Austatud Riigikogu! Tere! Alustame täiskogu 8. istungjärgu 5. töönädala esmaspäevase istungiga. Eelnõude arupärimiste üleandmine. Mart Helme, palun! Lugupeetud eesistuja, lugupeetud kolleegid, anname üle meie fraktsiooni liikmete poolt arupärimise, mis on inspireeritud uudisest, et Eestis kuulatakse massiliselt pealt inimesi ja tegeletakse kodanike jälitamisega. Ja meid huvitab selles kontekstis, kuna jälitustegevus Eestis on Telia Eesti võrgus pealt kuulatud 4596 kõnet, mis on 10 korda rohkem kui Rootsis või Taanis, siis meid huvitab, mis põhjustel on sellises koguses pealt kuulamislubasid väljastatud, kas jälitustoimingute arvu kasv on tõstnud kuritegude avastamise protsenti. Kui jah, siis kas kasv on proportsioonis väljastatud lubadega? Pealtkuulamine riivab inimeste põhiõigusi. Miks on asutud ohjeldamatult kasutama just nimelt seda jälitustoimingu liiki, kuigi seadus annab võimalusi ka teiste inimese põhiõigusi vähem riivavate jälitustoimingute kasutamiseks? Ja viimane küsimus. Kas alates 2015. aastast kuni tänaseni on pealt kuulatud, see puudutab lugupeetavad ka kõiki teid, ka Riigikogu liikmeid, nendega seotud isikuid ja Riigikogu fraktsioone. Kui jah, siis mis põhjusel? Ma tänan teid. Ma loodan, et arupärijad leiavad ka võimaluse kirjutada siia arupärimisse Vabariigi Valitsuse liikme nime, kellele arupärimine esitatud on. Vabariigi Valitsuse nimel Heili Tõnisson, palun. Austatud esimees, hea Riigikogu! Vabariigi Valitsus algatab täna 12 seaduseelnõu. Esimeseks, tõestamisseaduse muutmise ja sellega seonduvalt teiste seaduste muutmise seaduseelnõu. Riigikogus esindab seaduseelnõu menetlemisel Vabariigi Valitsust justiitsminister Urmas Reinsalu. Teiseks, maaelu ja põllumajandusturu korraldamise seaduse muutmise seaduseelnõu. Selle seaduseelnõu menetlemisel Riigikogus esindab Vabariigi Valitsust maaeluminister Tarmo Tamm. Kolmandaks, rahvusvahelise sanktsiooni seaduseelnõu. Riigikogus esindab seaduseelnõu menetlemisel Vabariigi Valitsust välisminister Sven Mikser. Neljandaks, laeva lipuõiguse ja laevaregistrite seaduse muutmise ning tulumaksuseaduse ja nendega seonduvalt teiste seaduste muutmise seaduseelnõu. Selle seaduseelnõu menetlemisel Riigikogus esindab Vabariigi Valitsust majandus- ja taristuminister Kadri Simson. Viiendaks, perekonnaseisutoimingute seaduse, rahvastikuregistri seaduse ja riigilõivuseaduse muutmise seaduseelnõu. Ja kuuendaks, rahvastikuregistri seaduse ja sellega seonduvalt teiste seaduste muutmise seaduseelnõu. Nende kahe seaduseelnõu menetlemisel Riigikogus esindab Vabariigi Valitsus siseminister Andres Anvelt. Seitsmendaks, kõrgharidusseaduseelnõu. Kaheksandaks, Tallinna Ülikooli seaduseelnõu. Üheksandaks,
Eesti Kunstiakadeemia seaduse eelnõu. Kümnendaks, Eesti Maaülikooli seaduse eelnõu. 11. Eesti Muusika- ja Teatriakadeemia seaduse eelnõu. 12. Põhikooli- ja Gümnaasiumiseaduse muutmise seaduse eelnõu. Eelnimetatud 6 seaduse eelnõu menetlemisel esindab Vabariigi Valitsust haridus- ja teadusminister Mailis Reps. Aitäh! Olen vastu võtnud 12 eelnõud ja ühe arupärijate arvates arupärimiseks kvalifitseeruva dokumendi. Käitume nendega kodu- ja töökorra seaduse alusel. Kohaloleku kontroll, palun. Täiskogul on 81 Riigikogu liiget kohal. Päevakorra kinnitamine. Austatud Riigikogu, panen hääletusele Riigikogu täiskogu 8. istungjärgu 5. töönädala päevakorra. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Päevakorra kinnitamise poolt oli 79 Riigikogu liiget, vastu ja erapooletud ei olnud, päevakord on kinnitatud. Esimesena meie päevakorras on arupärimine, mille esitasid Riigikogu liikmed Maris Lauri, Urve Tiidus, Arto Aas, Aivar Sõerd, Meelis Mälberg, Jokka Lender, Heidi Purga, Madis Milling, Kalle Laanet, Urmas Kruuse, Igor Gräzin, Anne Sulling, Johannes Kert, Laine Randjärv, Peep Aru, Ants Laaneots, Liina Kersna, Jüri Jaanson, Keit Pentus-Rosimannus, Terje Trei ja Aivar Surva. Arupärijate nimel Maris Lauri, palun. Lugupeetud istungi juhataja, head kolleegid, lugupeetud peaminister. Reformierakonna fraktsiooni saadikute poolt esitati 22. augustil arupärimine selle kohta, et valitsus ei soovi tegeleda piirikaubandusega. Piirikaubandus iseenesest on loomulikult loomulik nähtus, kuid see, mis toimub Eesti-Läti piiril, on oma loomuliku sammu ületanud. Me oleme näinud seda, et eelarveplaanid aktsiiside laekumise osas jäävad kõvasti allapoole prognoositust 13. augusti pressiteate kohaselt 35,8% tubakaaktsiisist alla 48%, kütuseaktsiisist 44%. Ehk need näitajad olid oluliselt väiksemad kui varasematel aastatel. Ehk siis prognoosid on palju kehvemad. Kui Keskerakond oli veel opositsioonis oktoobris 2016, soovis ta teada, kas valitsus kooskõlastab aktsiisimäärasid naabritega. Ja oli veendunud, et seda tuleks teha. Kuid 21. augusti uudis teatas peaminister, et alkoholipoliitikaga seotud küsimusi ta oma Läti kolleegiga ei arutanud ja ütles ka seda, et aktsiisipoliitikat ajab iga riik ise. Ehk siis tekis tunne, et ei peaks vaatama seda, mis naabrite pool toimub. Nüüd selle paari kuu jooksul on tulnud veel lisainfot
eelkõige selle piirikaubanduse ulatuse osas, see ei puuduta enam alkoholi ja kütust ja tubakat. Me teame seda, et alkoholi tarbimine on kasvanud ja mõjutatud on oluliselt ka teised valdkonnad, ehk lisaks alkoholile kütusele ostetakse Lätist järjest enam ehitusmaterjale ja muid kaupu. Ja selle tulemusena ei kannata enam mitte üksnes Lõuna-Eesti toidupoed, vaid kannatavad ka muud kauplused. Värske uuring eelmisest nädalast osutab sellele, et alkoholiaktsiisi alandamise puhul on võimalik riigieelarvesse saada 100 miljoni euro ulatuses tulusid. Ometi muutust ei paista tulevat. Isegi rahandusministeeriumi hinnangu kohaselt oleks selle protsessi tagasipööramine toonud küll mõningase miinuse, aga me võime alati küsida, et kas siis nii järsult peab tagasi pöörama, kui rahandusministeeriumi arvutused olid. Aga praegune valitsus otsustas, et see võimalik kulu, 30 miljonit, kulutatakse nõnda nimetatud valitsuse poolseteks katuserahadeks. Eks see näitab valikute olulisust. Ja lähtudes siis lihtsalt sellisest reaalsest olukorrast, sellest, kuidas Keskerakonna seisukohad on kahe aasta jooksul justkui kardinaalselt muutunud, esitasime me ka peaministerile 5 küsimust, millele sooviksime nüüd saada sisukaid vastuseid. Aitäh! Küsimustele vastab peaminister Jüri Ratas ja vastamisaeg 15 minutit. Austatud Riigikogu aseesimees, head Riigikogu liikmed, head arupärijad, suur tänu selle arupärimise eest ja ma annan teile siis ka vastused. Tõsi on see, et 22. siis augustil sellel aastal Reformierakonna fraktsioon esitas arupärimise ja mis on pealkirjastatud valitsuse tahtmatusest tegeleda piirikaubandusega. Ja siin on esitatud siis kokku väga palju küsimusi, kokku 5 küsimust ja ma annan teile ka vastused nendele küsimustele. Ma vaatasin ka enne, et siin on isegi mõned alla kirjutanud, kes nüüd on fraktsiooni liikmetest Euroopa parlamendis, näiteks nagu härra Gräzin, nii et mõned on ka siit riigust liikunud edasi Euroopa parlamenti ja seisavad nüüd seal, ma usun, Reformierakonda ja enda põhimõtete eest. Aga esimene küsimus, kui palju on kehtivad aktsiisimäärad Eestis kõrgemad kui Lätis, kui palju on selline aktsiisi erinevus toonud tööd juurde maksu- ja tolliametile võitluses salakaubandusega? Ja vastus, kuna antud arupärimine keskendub piirikaubandusele ehk piiri ülesele kaubandusele, siis on välja 3 peamise piirikaubandust mõjutava kaubartikli aktsiisi erinevused Lätiga. On oluline lisada, et tegemist on rahandusministeeriumi andmetega. Esiteks on olnud pigem tavapärane, et alkoholi aktsiisi määrad on Eestis kõrgemad kui Lätis. Hetke on õlu aktsiis Eestis 149% kõrgem Läti aktsiisist, kuid rõhutan, et õlle aktsiis on läbi aastate olnud Eestis kõrgem kui Lätis. Näiteks 2009. aastal oli määr kõrgem 141%, 2014. aastal 103%, 2015. aastal 133% ja 2016. aastal 98%. Kange alkoholi aktsiis Eestis on 50% kõrgem Läti aktsiisist. Ja valitsus on 26. septembri istungil ühehäälselt vastu võtnud ning Riigikogus algatanud alkoholi, tubaka, kütuse ja elektriaktsiisi seaduse ning teiste seaduste muutmise seaduse. See on eelnõu 699 SE, mis on siis, millega jäetakse ära
2019. ja 2020. aastateks planeeritud alkoholiaktsiisi määrade tõus. Muudatuste jõustumisel väheneb siis 2020. aastal aktsiisi määrade erinevus 109%-le, kus juures kange alkoholi aktsiisi erinevus võib väheneda 24%-le, kui Läti tõstab plaanipäraselt ja Eesti ei tõsta kange alkoholi aktsiisi kahel järgneval aastal. See, kuidas see läheb täpselt, eks seda otsustab ju Läti uus koalitsioon ja Eesti Vabariigi 14. riigikogu ja järgmine koalitsioon. Teiseks, tubakatoodete hinna erinevus Lätiga ei ole suur, kuna üks osa sigarettide aktsiisi määrades sõltub toodete jaehinnast, annab aktsiisi võrdlusest selgema pildi sigarettide kaalutud keskmise jaehinna alusel arvutatud aktsiisi summa. Euroopa Liidu liikmesriikide aktsiisi määrade tabeli 2018. aasta 1. juuli andmete alusel on sigarettide kaalutud keskmise jaehind Lätis 159,98 eurot 1000 sigaretti kohta, mis võib öelda siis circa 3,20 € pakki kohta ja sellelt hinnalt makstav aktsiisi summa on 106,6 eurot. Eestis on see hind 177,7 eurot, mis teeb siis pakki kohta 3,55 eurot ja aktsiisi summa on 122,75 eurot. Nüüd kolmandaks, bensiiniaktsiis on Eestis circa 18% kõrgem kui Lätis. Eestis kogutakse aktsiisi bensiinilt 563 eurot 1000 liitri kohta ja Lätis 476 eurot. Diiselikütus on Eestis circa 33% kõrgemalt maksustatud, kuid väheneb 2020. aastal 19%-le. Kui Läti tõstab ja Eesti ei tõsta kahel järgneval aastal aktsiisi plaani päraselt. Maksu- ja tolliameti andmetel ei ole töökoormus seoses Läti piirikaubandusega oluliselt muutunud alkoholiga seotud avastatud rikkumiste juhtumite arv on võrreldes eelmise aasta sama perioodiga langenud, kuid rikkumisobjektiks olnud alkoholi kogus on kasvanud. Teine küsimus, kui suur on Eesti maksutulu kaotus kasvanud aktsiisidest ja piirikaubandusest? Vastus. Piirikaubanduse tõttu saamata jäänud maksulaekumise arvestus on teoreetiline ning lähtub eeldusest, et aktsiisikaup, mis osteti mujalt, oleks sellisel juhul ostetud Eestist. Samas on Lätist ostetud kogused suured just eelkõige madala hinna tõttu ning need kogused oleksid väiksemad kõrgema hinna korral. Alkoholi puhul hõlmab piirikaubandus lõuna ja põhjapiiril toimuvat. Lõunapiiril toimuv piirikaubandus on kasvanud ning põhjapiiril väheneb. Seega Eesti maksutulu kahaneb mõlemal piiril toimuva tõttu. Põhjapiirikaubanduse moodustavad peamised soomlaste ostud, mis on kahanenud käesoleval aastal umbes 23% võrreldes eelmise aastaga. Ja Läti piirikaubandus moodustab 24,7% Eestis legaalselt müüdud liitrites koos eestlaste ostudega Lätis. Nüüd Läti piirimüük sisaldab ka soomlaste oste. Ja tõenäoliselt suur osa põhjapiirilt vähenenud ostudest on tehtud Lätis. Läti piirimüügi koguseid aluseks võttes hindame käesoleva aasta piirikaubandusest tulenevalt saamata aktsiised circa 66 miljonil eurole koos käibemaksuga 89 miljonit eurot. Tubakatoodete hinna erinevus Lätiga ei ole suur, mistõttu on piirikaubanduse maht üsna tagasi hoidlik. Käesolev aastal hindame tubaka piirikaubandusest tulenevat saamata aktsiisi 5,4 miljonile eurole, mis koos käibemaksuga on 6,8 miljonit. Kütuseaktsiisi piirikaubandus puudutab eelkõige diislikütust ning positiivne majandusolukord on suurenenud nii diislikütuse deklareerivaid koguseid kui ka piirikaubanduse mahtusid. Hüppeline piirikaubanduse kasv kütusesektoris toimus alates 2016. aastast. Kütuse tankimine Leedust, Lätist suurenes oluliselt ning selle tulemusena
jääb riigile 2018. aastal saamata aktsiisitulu summas 33,3 miljonit. Kolmas küsimus. Kas teie hinnangul on järsult kasvanud piirikaubandus Eesti jaoks probleem ja kui on, siis kuidas kavatsete sellega tegeleda? Vastus. Piirikaubandus on probleem, sest saamata jäävad maksutulud välisriikides tehtud ostudelt. Lisaks saamata jäänud maksutulule raskendab piirikaubandus alkoholipoliitika muude eesmärkide saavutamist, näiteks alkoholi tarbimise vähendamine. Teisalt tuleb silmas pidada, et kaupade vaba liikumine on Euroopa Liidu põhiõigustest, mille tulemusena mõjutab Eesti tarbimistrende naaberriikides toimuv, aga ka vastupidi. Viimastel aastatel on kasvanud oluliselt mitmete tootegruppide hinnavahed Eestis ja Lätis ning mõningate toodete hinnavahed võrreldes Soomega on kahanenud. Tuletan meelde, et hinnavahesid ei tekita pelgalt aktsiisimäärade erinevus, vaid põhjuseid on mitmeid. Peamiselt mõjutab turu olukorda inimeste sissetulekute vahe, aga ka erinevad riiklikud maksustamise põhimõtted ning nende eesmärgid. Neljas küsimus. Miks te loobusite Eesti ja Läti valitsuse ühisistungil aktsiiside teemalisest vestlusest? Miks teie hinnangul ei pea aktsiisipoliitika kujundamisel naabritiga arvestama ja kas on teada, kui palju on naabritel plaanis tõsta aktsiisimäärasid? Vastus. 21. augustil Lätis rahvusraamatukogus toimunud esimese Eesti Vabariigi ja Läti Vabariigi 100. aastapäevale pühendatud valitsuse ühisistungi päevakord koostati kahe riigi koostöös. Istungi päevakorra kohaselt arutati Eesti ja Läti piirkondliku koostööd, regionaalset julgeolekut, konkreetseid energia- ja transporti infrastruktuuri puudutavid projekte ning digitaalse koostöö küsimusi. Riikide aktsiisipoliitikate küsimus tõepoolest ühisistungi päevakorras ei olnud, sest aktsiisimäärad eri kaupadele kuuluvad iga riigi ja selle institutsioonide otsustuspädevusse ning lähtuvad oma riigi ja rahvale suunatud poliitikate eesmärkidest. Ennetades teie võimalike küsimusi võin öelda ka, et 7. mail peetud Soome ja Eesti valitsuse ühisistungil, millega samuti tähistasime mõlema riigi 100. juubelit, ei arutanud riikide alkoholi või muude kaupade aktsiisipoliitikat. Viies küsimus, mis takistab piirikaubanduse lõpetamiseks aktsiise langetada, nagu teie erakond ühe valimisteemana on välja pakkunud. Vastus. Erinevalt nii mõnest varasemast Eesti riiki valitsenud koalitsiooni juhterakonnast ei ole mul raske välja öelda, et vigade parandus saab järgneda ainult vigade tunnistamisele. Alkoholi aktsiisimäärade tõstmisel lähtuti eelkõige soovist vähendada alkoholi tarbimist ja vähendada sellega kaasnevaid probleeme ühiskonnas. Lisaks ühtlustati ka kange ja lahja alkoholi aktsiisimäärade suurt erinevust. Ja ambitsioon ja ootused osutusid liiga kõrgeks. Tuleb tunnistada, et aktsiisimäärade võimaliku tõusu analüüsinud ja selle alusel prognoose on tehtud ja see ei olnud täielik see eeldus. Ja selle tulemusena me näeme ka täna seda, et tegelikult reaalsed mõjud on turusituatsioonis olnud natukene teistsugused. Valitsuskoalitsioon on tühistanud varesemad seadustatud alkoholiaktsiisi tõusud. Rahandusministeerium on korrigeerinud ka eelarve laekumiste prognoose ja teadupärast vähendas valitsus ka selle aasta alguses kavandatud kange alkoholi ja õlle aktsiisimäära tõusu poole võrra. Ja kordan, et Riigikogu menetluses oleva seaduse vastuvõtmisel jäetakse ära ka 2019. ja 2020. aastaks planeeritud alkoholi aktsiisimäärade tõus. Kui auväärt Riigikogu lubab, siis ma soovin ka seda mainida, et aktsiisimäärade langetamine ei ole piirikaubanduse kaotumisel võluvits. Piirikaubandust mõjutavad lisaks aktsiisimäärade erinevusele ka näiteks müüjate marginaalid, palgad ja muud püsikulud, elanike ostujõud, ostuharjumused ning muud odavamad tooted, mida piiri tagant ostetakse. Alkoholi hindade ühtlustamiseks Lätiga ei piisa aktsiisimäärade langetamisest, sest
ka maksudeta on alkoholi hinnad Eestis kõrgemad kui Lätis. Näiteks 0,5 liitri maksustamata õlle hind on Eestis umbes 34 senti kõrgem kui see on lõunanaabrite Läti vabariigis. Ehkki aktsiisi erinevus on Lätiga 25 senti. Vahe on ka kange alkoholi hinnas, kui maksuerinevused võrdlusest kõrvaldada. Aktsiisimäärade langetamine ei too kaasa kohest alkoholi hindade kahanemist, kuna kaupmeeste valduses on vana aktsiisiga varusid. Alkoholi hinnad ei pruugi väheneda ka tulenevalt kaupmeeste eesmärgist maksimeerida kasumit. Alkoholi aktsiisi järsk langetamine ei aita kaasa ka meie rahvatervise eesmärkideni jõudmisel alkoholipoliitikas. See tähendab vähendada alkoholi tarbimist ja eriti võidelda alkoholi liigtarbimisega. Küll pean ma väga õigeks, et praegune valitsuskoalitsioon tühistas majandusarengut silmas pidades eelmise valitsuse kehtestatud diislikütuse aktsiisi 10%-lise tõusu ning diislikütuse ja bensiini aktsiisimäära tuleva aastal ei muutu. Rahandusministeeriumi analüüsist selgub, et tankimiste märkimisväärne kasv välisriikidel algas 2016. aastal. Täna on suurim kasv Leedus tehtavate tankimiste arvus, sest sealsed aktsiisimäärad on veelgi madalamad Läti aktsiisimääradest. Rahvusvahelise transportisektor on tankimise koha valikul suhteliselt paindlik ning konkurentsivõime tõstmiseks tangitakse odavat kütust endale sobivast riigist. Diislikütus on omakorda ettevõtete jaoks oluline kuluartikkel ning see mõjutab seega paljude kaupade ja teenuste hindasid. Aitäh! Enne küsimuste vooru algust tuletan meelde, et igal Riigikogu liikmel on võimalus esitada ühe suulise küsimuse. Hanno Pevkur, palun! Aitäh, hea peaminister! Aitäh selle ülevaate eest, aga mööngem, et probleem on ju väga tõsine. Et Lõuna-Eestis on poodisid kinni pandud, inimestel on see reaalsed probleemid ja kui vaadata seda, mis on näiteks teie enda kolleeg Janek Mägi öelnud, et iljutistel kohtumistel, kus ka teie olite, et tegelikult piirikaubandus on täitsa tore ja ma nüüd sõnasõnalt ei tsiteeri, aga et see on pigem positiivselt mõjunud Lõuna-Eestile, siis ma päris nii arva. Ja huvitav on see, et ta ütles seal kohtumisel ka nüüd sitaadina, et ükskõik millist alkoholipoliitikat riik ajab, ei mõjuta see alkoholi tarbimist riigis tervikuna. Et kas te olete nagu oma kolleegiga sama meelt ja samamoodi, kui vaadata, mida on öelnud Koopi juht Jaanus Vihand, et tõenäoliselt see valitsus aktsiisitõusu tagasi ei pööra, mis on minu hinnangul üsna kuritegelik. See, mis on toimunud, on Eesti taasiseseisvumise järgne üks suurimaid majanduskuritegusid. Siit minu lihtne küsimus, et mis see sõnum teil siis Lõuna-Eesti inimestel on, et kas aktsiisipoliitikaga tuleb muutus või ei tule? Aitäh! Aitäh teile, eks te suudate panna sellesse ühesse küsimusse oskuslikult ju kümmekond küsimust ja see lõpp, et siis mis te arvate kõigist nendest asjadest, nii nagu see siin küsimuse juurde käib. Aga see ei ole üldse halb asi, et võtame siis need viilude kaupa teie küsimused lahti. Et see vastab tõele, et me oleme tõesti üsna usinasti, mina ka kohtunud erinevates Eesti piirkondades Eesti elanikega. Ma arvan, et see on lausa poliitiku kohustus. Käia Viljandis, Tallinnas, Kärdlas, Kuressaares, Põlvas ja Võrus ja Narvas. Ja loomulikult, ma soovitan seda teile ka. Sealt ega midagi ole teha, aga kõige paremas mõttes need kindlad müürid, mis siin Toompea lossis ja Riigikohoones on või Stenbocki majas, ikkagi reaal pilt tuleb välja siis, kui see käib koha peal. Ja seda ma olen tõesti, kui mul oli au olla ja töötada siin Riigikogus sellest lähtunud ja lähtun ka täna oma töös. Nüüd Kagu Eesti kohta, mis te soovitate, et mis te võiksite öelda? No ma soovitan seda teile öelda, et kõigepealt tänane valitsus hästi oluliselt tegelikult peab silmas just regionaalseid investeeringuid, peab silmas tegelikult, et see elu võimalikus ei pea olema ja ei tohi olla ainult meie keskustes, Tallinnas või Tartus. See peab olema ka Eesti äärealadel, see peab olema kõikides Eesti linnades. Kindlasti ma soovitan teil rääkida, kui te käite Kagu-Eestis seal Põlvas või Võrus või Valga maakonnas kohtumis inimestele, rääkige julgesti sellest suurimast tulumaksureformist, mis selle sajandil on tehtud. Tulumaksuvaba miinimumi tõus.
Mõelge ise, et kui me oleks läinud edasi selle tõusuga, mis oleks olnud selleks aastaks 205 eurot. See oli ju plaanis. Ma näen siin mõned Riigikogu liikmed isegi raputavad pead. Ma usun ka, et te ei tahagi mõelda selle peale enam. Täna see on 500 eurot. See on paljudele inimestele, kellel on väike või keskmine palk annud juurde inimestele cirka 64 eurot. Me oleme kutsunud ellu Kagu Eesti programmi. See on üks konkreetne lahend ja tegelikult aidata kaasa kohalikule ettevõtlusele, et toetada kohalike ettevõtlust, et toetada nutikaid ideid. Mida ma veel soovitan öelda? No kindlasti igasugune ühendatus. Nendeks on ju ellu kutsutud strateegilised investeeringud, olgu see transportiühendus, läbi maanteede või rongiühendus. Need on kindlasti need kohad, kus ma soovitan teil sõna sekka öelda. Te olete ise võtnud eelarve vastu või täpselt, kes on toetanud seda või mitte, aga Riigikogu on ju vastu võtnud. Selle aasta eelarvega on antud kohalikele omavalitsustele jõudu juurde. Jõudu juurde, et anda erinevatele teenustele võimalusteid teenuseid kõrgemal tasemel, operatiivsemalt ja paremini pakkuda. See on kindlasti see. Nüüd kui rääkida ettevõtlusest, siis me räägime praegust aktsiisipoliitikast, kuna te küsisite laiemalt, aga ma tulen praegust siis teie selle arupärimise fookuses aktsiisipoliitika. Mina arvan, et need otsused, mis sai tehtud 2016 lõpus, need olid tegelikult Eesti majanduslõiged otsused. Seda on ju ka näiteks Konjunktuuriinstituut öelnud, et kui me oleks edasi läinud selle majandusasutuste käibemaksuga, mis oli ju tõstetud 2016. aasta lõpuks 14%-le, me suutsime selle muuta tänase koalitsiooniga mõne nädalaga tagasi 9%-le. Et ma arvan, selliseid sektorisse, selliseid samme ei tasu teha. Ja loomulikult, mina ei arva, et turistid käivad ainult Pärnus või Tartus või saartel, nad käivad kindlasti ka Kagu-Eestis. Nüüd edasi see diislikütuse aktsiis. Ma tõin selle näite välja, et me ju tegime otsuse ja me tühistasime diislikütuse aktsiisi tõusu. See oli ka planeeritud 2016. aasta lõpus, et see ei tõuseks selle aasta 1. jaanuarist. Sooviti seda 10% tõsta, see jäi ka ära. Kui te küsisite veel soovitusi, siis minu mõelest on oluline märka see, et nagu ma ütlesin, vigu tunnistada. Vigu on teinud eelmine valitsus, vigu on teinud see valitsus. Me oleme otsustanud seda, et alkoholiaktsiis ju ei tõuse. See on olnud valitsuskoalitsiooni ettepanek Riigikogule. Ei tõuse järgmisel aastal, aga ei tõuse ka ülejärgmisel aastal. Ma arvan, et need on need õiged põhimõttelised otsused. Lisaks me võime rääkida, kui te küsite nendest sõnumitest, suurem kindlus hariduses õpetajatele, palgatõus, siseturvalisus, politsei, päästametnike palgatõus, viimase miili väljehitus. Nii et ma arvan, et need võiksid need sõnumid olla, kui te küsite, mis te ütlete nende inimestele. Aitäh! Peeter Ernits. Ja juhataja ja ettekandja. Et muutused piiril on tegelikult üsna kohutavad. Ja, aga ma küsin, et iljuti ma kuulsin raadiost, kolleega Anso külaline oli Läti Seimi liige Spoolitis ja ta ütles, et Põhja-Läti on puhkenud tänu Eesti sellisele vildakale aktsiisipoliitikale õitsele. Ja ta ütles ka niimoodi küsimuse peale, et miks see niimoodi on olnud, et tegelikult te oleks pidanud Balti Assamblees omavahel kooskõlastama, et Eesti Balti Assamblee delegatsioon ei ole sellega tegelnud. Mis te selle kohta arvate, et kui valitsused omavahel ei räägi, aga Balti Assamblee võinuks omavahel arutada neid aktsiisi asju ja kas see nii oli või on see lihtsalt selline ühe naaberriigi parlamendi liikme arvamus? Aitäh, ma kõigepealt ütlen, et kui me räägime sellest kangest alkoholiaktsiisist, siis ta on täna madalam, kui see oleks olnud Reformierakonna seadustatud tõusude tulemusel, mis veel 2016 novembris kehtisid. Nüüd teie vastates Balti Assambleele. Mina ütlen ausalt, et seda Balti Assamblee dimensiooni mina väga hindan. Ja ma mäletan, kui minul oli võimalus tulla Riigikogusse tööle 2007. aastal, siis toona vedas seda Balti Assambleed just Eesti poolt väga kõvasti Triviimi Velliste, toonasest IRL-ist, tänasest Isamaast. Seda on ju erinevad
Riigikogu liikmed vedanud, näiteks Laine Randjärv, Helir-Valdor Seeder, Aadu Must ja nii edasi ja kindlasti paljud veel, et mina arvan, et see Balti Assamblee dimensioon, mis te toote välja, et esiteks, et hoida seda koostööd, sellega edasi minna, suhelda selle koostöö raames, on olnud ka neid jutte muideks siin samas Riigikogus, et lõpetame ära selle Balti Assamblee koostöö, et seda ei ole enam vaja. No ma olen täielikult selle vastu. Et seal tõstatada erinevaid teemasid, kindlasti, aga nagu ma ütlesin ka oma arupärimises, et ega lõppkokkuvõttes neid otsuseid tee ju ikkagi iga iseseisva ja vaba ja demokraatliku Balti riigi parlament või valitsus oma ettepanekul parlamendile. Nii et, ja noh, tänases seisus, kui me teame, et just Läti valimised on toimunud, hetkel on ju ka väga keeruline selles osas rääkida, et üldsegi tegib, noh, on küsimus selles, et kes siis hakkab seda valitsust formeeruma. Aga pidada tõsisemad diskussioone Balti Assambleele lisaks teistele olulistele tegevustele, seal ma ei näe selles küll midagi halba, aga noh, see ei saa olla siduv. Te saate ise ka aru, härra Ernits, et see ei saa olla siduv erinevatele Balti riikidele. Aitäh. Jüri Jaanson. Aitäh, härra esituja. Austatud peaminister, alkoholioksiidide järg tõstmine on meil käivitanud piiri kaubanduse, mis on äärmiselt kahjulikuks osutunud. Aga selle aktsiidise tõstmise, alkoholiaktsiisi tõstmise ettekääne oli ikkagi rahvatervise kaitse just nende alkoholikahjude vähendamine. Nüüd selle piirikaubanduse jätkudes me teame seda, et ju tegelikult või vähem arvame teadvat, et tegelikult ju need alkoholikahjud ei vähene, sest tarbitakse ikkagi samamoodi ja teisalt ja kontsentreeritult. Ja nüüd ma küsikski just sellest rahvatervise vaatevinkliks, et kuidas te näete, et kas see praegune piirikaubanduse üleval hoidmine, ehk siis alkoholiaktsiisi mitte langetamine, siis kuidas ta mõjub just selle alkoholikahjudele, et kas pigem tuleks alkoholi tervise huvides alkoholiaktsiise langetada või mitte? Aitäh, kui te küsimus on, ma saan aru ainult sellest tervise vaatevinklis, siis ma arvan, et see peab olema igal juhul see, ütleme siis, fiskaalpoliitika peab siis olema, ütleme, teisene, kõigepealt olema see rahva tervise aspekt. Ja kui vaadata seda, et kas alkoholiaktsiiside langetamine võiks tuua kaasa alkoholi tarbimise vähenemise, siis ma pigem arvan, et ja tuginedes siin ka erinevatele hinnangutele, see tähendab ju ka alkoholiaktsiiside langetamist siin Eestis, mis tähendab automaatselt, et üks oluline sisend alkoholile muutub odavamaks, ja läbi selle suure tõenäosusega lettidel alkoholiind ka odavamaks. Arvestades nüüd majanduse head käekäiku tänu meie ettevõtlusele, arvestades seda, mida küsis Riigikogu liige härra Pevkur, see suurim, ütleme, tulumaksuvaba reform sellel sajandil, mis on annud väga paljudele inimestele juurde teenistust, siis see ju tähendab seda, et see ostukorvi mõttes alkoholi kättesaadavus muutub lihtsamaks. Nii et ma igal juhul arvan, et tegelikult me oleme ikkagi suutnud ju seda ja seda näitab ka statistika, et pigem alkoholi tarbimine on hakanud vähenema või olnud stabiilne, ta ei ole igal juhul hakanud tõusma, punkt üks. Ja punkt kaks on see, et minu mõelest väga palju sellest terviseaspektist ma tahan öelda teile isiklikult aitäh, härra Jüri Jaanson. Ja ma tahan öelda just selles mõttes, et me räägime nii palju, me ütleme praegusel hetkel keskendume aktsiisipoliitikal, aga ja see on õige, aga ma ei ütle, et see vale on, aga selle sama kõrval me võiks rääkida ka sellest preventatiivsest poolest. Ja miks ma tahan teile aitäh öelda, see ei ole ju mingi saladus, et Eesti olümpiasangarid on need tegelikult, kes on meie rahvast alati liitnud ja annud pisiku tüdrukutele ja poistele tegeleda spordiga. Ja ma arvan, see põhimõte, et terves kehas terve vaim kannab tegelikult seda spordi ideaali edasi. Teiselt poolt ma arvan, et on oluline teha kõik selleks, et ka tänases noortes spordis võimalikult palju oleks huvialaringe, võimalikult palju oleks tegelikult seda, mis näitab, et alkohol ei anna seda, et
tervena elatud eluaastad suurenevad, vaid pigem see on suur risk sellele. Me näeme täna, et kahjuks läbi alkoholi meil on väga palju traagilisi õnnetusi. Olgu see liikluses, olgu see kodus, kus toimub tulekahju. Nii et mina arvan, et seda tuleb vaadata mitme tahu pealt. Aitäh. Arto Aas. Hea peaminister. Tervist. Mulle siiski tundub, et natukene kerglaselt võtate seda riigijuhtimise koormat, et aeg oleks hakata vastutama. Te teete juba tänavu kolmandat riigieelarvet. Ja ma saan aru, et teil on olnud kokku lepitud taktika Keskerakonnas, et kõikides valitsuse tegemata jätmistes või probleemides te süüdistate eelmist valitsust. Aga ma tuletan meelde, et te teete juba kolmandat riigieelarvet. Olud on muutunud ja see ongi Reformierakonna ettepanek, et te reageeriksite muutunud oludele. Mitte ei raiuks seda jutupunkti, et kunagi 2015 olid langetatud mingid otsused. Meie ettepanek ongi arvestada muutunud oludega. Ja ka piirikaubandus on Põhja-Eestis väga suur probleem. Te küll lubasite teha linnahalli järgmiseks aastaks valmis, mis pidi tooma 55 000 uut turisti päevas, 20 miljonit aastas. No seda pole juhtunud. Ka Soome turistide arv hakkab langema, see mõjutab väga laia sektorit. Ei ole mõtet rääkida teie turismisektori kaitsmises, kui te samal ajal planeerite Tallinnas turismimaksu kõikidele kehtestada. Nii et soovitan võtta olukorda tõsiselt ja reageerida muutunud oludele, mitte lubada seda kunagi tulevikus peale valimisi. Aitäh! Aitäh! Ma ütlen ausalt kõigepealt, mul on hea meel, et ma saan öelda teile auväärt Riigikogu liige Raas, et ikkagi oleme ju ka läbi Tallinna Tehnikaülikooli ju koolikaaslased, nii et ma võtan teie ettepanekuid alati tõsiselt ja teil on endal suur kogemus nii valitsuses kui Riigikogus. Ja hakkame siis võtma üks haaval neid asju lahti. Kõigepealt teie ütlete, et ma ei süüdistaks teisi. Vastu pidi, ma ju vastasin siin, et tänane valitsus on ka vigu teinud. Ma ütlesin selle otse välja, et üks pahandab teisega, ütleme, et ühed mustad mõlemad, ma ütleks nii. Küsimus on selles, et kes neid vigu julgeb tunnistada ja teha nendest järeldused. Ega tõesti, tänane valitsus ka otsustas alkoholiaktsiisi tõusuga edasi minna ja see ralli, mis 2016 pihta hakkas, me oleme ju otsustanud ja annud siia Riigikogu auväärse parlamenti menetlusse, et mitte tõsta alkoholiaktsiisi 2016 ja 2020. Nüüd edasi, et olukord on muutunud, vastab tõele, kui vaadata näiteks töötuse määra, mis on tugevalt langenud, vaadata majanduskasvu näitajaid, see oli 2017, oli ju 4,9%. Nüüd, kui uuesti korrigeeritakse seda paari aasta pärast, nagu korrigeeritakse 2016. aastat, siis mine tea, mis saab olla. Aga no räägime hetkel, mis me teame, 4,9%, selleks aastaks planeeritakse kuskil 3,6% ja järgnevad tulevad aastat ka seal 3% või peale. Nii et mis ma tahan sellega öelda, et loomulikult olukord on muutunud. Nüüd, ja seda tänu ettevõtlusele ja ettevõtjatele. Te ütlesite linnahall. Ma ei tea, kus kohast ja see on muidugi hea. Et see linnahalli armastus on tärganud ka teis ja minu mõelest see on väga õige, sest et tõesti sellist korralikku suurt turismi konverentsikeskust, no te teate ise, härra Aas, te olete laia silmaringiga meesterahvas, te teate ise, et me kaotame kogu aeg neid konverentsituriste teistele riikidele ja linnadele. Ja see on see koht, kus tegelikult Eesti peab tegema tugeva sammu edasi. Seda on öelnud ka see sama sektor ise. Sektor ju ise ütleb, et ta väga ootab linnahalli valmimist. See 40 miljonit, mis riik lubas, ei ole kuhugi kadunud. See on jätkuvalt olemas riigieelarve strateegias. Tõsi, kogu dokumentatsioon, riigi abi, projekteerimine võtab aega. Ega me ei saa siit üle astuda. Ikkagi peab käima asi nii, nagu kord ja kohus ette näeb. Nii et mina arvan, et siin me oleme saanud teie näol tugeva liitlase ja mina arvan, et see annab kindlusega, et 2019, kui on uus Riigikogu, nii teie kui kindlasti ka meie toetame linnahalli valmimist ja ainuüksi juba see on minu mõelest väga märgiline. Nüüd edasi te ütlesite, et turismimaks. No ei, esiteks seda maksu kohalike omavalitsuse korralduse seaduses ju hetkel ei ole, et kehtestada turismimaks.
kui vaadata väga palju Euroopa riike, me näeme, seal on turismimaks, näiteks Itaalias on, võetakse siis öö pealt kas euro või pooltist või kaks või kolm eurot. Kas ta võiks olla ka Eestis? No, ega Riigikogu ei saa, mina arvan, et kui teie arvate, et seda kehtestada üle Eesti, et see võimalus luua. Ja kui kohalike omavalitsuste volikogud seda soovivad kehtestada, siis see võimalus on. Üldjoontes, et omavalitsuse volikogu ei saa tegelikult kaasa rääkida oma tulubaasi kujundamisel ja seda tõsta, ma arvan, et ega see see suund ei ole halb mõte. Ma mõtlen näiteks Saaremaa valla peale. Kui ta soovib seda teha, talle võiks see võimalus olla. Või võtame Viljandi linn näiteks või paljud olulised Eesti omavalitsused, kus käivad palju turiste. Nii et selle osas võiks minu mõelest debatti pidada. Turistid Soomest nüüd, ma just võtsin välja viimased andmed, on teatud operaatorid, kes tegutsevad ja väga hästi Eesti või Tallinn-Helsingi vahel, Eesti-Soome vahel, kus tõesti on langend. Üldjoontes turistid hetkel see liiklus Eesti-Soome vahel on sama või isegi natukene kõrgem, aga ega see ei tähenda, et see ambitsioonitase on meie jaoks piisav. Igal juhul, ma olen selle mõttes selle osundusega, mida teie tegite, vägagi nõus, et suhtlus Soomega, et Soome inimesed tulevad rohkem nautima Eesti kultuuri, Eesti loodust, osalema siin majanduses, puhkama siin. Igal juhul sellega tuleb edasi tegeleda. Nii et selle mõttes ka siin ma leian, et meil on ühist platformi palju. Aitäh! Aivar Sõerd. Austatud peaminister, nii nagu eelkõnele ütlesite, tõesti väga kerglaselt suhtute oma vigades. No, lubasite siin samas Riigikogu saali ees, ütlesite, et maksureformist võitis 25% kõigist inimestest. See number 85% osutus bluffiks ja valeks. Lubasite majanduskasvu, aga saite hinnakasvud. Majanduskasvu aegustumist me näeme prognoosides. Lubasite investeeringuid. Linnahall on lagunemas, aga investeeringud kerkivad hulgiviinapoodide näol aina sisse ja Valka. Et natuke liiga palju vigu. Et kõige suurem möödalaskmine on muidugi see piirikaubandus. Ja ma küsin konkreetselt, et kas te tunnistate seda KPMG ja Maksumaksjate Liidu poolt tehtud uuringut, mis hiljuti valmis ja mis ütleb, et Läti piirikaubandust on võimalik tagasi keerata, kui aktsiise langetada. Ja tänu sellele on võimalik saada 100 miljonit tulu. Kas te seda uuringut tulemusi tunnistate? Ja kui ei tunnista, siis palun põhjendage. Aitäh. No, härra Sõerte, alati nagu nii tõrelete ja eks Riigikogul on alati see õigus ka tegelikult niimoodi valitsusele öelda nii tõsiseid lauseid, aga no võtame siis ette selle sama Soome näite, et nagu ma eelmise küsimuse lõpus jõudsin sinna, et minu mõelest see on hästi oluline turg Eesti jaoks ja seda ei saa võtta lihtsa käeliselt. Te teate oma eelnevast tööst väga hästi. Ma usun seda, et te teate ja küllab te seda ütlete ka oma fraktsioonis valjuhäelselt välja, et kas Reformierakond seda tunnistab või ei tunnista seda viga. Et kui tõsta majutusasutustele käibemaksu 9%, 14%, et see ei ole hea ja positiivne signaal turistidele. Mina ei tea, kas seda tunnistate või ei tunnista, aga me ei tõstnud seda. Täna just Vabariigi valitsuse esindaja andis üle ju teise olulise meie majanduskeskkonda, noh, ma ütleks, soosiva, toetava ja loomulikult palume siin teie toetust eelnõu. Need samad kaubalaevad Eesti lippu alla. Ka selles valdkonnas ma arvan, et teie varasem töökogemus kindlasti ma usun, et räägib selle kasuks. No mis see siis on? Mereriik ja null kaubalaeva. Ei saa sellega nõustuda ja minu mõelest siin tuleb astuda tugevam samm. Nüüd te ütlesite palju vigu, ega see piirikaubandus kedagi õnnelikuks ei tee, sellest ma olen täielikult päri, sellega tuleb tõsiselt tegeleda, aga ma ei ole tõesti, kui te küsite, kas ma olen nende uuringutega nõus, et kui nüüd tuua see aktsiisimäär, no me peame siis tooma aktsiisimäära Läti tasemele, et tuua see alla, et siis nagu võluvits piirikaubandus kaob. Ma ei tea, kas te tunnistate seda või tunnista, kas te kuulasite mind või mitte, aga ma ütlesin, et see ei sõltu ainult aktsiisidest. See sõltub ka palju, nad on varusid varunud, see sõltub ka teistest kaupadest, aga üldjoontes seda kogu aeg monitoorida ja teha ka teissuguseid otsuseid. Tasub seda teha. Ja seda me oleme teinud. Ega see diislikütuse aktsiisi langetamine
meile, uuele valitsusele 2017 eelarves andis ju miinuse. Ja kui seda ainult poliitiliselt oleks pidanud võtma, siis poleks seda pidanud langetust tegema. Aga kuna seda võeti Eesti majanduskeskkonna põhimõtet arvesse, võeti arvesse ka Eesti majanduskeskkonna põhimõtet arvesse, et ei saa minna sellise diislikütuseaktsiisi tõusuga välja 2018, siis sai see tõus ära jäetud. 10% soovis eelmine valitsus seda tõsta. Nüüd edasi, ma ei arva, et kui täpselt viia Läti tasemele, et siis me saame selle raha siit Eestist tarbimisest kätte. Nagu ma vastasin ära Jaansoni küsimusele, on minu mõelest oluline tahka see, et kas siis või see alkoholitarbimine suureneb või suureneb. Ja kartus on, et pigem ta suureneb. Teise poolt, et tõsta üks ühele, ma saan aru, et kuigi mina arvan, et teie nii päris lõpuni mõtlega, et Exceli tabelis on väga kerge tõsta see rida ühes kohas teise, aga päris elu seda ei näita. Ja seda ei ütle ka Rahandusministeeriumi arvutused, et kui me langetame diislikütuse, alkoholi samale tasemele kui näiteks Läti või Leedu diislikütuse pool, et see kõik tarbimine tuleb siia. See ei käi nii nagu Exceli tabelis. Seal on kerge tõsta see ühelt kohad teisele. Nii muideks Eestit ju pikalt taheti juhtida läbi selle Exceli tabeli. Elu on ikka palju reaalsem ja see, mis toimub, ütleme sellest eksitabelist väljast poole, et see on tegelik elu. Aga igal juhul tuleb neid analüüse tõsiselt võtta. Aitäh. Andres Herkel. Aitäh, härra juhataja, austatud peaminister. See alkoholiaktsiisi tõstmine oli teie valitsuse esimene selline suur samm ja kena on, et te selle viga praegu tunnistate. Nüüd teie poliitilises eeskavas on ka see tasuta ühistranspordi asi, et siin te viga tunnistanud ei ole, aga ma katsun need asjad ära siduda ja küsin nii, kui palju on tasuta ühistransport aidanud kaasa piirikaubandusele kõigepealt, Valka on ka lihtsam sõita, aga kui Valka lihtsam sõita ei ole, siis sõidetakse küladest ka maakonna keskustesse, mis on mujalgi Eestis, ehk siis teine pool on see, et millist mõju see on avaldanud maapoodidele. Nende käibele, nende hakkama saamisele. Aitäh! Aitäh! Ma, nüüd te lähete sellest, ühe poolt te lähete väga fookusest välja, mida on Reformierakond küsinud. Tema muidugi tasuta ühistranspordi pole küsinud, aga loomulikult, kui juhataja ei sekku, siis ma vastan sellele teie küsimusele. Siis edasi, ja ma saan aru, et te tahate nüüd seda tasuta ühistransporti ära siduda selle alkoholiaktsiisi aspektiga. Tõsi on see, et 1. juulis 2018, kui tasuta ühistranspordi võimalus, eelnevalt anti juba ühistranspordi keskustele otsustamiseks, siis 1. juulist 11 maakonda läksid tasuta ühistranspordi peale. Ja ma arvan, et see on näidanud protsent, on näidanud ikkagi väga suur protsenti, kui me üle Eestima võtame, kui paljud inimesed on hakanud rohkem kasutama tasuta ühistransporti. Me näeme mõnes maakonnas tõusu üle 80%, üle 80%. Ja nüüd kui see ära, nüüd ma sain alles aru, mida te küsisite, te olete nii operatiivne selle küsimusega, et ma ei jõua teile järgi kohe, aga teie mõte vist on nüüd see, et tänu tasuta ühistranspordile läheb inimene viina järgi piiri peale. No andke andeks, siin on, ma ütlen ausalt, et siin on meil täiesti erinevad lähenemised Eesti elanikele. Mina arvan, et Eesti inimene sõidab tasuta ühistranspordiga tööle, kultuuriasutusse, teatrisse, poodi, lasteaeda, kooli, külakeskusesse. Ja kui teie ütlete, et ta sõidab sellega viina järgi, siis ma sellega kindlasti ei nõustu sellise kokku panemisega. Tasuta ühistransport on 11. maakonnas näidanud tõesti väga häid tulemusi, aga on huvitav see, et ka ühistransport teistes maakondades, kus ei ole see tasuta, näitab pigem kasvamist. Täna hommikul alles mõned inimesed, näiteks Narvast minu ametikaaslased ütlesid, et rongiühendus, et rongide kasutus on kõvasti tõusnud. Ja mul on hea meel, et majandus- ja taristuminister Kadri Simson ka sellele on reageerinud ja järgnevatel perioodidel tuleb juurde ronge, et seda ühendust või seda sagedust tõsta. Nii et minu meelest pigem võiks öelda, et Eesti inimesed on järjest rohkem hakanud sellest ühistranspordi mugavusest, keskkonnasõbralikusest, operatiivsusest just tundma ja hindama seda,
kui sõita rongiga ikka mitu, poolteist, kaks tundi ja seal on vabalt sees ka internet, et sa saad teha tööd, oma asju ette valmistada, minu mõelest on õige suund. Nii et ma ei tea, kui te küsimus oli selles, et kas me plaanime seda maakonnasisest tasuta ühistransporti kuidagi peale valimisi, kui valija annab selleks meile mandaadi tagasi keerata, siis vastus on, et ei. Ma loodan, et ka ei tee seda Vabaerakond ja kui teie arvamus on tõesti see, et inimesed lähevad ainult läbi selle käraka järgi, siis sellega ma täielikult ei nõustu. Nad teevad igal juhul sellega oma palju sisulisemaid, praktilisemaid ja igapäevaseid sõite. Aitäh teile! Palun Külliki Kübarsepp. Aitäh, hea aseesimees ja peaminister! Te olete siin eelmist valitsust ja valitsusjuhti nagu mitmel korral peasüüdlaseks toonud, miks on aktsiisipoliitika tõusnud, aga miks te ei ole ohje enda kätte võtnud ja Reformierakonna eelset valitsemist nii-öelda enda kasuks pööranud ja taastanud Reformierakonna eelse otsuse aegset aktsiisipoliitika? Aitäh! No kõigepealt mina ei arva küll Taavi Rõivasest nii halvasti, kui teie seda oma sõnavõtus ütlete talle välja. Mina arvan, et Taavi on teinud head tööd ja kindlasti on teinud head tööd. Iga peaminister on seisnud Eesti ühiskonna eest ja selle eest, et Eestit viia edasi. Ega temalgi polnud kerged ajad ei erakonnas, ega olge mausad ka valitsemise osas. Tõsi on see, kui te küsite seda, et kas me oleme midagi teinud selle Reformierakonna poliitika muutmiseks, siis loomulikult oleme. Loomulikult oleme. Ja eks see olegi, tuleb kaalukausile panna see 17 aastat ja see 2 aastat. Et võtame, kui te nii küsite, erinevad valdkonnad siis ette. No kõigepealt ma alustan näiteks tervishoiust. Et arstiabi kätte saadavus. Ei te küsisite ju Reformierakonna poliitikast, et minul on kohustus vastata siin. Tervishoiust alustades ma arvan, et see, et inimestele arstiabi kättesaadavus oleks kiirem, järjekorrad lühemad on oluline. Seda me tõesti, see on meie erinevus. Kohalik omavalitsuste toetus on tõesti meie erinevus Reformierakonnaga, et kohalikud omavalitsused oleksid tugevad, et nad saaksid pakkuda häid teenuseid. Maksupoliitika osas see sama tulumaksuvaba miinimum, et sellest võidaksid keskmised ja madalad palka teenivad inimesed. On meie erinevus põllumajandus, et mitte sellest rääkida või reaalselt seda toetada põllumajandussektorit. Aktsiisipoliitika, kui te tahtsite seda oma küsimuse teisest poolest eraldi rõhutada. Ma olen rõhutanud siin mitu korda ja ma ise tunnen mõnikord piinlikust, et ma pean nii mitmel korral vastama ühte ja seda sama asja, aga ma saan aru, et kui Riigikogu liige küsib, siis valitsuse liige peab vastama, see on kohustus. Reformierakond soovis diislikütuse aktsiisi tõusu 2018, seda ei toimunud. Käibemaksu määr majutusasutustele 14% jäi 9%. Alkoholiaktsiisis ma tunnistan ka selle valitsuse vigu, aga me oleme keeranud alkoholiaktsiisi tõusu tagasi või selle ära jätnud. Kui võrrelda eelmise valitsuse kange alkoholi aktsiis, kus ta oleks pidanud tõusma ja kus ta on täna, siis see on madalam. Nii et ma ei tea, need on need vastused. Kui me räägime nüüd sellest aktsiisist, et näiteks diislikütus, mis on probleem, mida tarvitakse Eestist, noh, nagu ma tõin ka välja, peamiselt Leedus, siis see, et viia Eesti aktsiis Leedu tasandile diislikütuse puhul, ma arvan, et see on cirka 95-100 miljonit eurot. Et me ei konkureeri siin praegu Lätiga või pigem Leeduga. Alkoholiaktsiisi puhul, noh, juuda on vähem, erinevad hinnangud on, 30-40 miljonit. Aga mõlemal juhul ei ütle ka analüütikud, et see tähendab seda, et seal piirikaubandus lõpeb. Ja kui küsida, et kas see annaks Eesti riigi eelarvele, räägime ainult fiskaalsest poolest, kas ta annaks Eesti riigi eelarvele juurde, siis ka seda lauset ei öelda välja. Öeldakse pigem, see tähendab ka ju hindade langemist siin, ja kuidas ta tarbimisele mõjub, seda on väga keeruline ette prognoosida. Aitäh! Palun Keit Pentus-Rosimannus. Aitäh! Hea peaminister, ma siin vahepeal vaatasin järgi, et kas Tallinna komöödia festival on juba lõppenud, et võib-olla me oleme endale teadmata saanud osaliseks ühes sellisest stand-up showst, et te proovite naljaks keerata teemat, mis on väga tõsine. Ja nädalavahetusel pidasite ühe kõne, kus ka ise tunnistasite, et Keskerakonna valitsus on lõhkunud mitu müüti.
Üks nendest müütidest, mille kallale te suure raginaga läksite, puudutas uskumist, et Eesti valitsuses majandatakse terve mõistuse järgi ja et aktsiisipoliitikas arvestatakse naaberriikides toimuvaga. See kahju, mida maksueksperimendiga tekitatud on, ulatub kokku üle 200 miljoni euro. Lisaks alkoholi tarbimine ei ole Keskerakonna valitsuse ajal mitte kahanenud, vaid täiskasvanud inimese kohta on sootuks kasvanud. Ma küsin uuesti üle viimase küsimuse meie arupärimusest. Mis takistab Keskerakonna valitsusel piirikaubanduse lõpetamiseks aktsiise langetada? Aitäh. Aitäh. Mina ei tea, mis komöödias teie siin räägite ja mina vastan, mida on Reformierakonna liikmed küsinud minult. Ja ma ei tea, ma saan aru, et teie tahate, teie jaoks on arupärimine siis hästi vastatud ja siis ta ei ole, ma ei tea, komöödia või esinemine, kui öelda, et jah, teie tegite kõik õigesti ja nüüd on asi kraavis, nagu siin ära Sõerd ütleb, et hullemine olla ei saa. Ma ei ole öelnud seda. Ma ei ole ju öelnud seda, et täna ei ole midagi tehtud valesti või tänane valitsus ei ole midagi teinud valesti. Ja ma ei ole näidanud ainult ka näpuga, et kes on teinud valesti. Ma olen ka tunnistanud loomulikult. Piirikaubandus on teema, mis on probleem, millega tuleb tegeleda. Aga iga selle sammu puhul, teie teate seda hästi ju, see mõjutab üldpilti, tervikpilti. Nii et see ei ole ju nii, et kui me ühelt poolt toome näiteks alkoholiaktsiisi alla ja see maksab x miljonit eurot, siis rahandusministeerium ütleb selle peale, et see sama x miljonit ei tule riigieelarvesse. Öeldakse selle peale ütlevad, kui me räägime tervislikust aspektist, et see tähendab seda, et alkoholi tarbimine suureneb veelgi kui täna. Ja siis on kolmas küsimus. Te olete teinud minust, ma arvan, eelarvet rohkem. On kolmas küsimus. Meie ei taha minna täna eelarvega miinusesse. Me tahame, et eelarve oleks struktuurselt tasakaalus ja nominaalselt ülejäägis. See on küsimus, mida me siis jätame tegemata. Ja siin nagu see arupärijate esindaja, proova Maris Lauri ütles, et ma ei tea, et on need katuse rahad või regionaalsed investeeringud. Andke andeks, auväärt Riigikogu. Neid on alati peetud oluliseks. Hoolimata valitsustest, hoolimata koalitsioonidest. Ma ei saa öelda 100% juhtudel, aga väga palju enamus juhtudel on need reaalselt aidanud üht, teist või kolmandat omavalitsust. On nad aidanud ühte kooli või ühte lasteaeda. Ja see on fakt tegelikult. Seda te teate või me teame kõik. Ma ei saa öelda, et see 100% nii. Et võtta see välja ja öelda, et sinna ei ole vaja panna raha, noh, neid ei saa nagu võrrelda. Nii et auväärt Riigikogu liige, kui te tahate, et ma viienda küsimus uuesti ette loen, noh, ma lihtsalt arvan, et see, noh, ma lugesin selle ette, te saate selle stenogrammist vaadata. Minu teada need stenogrammid jõuavad mõne minutilise ilinemisega interneti, nii et sealt saab seda lugeda. Mul ei ole teist vastust teile, kui ma lugesin teile. Aitäh teile. Liina Kersna, palun. Aitäh, hea eesistuja ja austatud peaminister. Te olete korduvalt nii siin saalis kui ka varem ajakirjanduses tõrjunud kriitikat kiire alkoholiaktsiisi tõstmise kohta väitega, et alkoholiaktsiisi ralliga alustas juba eelmine valitsus. Ja iga kord, kui ma seda kuulen, mõtlen ma, et kui te saite aru, et eelmine valitsus tegi vea, siis miks te ometi oma uue valitsusega seda viga otsustasite jõuliselt võimendada? Aitäh! Aitäh teile ja siin ma küll soovin lugeda korraks teile uuesti ette selle seisukoha, mis ma teile ütlesin, et me oleme täna annud ju menetlusse seaduse eelnõu, kus me teeme ettepaneku alkoholiaktsiisi tõus jätta ära nii 2019 kuni 2020. Et, ja mis ma siis ütlen, et võibolla öeldakse ju nii, et väga hea, kui sa suudad õppida teiste vigadest, aga on ka hea, kui sa õpid ka oma vigadest. Nii et ega seegi halb ei ole. Ja nagu ma olen mitu korda siin saalis öelnud, mõlemad on teinud vigu. Mõlemad valitsused on teinud vigu. See on natukene see jutt, et üks sõimab teist, ühed mustad mõlemad. Aga konkreetne eelnõu on siin saalis, et kahel järgneval aastal alkoholiaktsiisi tõus ära jätta. Võib öelda nii, et eelarve on sellega arvestanud, riigi eelarvestrateegia on sellega arvestanud. Mul on küll teile palve, et toetage seda. Ma arvan, see on õige suund. Aitäh. Jaak Madisson. Aitäh, austatud istungi juhataja, austatud peaminister. Ma loodan, et teil läheb muidu hästi.
aga sest kui vaatame siin täna, siis üks süüstab ühte teine teist, Reformierakond teid, teie Reformierakonda ja nagu te väga täpselt ütlesite, ühed mustad mõlemad. Kuid mulle meeldiks rääkida natuke vastutusest. Et fakt on see, et 2017. aastal oli alalaekumist seal 89,3 miljonit eurot, kui ma õigesti mäletan. Ehk kui me räägime tubaka, kütuse ja alkoholiaktsiisi laekumisest. 2018. aasta eelarves on prognoosi vähendatud 134 miljoni euro võrra. Ehk juba eelarve prognoosimisel on tehtud väga suuri vigu, mille tõttu on see läinud väga palju Eesti maksumaksele maksma. Kuid vastutada ei taha keegi. Kas peaksid vastutama see analüütik rahandusministeeriumis, kes on annud vale prognoosi, või peaks olema selleks rahandusminister, kes juhib oma ministeeriumi, või peaks olema selleks valitsus või valitsusjuht ehk teie, kes on lasknud vastuvõtta eelarve, mis on olnud väga kahjulik Eesti riigi eelarvele. Üle 200 miljoni euro on kaotatud. Kes vastutab lõpuks? Aitäh. Aitäh. No kõigepealt, kui rääkida eelarves, siis järgmise aasta eelarve on üle 11 miljardi ja see on läbi aegade suurim eelarve, mida on Eesti maksumaksja panustanud ja Eesti ettevõtja sellesse panustanud. Selles eelarves on veel väga palju olulisi kohti, mida me näeme esmakordselt. Näiteks kaitsekulud, 585 miljonit. Selles eelarves on õpetajate ja siseturvalisuse töötajate palgatõus. Ja kui teie ütlete, et see on kahjulik eelarve, siis ma sellega ei nõustu. Selles eelarves on sees arsti abi kättesaadavuse suurendamine. Selles eelarves on sees Eesti regioonide, Eesti maaelu toetamine. Seal olgas ma näen teie fraktsioonikaaslast, härra Arno Silda. Me väga tihti temaga debateerime arupärimiste või infotunni faasis, peamiselt infotunni faasis põllumajandusest, maaelust. Nii et loomulikult, ma saan aru, et teie ütlete, et see eelarve on halb ja hull ja viib hukatusele. No ma arvan, et eks te panete sinna juurde ka päris palju sellist poliitilist retoorikat ja seda opositsioonis, ega ma seda isegi ette ei heida. Ja kokkuvõttes on ju EKRE valija see, kes mitte ei soovi ju anda häält selle poolt, mis toimub opositsioonis, vaid üks hetk selle poolt, mida te reaalselt suudate ära teha. Ja küsimus on selles, et kuidas meil valimised lähevad, seda me ette ei tea. Nüüd, kui rääkida prognoosi, ei, mina ei süüdista ühtegi prognoosi, et rahandusministeeriumist vastupidi. Ma arvan, et need ametnikud, kes neid prognoose teevad, on Eestis parimad, kes on meil võtta, kes on teinud seda aastaid. Kui te küsite vastutuses, siis ma isiklikult lähtun põhimõttest, nii nagu on merenduses. Ega kapten vastutab ja valitsust juhib peaminister, nii on. Ja siin lükata vastutus kellegile teisele, see ei anna mulle midagi. Nüüd, kui te küsite, et miks need prognoosid erinevad. Me teeme eelarvet valitsuses suvelise prognoosi alusel ja see on septembris. Me anname selle üle Riigikogule. Sellele eelneb väga põhimõtteline alus, milleks on riigieelarve strateegia ja mis tehakse kevadise prognoosi alusel. Nüüd, kui eelarve on siin, Riigikogu menetleb ja teeb oma otsuse suure tõenäosusega aasta detsembrikuus, siis tuleb järgneval aastal, kui eelarve hakkab kehtima, uus prognoos, kevadine prognoos ja ka suvine prognoos. Nüüd, kui te küsite, et miks see eelarve, need numbrid erinevad, siis me peame arvestama, et me teeme ju teatud otsuseid selle perioodi jooksul. Näiteks, kui 2019 alguses selle alkoholiaktsiisi tõusu ei toimu, siis me peame arvestama seda, et ei varuta ka alkoholi ladudesse. Ehk laovarude aspekt kaob ära. Nii et selle kõigiga tuleb arvestada. Eks need ole need sisendid, miks eelarve ühel või teisel juhul muutub. Aitäh. Palun, Krista Aru. Aitäh, härra juhataja. Lugupeetud peaminister, te olete oma vastustega väga osavalt suutnud läbida ja pilgu heita kogu Eesti elule seoses piirikaubanduse aktsiisidega. Me teame kõik, et see piirikaubandus on tõesti hävitavalt mõjunud piiriäärsetele väikepoodidele. Nüüd on see kütuseaktsiisist tulnud löök väga tõsiselt mõjunud seal elavatele inimeste isikliku transportivahendi kasutamisele. Ülge palun,
kas kogu selle piirikaubanduse ja aktsiisipoliitika tulemused on läbi analüüsitud ka riigipoliitilisest aspektist? Kuidas see mõjutab meie riigi sellist terviklikku turvalisust ja kas valitsusel on sellekohased analüüsid olemas? Aitäh! Eks ta ikka ole ju analüüsitud ja minu mõelest see, et Eesti läheb järjest rohkem ja rohkem sellise kaasava, ütleme siis, osalus demokraatia poole on õige, kaasava ühiskonna poole on õige. Kui me võtame selle alkoholi puhul, siis ju rääkida erinevate sektoritega nii tervishoju aspektist, mida ära Jaanson küsis, nii rahandus aspektist, seda me ju teeme. Eelarve nõukogu, rahandusministeerium, ka alkoholitootjad. Ja lõpuks tuleb sealt leida siis see võimekus või võimalus, mida suudetakse nagu eelarve poliitikas tuua lauale tervikpildis. Kui me räägime diislist, siis ma pean siin kiitma alles mõni päev tagasi Eesti õliühing see 25 aastaseks. Jah, need kohtumised on päris regulaarsed, kes esindavad tegelikult just selle sektori ettevõtjaid. Loomulikult nende sõnum on see, et diislikütuse või eeskätt diislikütuse aktsiisi tuleb langetada. Loomulikult see on nende sõnum. Ega nad ei ütle ju, et nad soovivad seda tõsta. Küsimus on selles, et kuhu me suudame selle tervikpildiga minna, sest siin kõrval on ju sotsiaalvalkond, siin kõrval on haridusvalkond, siin kõrval on, ma ei tea, regionaalvalkond. Ja siin kõrval on ka see sama see fiskaalpoliitiline mõõde, et me ei lähe eelarvega miinusesse. Nii et päeva lõpus tuleb see kõik panna ühte tervikusse ja ma ei oleks teie vastu aus, kui ma ütlen, et siin kõrval on ka olulise valdkonnana teadusarendustegevus. Aga see, miks ma oma vastustes puudutan ka teise Eesti elu küsimusi, kui neid küsitakse, siis tuleb vastata. Kui ära Pevkur küsib, et mida ta peab rääkima kogu Eestis, siis ma muidugi vastan talle sellest. Aitäh! Uno Kaskpeit. Härra eesistaja, austatud peaminister. Ma natuke täpsustan härra Erkili seda teemat. Mul on maakodu Valgast, kuski 24 kilometrit Võru, maanteed mööda Võru poole. Seal lähedal on Koikküla küla ja nii palju kui mina olen juhtunud seal Valgast tuleva bussiga kokku külas, kus mehed tulevad bussi pealt maha, on mitu kasti elut näpu vahel, seljakotid seljas, mis kolisevad viinapudelitest. Ja selle kaupluse, mis see väike kauplus on seal külas, selle külastamine ma, kui mööda sõidan, ma näen, on jäänud väga hõredeks. Nii et ma olen kindel, et järgmisel aastal paneb see kauplus oma uksed kinni. Nii et ärge olge nii kindel alati oma arvamustes, võite suhelda natukene selle Lõuna-Eesti äärema inimestega. Aitäh! No, kuna te tegite täienduse, et need seljakotid seal sees kõlisevad, siis algus, kui ma seda kuulsin, ma mõtlesin, et mine tea, praegust on head saaki metsast oodata, võibolla on käinud seal seeni korjamas. Aga muidugi, ega see, et väike ettevõtluse formaat on löögial piirialadele, mis ei puuduta ainult Kagu-Eestit, see on ju seal samas Pärnu kandis, Häädemeste kandis, ma arvan, sama valus küsimus. Et ma tegelikult arvan nüüd seda, et me peame ka võrdlema inimeste sissetulekuid. Mis on sissetulekud Eestis ja mis on sissetulekud Lätis? Ma arvan, see, et meie sissetulekud on kõrgemad, on hea näitaja. See, et Eesti äärealadelt inimesi kahjuks teie näitel sellest külast pigem läheb, kui tuleb, selle vastu me peame seisma. Ma arvan, me peame kõik tegema nii auväärt riigikogu poolt kui valitsuse poolt, et Eesti inimesed ei lahkuksid, vaid jääksid Eestimaal elama. Jääksid sellesse kaunisse külla elama, mida te kirjeldasite, või Valga maakonda, või Võru, või Põlva maakonda ja ka teistisse 12 maakonda. Jah, meie viimane statistika näitab tegelikult rände puhul seda, et Eesti rahva arv on kasvanud. Küll mitte läbi positiivse iive, vaid tagasituleku, mis on üks osa lahendusest. See, et anda täna kindlustunnet rohkem perele, et meil sünniksid esimesed ja teised lapsed, on, ma arvan, väga suur väljakutse. Ja ma olen täielikult seda meelt, mida ma olen olnud ka opositsioonis, et eks nad ikka sünnivad armastusest, mitte sellest, mis on üks või teine toetuse määr.
kuigi see toetuse määr natuke seda kindlust annab. Täna oli ju üks uudis, kus öeldi, et perede kolmandaid lapsi on hakanud sündima rohkem. Aitäh emadele isadele, suurepärane uudis. Et kui me saame selliseid uudiseid rohkem, siis ja kui me näeme, et sünnituskordaja suureneb, siis ma arvan, et Eestimaa elu läheb. See ongi põhieesmärk tegelikult, kui me räägime sellest. Aga see, mis te tõite selle alkoholiaktsiisi puhul välja, no ma ütlen veel kord, ma vastasin Keit Pentus-Rosimannusele väga pikalt, et see ei ole ainult üks otsus, et selles otsuse taga on vaja vastata ka järgmistele küsimustele. Ja selge on see, et opositsioon peabki ju neid kriitilisi küsimusi küsima omas võtmes, aga kui sa oled valitsuses, kui sa oled juhtiv erakond, siis ja sa peaminister oled, sa pead ikkagi vastutama selle eest, et päeva lõpus saab see tervikpilt kokku ja ta peab olema tasakaalus. Ja kui see pilt kokku ei saa, siis, no, siis on nii, et peavad olema uued inimesed, kes seda kokku panevad. Mul on hea meel, et tänane koalitsioon on töötanud selle eesmärgi nimel, et see pilt saaks kokku. Aitäh! Henn Põlluaas. Aitäh, lugupeetud eesistuja, lugupeetud peaminister. Ma olen täiesti veendunud, et siin ei ole mitte ühtegi inimest, ei opositsioonist ega koalitsioonist, kes ei teaks kõiki neid negatiivseid tagajärgi, mis on tekkinud aktsiisi tõusust. Kuid noh, nii rahandusminister kui ka sina olete kinnitanud, et ka aktsiisi allaviimine ei aita, et seda protsessi ei ole võimalik pöörata ega peatada, et see on väga keeruline ja pikaaegne. Aga ametigi just hiljuti tegi Eesti maksumaksjate liit uuringu ja küsitluse, mille järgi selgus, et kui aktsiisid viia alla, isegi mitte väiksemaks Lätist, vaid isegi jätta nad natukene kõrgemaks, lõppeb piirikaubandus peaaegu päeva pealt. Mis on siis ikkagi see põhjus, miks te ei taha aktsiise alla viia? Aitäh! Aitäh, härra Põlluaas! Eks ma olen selle diskuteerinud teiega täna väga elavalt ja üle tunni aja ja loomulikult võin seda jätkata, aga eks need põhjused olegi need, et üks on see, et mis ta tähendab ikkagi meie tervisele, kas alkoholi aktsiisi langetamine ja alkoholi hind, kui see väheneb poes, annab tõuka alkoholi tarbimise kasvule või mitte, läbi kasvu, mis on see mõju inimese tervisele, inimese haigustele, mis on see mõju erinevatele raskete ja traagilise tagajärjega lõppenud õnnetustele liikluses tulekahju puhul. Tuleb hinnata ka seda, et kas ta otseselt annab siis fiskaalpoliitiliselt sama summa tagasi riigieelarvesse, mida täna siis läbi piirikaubanduse, mis läheb riigieelarvest ära. Eks need olegi peamised aspektid ja kokkuvõttes, nagu te teate, me oleme öelnud ju riigieelarvestrateegias, et see eelarve järgnevaks aastaks on koostatud väga vastutustundlikult, on koostatud head finantstava silmas pidades, et me ei ela tuleviku arvelt, me ei ela miinusega. See on esitatud ka Riigikogule ja ma arvan, et see ei ole ka mitte vähe tähtis, et kui me läheme ühel hetkel eelarvega miinusesse, siis me peame vastama, mis see põhjus on, et mis need suured siis tegemata objektid meil on. Kas selleks võiks olla alkoholiaktsiisi langetamine, siis ma arvan, et pigem, ma siirat arvan isiklikult, et pigem me peame rääkima sellest aktsiisipoliitikas, mis puudutab diislit, elektrienergiat. Ma arvan, et see on olulisem, vähemalt mulle tundub nii. Nüüd kui rääkida erasektori poolt ja ettevõtluse poolt, tänane valitsus on teinud ka need otsused ju, et suuremahulised näiteks ettevõtted, kes elektrienergiat tarbivad, seal on 9 korda seda aktsiisimäära langetatud. Aitäh. Palun, Monika Haukanõmm. Tänan, härra juhataja, lugupeetud peaminister. Et umbes 10 päeva tagasi oli meil siin riiklikult tähtis küsimus maksupoliitikast.
ja Rahandusministeeriumi asekantsler härra Jegorov ütles sellised sõnad ja mõtted, et maksupoliitika on ja jääb alati teisejärguliseks. Et on üks roll on riigi tulu ümberjagamine, aga võib-olla kõige olulisem ka käitumissuunis. Ehk siis maksupoliitika puhul ja kui me räägime alkoholiaktsiisist, siis on küsimus, et millis probleemi me tahame sellega lahendada, ehk siis liigset alkoholi tarbimist ja sellega kaasnevaid kahjulike mõjusid. Ehk minu käis küsimus ei puuduta raha, vaid just seda teist poolt, et kas me oleme suutnud selle aktsiisipoliitikaga probleem, kas see on kõige tõhusam probleemi lahendamise viis, mis on alkoholi tarbimine ja kaasnevad kulud, et kuidas te hindate, kas see eesmärk on täitnud seda või mitte, et kas sellega on tarbimine vähenenud, kas me oleme tervemad ja kuidas te seda oma vaatevinklist näete? Aitäh! Üldiselt me näeme ju seda, et Eesti oodatav eluiga pikeneb. Me näeme ka seda, et ütleme siis see fiskaalpoliitiline komponent on minu arvates üks osa ainult, ütleme liig alkoholi tarbimise vastu võitlemise osas. Sama oluline on kättesaadavus, sama oluline on tegelikult reklaamid ja sellele tegevusele kutsumine. Ma usun, et me kõik mäletame ühtel hetkel reklaami, et see on nagu elustiil, et see on lahe ja selle lahe ma panen muidugi jutumärkides elustiil. Ma arvan, et see nii ei ole. Ma arvan, et see puudutab väga palju seda, proua Haukanõmm, mida küsis tegelikult Riigikogu liige härra Jaanson. Et kui palju me ka sellist maast madalast sellesse väga tõsisesse probleemi suhtume läbi huvitegevuse. Ma ei pea ainult siin sporti silmas. Ma ütlen, et ka pillimäng, saviringid, rahvatants, kõik see kokku. Et ma arvan, et see on tegelikult see, et kui palju see noor tüdruk või poiss tegeleb lapsepõlves oma huviala tegevusega ja igal juhul see vähendab sellele alkoholi liig tarbimisele kalduvust. Ma arvan, see algab tegelikult meie kodust, et just mõnikord räägitakse sellest ühiskonnas, aga minu mõelest liiga vähe, et kuidas selle hoovi spordiga on lood. Palju mängitakse kulli ja rahvaste palli. See algab kindlasti koolist, see algab kindlasti kodust. Nii et öelda, et ainult see aktsiis nüüd on võluvits, kas õlut juuakse ja viina juuakse või jooda. Ei, ma ei arva, et see nii on. See on üks osa sellest. Aga see on kompleks, millele tuleb läheneda. Kompleks erinevatest tegevustest. Et kas alkohol on liiga kättesaadav Eestis? Sageli me võrdleme seda Soomega. Ja see on erinev. Ja me tunnistame, et see on erinev. Ma mäletan neid vaidlusi siin samas Riigikogus, kui ühel hetkel minu mõelest oli pealinn otsustas alkoholi ütleme tarbimise lõpetada seal toona, kui ma ei eksi hoida, mis kelle 9. õhtul, siis öeldi, et vaadake ju halb, et alkoholi tarbitakse nüüd linnapiiri taga, saab ostma minna. Ma arvan, et täna, et see suund, et üle Eesti on see 10. keelatud, minu mõelest see on õige, nii et eks sellega ole kogu aeg tegeletud. Aitäh. Peep Aru. Aitäh, lugupeetud peaminister. Kahjuks on meie väärtuste skaalal toimunud päris olulised muutused. Nii nagu rääkisite, ühendab olümpiamedal kindlasti rahvast, nüüd ühendab ka piirikaubandus. Küll oli piinlik 24. veebruari protestiaktsiooni üle. Ikka on Lätis käidud ja Viljandis käisime Ruhjas ja teatis söömas, kauja vaateid vaatamas, lätlased tuli kindlasti meie ripsilla pärast ja see on kõik normaalne suhe kahe riigi vahel. Täna on küll nädalavahetustel tunne, et 20% Viljandi autodest on Lätimaal. Kui me lähme Valmiera turule, kaubamaja, depoo ehitusmaterjalide kauplusesse, cash and carry toiduainete kauplusesse, siis see on seal ainult Eesti autod. Kui te ei öelnud seda, et kunas te vähendate aktsiise, siis öelge palun, kunas selline ebanormaalne olukord ära lõpeb ja et uuesti Eesti inimesed ja Läti inimesed saaksid normaalselt suhelda, mitte üle piiri voorida siia poole, siis koormatud pärakärudega. Aitäh! Aitäh! Aga mina näen Viljandit ja Viljandi elanik hoopis teistmoodi.
Ma näen, et see on kants Eesti pärimusmuusikale. Ma näen, et see on see tuikson, kus tuksub väga tugevalt Eesti pärimuskultuur läbi oma hariduse saamise, läbi erinevate töötoade, kuni Viljandi folgini välja. Ma näen, et Viljandi on see koht, kus inimesed ja noored inimesed tegelevad järjest rohkem ettevõtlusega, naudivad seda looduse ilu, mida pakub Viljandi järv ja Viljandi linn, olgu nendeks kepi kõnni käimised või ümber Viljandi järve jooksmise. Ma tõesti näen Viljandit teistmoodi, mitte sellisena, et kõik teie linna elanikud sõidavad nädalavahetusel alkoholi või midagi muud tooma piiri taga. See, mis te tõite näitena 24. veebruarist. Mina soovin Euroopa Liidus elada. Ma arvan, et see, et meil on Euroopa Liidus sisemisi piire ei ole, on väga suur väärtus. Ja see, kas inimene 24. veebruaril sõidab Lätti ja teeb seal oma demonstratsiooni, aktsiooni, see on demokraatliku ühiskonna tunnus. Aga väga paljud eestlased olid 24. veebruaril oma kodutarus, oma koduhoovis. Sinimust valge lipu all ja soovisid Eesti riigile õnne. Eriti 24. veebruar 2018, kui meie riik tähistab oma 100. juubelit. Nii et ma arvan, et see, kuhu meie vaarisad ja vaaremad, vanaisad ja vanaemad, isad, emad, kus teie ja meie järeltulijad on Eesti riigi toonud, see on midagi erakordset, et me saame elada vaba siseseivas demokraatikus Eesti riigis. Mina näen seda 24. veebruarit selliselt. Aitäh! Suur tänu, härra peaminister. Avan läbirääkimised. Arupärijate nimel Maris Lauri, palun. Hea istungi juhataja, hea saalis olevad kolleegid, kuulajad ja härra peaminister. Kuulasin teie vastust ja esimene emotsioon oli, et oi, tulebki sisuline vastus. Ja noh, võib-olla kõikide vastustega meie küsimustele ei saanud olla lõpuni nõus või tekis lisaküsimusi, aga vastused olid just kui enam vähem adekvaatsed. Aga kui tuli see küsimuste vastuste voor, siis minu peas hakkasid ringi jooksma küll väga huvitavad ja kummalised mõtted, mida ma kõik ei tahaks siit puldist välja öelda. Aga ühteist. Ma oleks tõesti soovinud kuulda seda, et te oleksite vastanud ka nendele küsimustele, mis siit saalist tulid, aga tihti peale läks vastus lappama kuskile ei tea kuhu kohta. Ja võib-olla te rääkisite ka olulistest asjadest, vähemalt teie jaoks olulistest asjadest, aga küsija küsis ju midagi muud. Te oleksite võinud nendele küsimustele vastata. Ja kui te ütlesite seda, et tark õpib teiste vigadest, siis oleks olnud ka kena, kui te oleksite küsimusele vastanud, mitte rääkinud millestki muust. Teine asi, mis mulle võib-olla ei meeldi, on see, ei ole juba ammu meeldinud, kui vastatakse aga Reformierakond, aga eelmine valitsus ja nii edasi. Antke andeks, see on lapsik. Et ajad on tõesti pikalt mööda läinud ja nagu te ise ütlesite, tark õpib teiste vigadest, aga ma täiendaksin, loll ei õpi enda omadestki. Hea, et te olete öelnud seda, et te olete oma vigadest õppinud, aga nüüd oleks kena, kui te siin Riigikogus diskussioonis tõesti teeksite diskussiooni ja vastaksite nendele küsimustele, mida saalis küsitakse ja julgeksite vastata ka seda kohta, kui
tuleb teile ebameeldiv, ebamugav küsimus, et jah, asjad ei ole läinud nii, nagu oleks tahtnud. Ja noh, nii-öelda ka laiemalt kui ainult selle aktsiiside teema osas. Aga mul on tunne, et teil on kindlasti minuga teistsugune arusaamine asjadest. Ja mul on ilmselt ka arusaamine nendest vastustest, mis ma oma kolleegide küsimustele kuulsin, teistsugune kui teil. Aga kahjuks on mul selline tunne, vähemalt praegu siin, et ei ole millestki rohkem enam rääkida. See on kahju. Aitäh. Andres Herkel. Aitäh, härra juhataja, austatud kolleegid, austatud peaminister. Mul on peaministrile see soovitus, et tõepoolest me võime siin ise ennast ju nautida nii ja teisiti ja esitada vaimukaid küsimusi ja vastata hästi pikalt ja teha pikki ekskursse ja selles on teatud võib-olla mängu ilu, aga vaadake, Eesti poliitika ja selle sisulisus sellest ei võida. Ehk minu üleskutse on vastata küsimustele lühemalt, selgemalt ja küsimuse sisule keskendudes. Mina ka natukene võib-olla püüdsin tuua sisse teist elementi ja see andis peaministrile võimaluse rääkida pikalt tasuta ühistranspordist, aga tegelikult probleem on ikkagi selles, kuidas meie rahaletti läheb ja milline on maapoodide olukord, eriti Lõuna-Eestis. Et sellele viimasele ma ei saanudki vastust. Ja hea oli iseenesest tõepoolest see, et päris alguses ma korra kuulsin seda, et peaminister osutas, et jah, aktsiiside tõstmisega ka Jüri Ratase valitsus alguses tulles tegi vea. Ja praegune rahandusminister võrreldes eelmise rahandusministriga on seda viga ka nagu selgelt teadvustanud ja ühteist on toimumas, aga ma siiski tuletan meelde seda, et sellel ajal, kui Keskerakonna valitsus tuli, sellel ajal pidi probleem juba näha olema. Minu üksikud käigud Lõuna-Eestisse ja suhteliselt juhuslikud suhtlemised ka poepidajatega, kes ütlesid, aga mine sõida Valka vaata, mis seal ometigi toimub. Need olid sel ajal juba olemas, te oleksite pidanud teadma seda. Surve Eesti maapoodidele ja Valgas toimub piirikaubandus, mis edasi on ainult arenenud sellega, et uusi ja uusi poode avatakse üha rohkem, see on laienenud sellel hetkel mindi veel aktsiisi tõstma. Nii et jah, see on mõneti jagatud vastutus ka teil Reformierakonnaga ja ma arvan, et kui vaadata kaugemale tagasi, siis kogu see õnnetus on suurel määral alguse saanud ka sellest, et üksikisiku tulumaksu määra meil langetati hoogsalt, siis valitsused jäid ette oma lubaduste lunastamisega, siis muutus maksupoliitika üsna volatiilseks, igasuguste lõivudega siin tegeleti, et kusagilt raha kokku kraapida ja 2015. aastal jõuti siis selle, nii et hakati tegelema aktsiiside tõstmisega, tundus, et kütuse aktsiisi sai tõsta sellel hetkel, et keegi ei pane nagu väga tähele, pandi alkoholi aktsiisile mõtlematult juurde ja tehti seda kõige kummalisem, siis Taavi Rõivase sotsiaalministriks oleku ajal vastu võetud alkoholipoliitika rohelist raamatud, seal sisalduvad laugjat aktsiisitõusu, ettevaatliku aktsiisitõusu kokkulepet rikkudes. Aga see, mida praegusele valitsusele ette heita, on tõepoolest see, et te ei õppinud ka teiste vigadest, vaid te mitmekordistasite neid vigu. Nii et ma olen võib-olla nõus sellega, et seda asja nii lihtne nüüd tagasi pöörata ei ole, et teeme selle tehte ja saame kuidagi moodi need hinnatasemed võrreldavaks, sest seda sisse tallatud rada nüüd teistpidi keerata on raske, aga Riigikogu liikmena oleks tahtnud tõepoolest ka Riigikogu liikmete sisulistele küsimustele kuulda sisulisemaid vastuseid. Aitäh. Jüri Jaanson.
Ma kuulasin siin, istusin ja kuulasin ka päris kaua seda juttu siin. Aga pean ütlema, mind see ei veennud. Mind peaministri jutte ei veennud, et asjad praegu peaksid jääma nii, nagu ta ütles. Et see piirikaubanduse juhtimisega peaksime jääma poolele teele, et me ei peaks neid alkoholiaktsiise langetama, jätame samaks 8 aastaks ja loodame, et siis kõik läheb paremuse poole. Muidugi, peaminister ütles ka siin õiged asju, näiteks alkoholi ennetustes, ütles õigest asju ka seda, et alkoholi ja aktsiisi langetamine võib iseenesest mõjuda alkoholi tarbimisele kahjulikult või suurendavalt, aga see on lihtsalt üks väike selline osa sellest suurest pildist. Ma arvan, et kui piirikaubandus või asjad on läinud nii kaugele, et piirikaubandus on lahti läinud, siis piirikaubanduse kogu kahju on meile kaugelt suurem kui see alkoholiaktsiisi lange või selle õigemini tagasikeeramine. Ja tagasikeeramine saaks ikkagi alguse samamoodi alkoholiaktsiisi langetamisest. Ja kui me siin räägime, kuidas seda teha, siis hakkan tunnistama, et minu jutte ei veere nii hästi kui peaminister Ratasel, aga kahte asja ma siiski ütleks, et me peaksime selle langetused või alkoholipoliitika pöörama tagasi, et saaksime katta kas või tegeleda rohkem ennetustööga siin koha peal. Et see on üks oluline asi, mis ma tahaks öelda. Ja teine oluline asi, mis ma tahaksin välja öelda, on see, et me siin Riigikogus oleme seda aktsiili või alkoholipoliitikat päris palju selle sama aktsiiside raames arutanud. Aga millegi pärast me oleme seda siin arutanud iskagi rahanduskomisjonis. Arutame seda rahanduskomisjonis, arutame seda rahandusministeeriumite hinnangute põhjal. Aga kui aga valitsus, mis tõi selle aktsiisipoliitiku kaitseks peamiselt välja ikkagi tervisepoliitika või alkoholikahjud, nii-öelda inimese käitumise mõjutamise või kodanike käitumise mõjutamise, siis minu arvates see õige koht, kus seda alkoholikahjused arutada tuleks, on ikkagi sotsiaalkomisjon. Me siin Riigikogus ei ole sotsiaalkomisjoni mitte kordagi kaasanud nendesse aruteludesse, et leida ikkagi see või saada aru, et mis kuivõrd õigustatud on nende aktsiiside tõstmine just tervisepoliitika raames. Et praegu paistab küll niiviisi, et seda aktsiise tõstate ja hoitakse ainult eelarve huvides, aga tervisepoliitika jääb natukene isegi mitte öeldaks natukene jääb tahaplaanile. Nii et ma arvan, et asjad ei lähe praegu ja õigel teel õiget viisi ja ka peaministri tänane esinemine siin ei veenud mind, et need asjad peaksid jääma poolele teele. Aitäh. Peaminister kasutab võimalust sõnavõtuks. Palun. Austatud Riigikogu aseesimees ja Riigikogu liikmed, et ma igal juhul tahan tänada kõiki sõnavõtjaid ja ma täitsa poliitiliselt ju mõistan, et ongi keeruline ühelt poolt opositsioonil öelda, et kõik on hästi, samas ma tänan opositsiooni ka nende positiivse mõtete eest, mis te ütlesite, et ma ei saa öelda, et see oli laus kriitika. Kindlasti ei taha mina ka teie ees öelda, et kõik need otsused, mis on tehtud varasemalt vastu pidi. Ma igal juhul olen vastutust nõus kandma.
ma arvan, et piirikaubandus ei ole, ja see üldse see arupärimise tõstatamine Reformierakonna poolt, ma arvan, see oli väga õige, et ega piirikaubandus üldjoontes ju Eesti majandusele hea ei ole, ainult et, nagu ma ka vastasin, see pilt on hoopis suurem ja laiem ja minu mõelest ära Herkel ütles seda ka põhimõtteliselt välja, et seda tagasi keerata, et see ei ole mustvalge otsus, et siin on ka lisa indikaatoreid ja me teame seda ju, et Eesti on elanud ka piirikaubandusest majanduse mõttes päris palju, kui me räägime põhjapiirist ja räägime sellest, et kui palju on siin erinevaid kaupu ostetud ja teenuseid tarbitud. Aga igal juhul ma tänan selle debatti eest ja mina tunnustan opositsiooni selle teema tõstatamise eest ja ma arvan, et see aktsiisipoliitika ei tohigi ära kaduda. Te peabki olema laual enne valimisi, et öelda välja oma sõnumid ja leida siis parim lahendus. Nii et tahtsin tänada. Aitäh. Esimese arupärimise arutelu on sellega lõppenud. Teine päevakorrapunkt. Riigikogu liikmete Külliki Kübarsepa, Krista Aru, Ain Lutsepa, Jüri Adamsi, Andres Herkeli, Enn Mere, Monika Haukanõmme ja Artur Talviku 22. augustil esitatud arupärimine number 444 idapiiri väljaehitamise alternatiivsete lahenduste kohta. Arupärijate nimel palun Külliki Kübarsepp. Aitäh, hea aseesimees, head alles jäänud saadikud, neid järjest jääb siin vähemaks. Tõesti, erakorralisel istungil esitasime tollase 8 Vabaerakonna fraktsiooni nimel, saadiku nimel arupärimise idapiiri kohta. Ajend tuli õiguskomisjoni erakorralistest istungistest, mis suve jooksul mitu korda toimusid ja üks neist puudutas just seda piiri väljaehitamise temaatikat. Natuke tagasi minnes, siis piiri selline tõsine problemaatika tõusis meil 2014. aasta septembris, kui Eston Kohver sisuliselt varastati meie riigi territooriumilt ja siis tekis selline suur küsimus, et kus see riigi piir siis tegelikult asub. See on välja ehitamata. Ja 2015. aastal pakuti esimene hinnakalkulatsioon, et idapiiri projekteerimise ja väljaehitamise maksumus võiks olla 70 miljonit eurot. Paraku tänaseks on see hind oma 3,7 korda tõusnud ja ulatunud koos hoolduskuludega 7 aasta peale 320 miljoni euroni. Siseministeerium koostas ka aruande uurimaks, kust ja miks selline suur hinnavahe toimus. Selleks siis moodustati lõpparuanne Eesti Vabariigi idapiiri väljaehitamise projekti juhtimise tulemuslikkusest siseministeeriumi valitsemisalas. Õiguskomisjoni koosolekult tuli välja see, et tehti paar sellist väga kriitilist järeldust. Esiteks see, inimestel puudus täielik pädevus niivõrd suure projekti kui idapiiri projekteerimise arvestamise kalkuleerimisega. Ehk puudus täiesti teadvused, inimesed, mida see piiri väljaehitamine tegelikkuses tähendab. Teiseks väga suureks puudujäägiks oli siis see, et esitati hind, aga eelnev uurimustöö, millise maastikuga, milliste mullastikuga tegemist on, oli ka jälle tegemata. Ja seetõttu see hind on mõnevõrra tõustud. Nüüd valitsus, nagu me oleme siseministri vastustest aru saanud, on teemat mitmel korral siis arutanud ja kaardistanud kolm otsustuskohta. Millist piiri me tahame? Kas me tahame piiri, mis on rõhutatult mehitatud? Kas me tahame piiri, mis on väga elementaarselt välja ehitatud. Toon näite, et kui 1. juunil õiguskomisjon käis Kagu-Eestis piiri peal, et Lätis on siis praegu ehitamisel nii nimetatud kaarauta tavaline aiapiir. Et kas see on üks lahendus või on lahendus siis nii nimetatud kaasaegne piir,
mis on rõhutatult infotehnoloogilistele väljakutsetele arendatav. Kohal, ma saan aru, kabineti koosolekutel on osalenud ka riigikontrolör, kes õiguskomisjoni koosolekul on välja toonud selle, et see 320 miljonit ei ole põhjendatav juba tänu sellele, et kui on juba otsustatud kaasaegse idapiiri väljaehitamise mudeli heaks, siis ei ole kalkuleeritud erinevaid variante, et mida see kaasaegne piir veel võiks tähendada. Ta ei ole ainult see üks lahendus, mida pakutakse. Ja ka nemad on alustanud oma raporti koostamist, mis peaks valmima kas jaanuari lõpus või järgmise aasta veebruari alguses. Lisaks nendel küsimustele, millele me tahame kindlasti vastust saada, on ka see küsimus, mida Siseministeerium välja tõi, et kahjuks ei ole tänaseni võimalik määratleda väljaehitamise ajalist dimensiooni. See võib pikeneda tänu sellele, et riigil on plaanis samaaegselt mitu suur objekti välja ehitada, mis on oht sellele, et riik ise tekitab ehitussektori kriisi. Loodame, et peaministril on meile sisukad ja arukad vastused. Aitäh! Vastamisõigus on peaministril Jüri Ratas, palun. Austatud Riigikogu aseesimees, austatud Riigikogu liikmed, head arupärijad, kõigepealt aitäh teile ja Vabaerakonna fraktsiooni liikmetele arupärimise osas. Teema on tõsine, kannab pealkirja siis idapiiri väljaehitamise alternatiivsete lahenduste kohta. Eks ma olen nagu praegust raskes seisus, et kui ma peaks lähtuma sellest, mida ära Erkel ütles eelmise arupärimise lõppedes ja mida arupärijate esindaja ütles, siis peaks lühidalt vastama, et läheme piiriehitusega edasi, tuleb teha tuge piir, mis Eesti kaitseks igapäevaselt, aga kaitseks ka raskematel hetkedel ja siin tuleks siis lõpetada see vastus. Kui te lubate natukene pikemalt vastata siis, ja kindlasti sisulisemalt, siis ma lubage, et ma natukene pühendan rohkem. Et esimene küsimus, millised alternatiivsed võimalusi on Vabariigi valitsus idapiiri ehitamisel arutanud, millised on peamised sisulised argumendid valiku langetamisel kõige kallima variandi kasuks ning millega on tagatud selle täisfunktsionaalne toimimine. Vastus. Idapiiri arendamise lähtealuseks on ajutise kontrolljoone valve alla saamine. Selleks on vaja esiteks tuvastada kõik ebaseaduslikud tegevused ja inimesed, teiseks saada korralik olukorrapilt piiril ja selle vahetus läheduses toimuva kohta, kolmandaks luua võime kogutavat informatsiooni süstemaatiliselt analüüsida ja neljandaks tabada kõik ebaseaduslikud piiriületajad piiri vahetus läheduses. Selle eesmärgi nimel kaalusid spetsialistid aastatel 2014 kuni 2015 erinevaid alternatiive. Politsei- ja piirivalveamet koostas 2015. aasta alguseks 4 erinevat lahendust. Nendes 3 lahendust sisaldasid viivitusaia juurdepääsu ja patrullteel ajamist. 3 puhul oli küsimus selles, millises ulatuses neid teha ja milline oleks taristuobjektidel lisanduv seire lahendus. 4. variant sisaldas endas ainult piiri riba puhastamist ja märgistamist. Lahendus A oli olemasoleva kagupiiri piiririba puhastamine 10 meetri ulatuses ja valvamine lisaks tänasele taktikale õhuvaatluse teel. Selleks oleks kasutatud ööpäeva ringselt sisepõlemismootoritega mehitamata lennuvahendeid. Lisaks oleks rajatud aiad ja seirepositsioonid piiripunktide lähiümbrusesse ja kohtadesse, kus oht ebaseaduslikus piiriületuseks on suur. See lahendus oli riskantne, kuna mehitamata lennuvahenditega lahendus on haavatav, suuresti sõltuv ilmastikutingimustest ja nõudnuks täiendava infrastruktuuri ehitamist. Lahendus B oli olemasoleva kagupiiri piiririva puhastamine 10 meetri ulatuses ja valvamine maa-ala valvamise ja perimeetri valvamise liikumisanduritega. Lisaks anduritele pakuti välja mobiilsete seireautode süsteemi kasutamist.
See nõudis aga kogu piiririba varustamist elektriga, kogu piiririba ulatuses juurdepääsuteede rajamist ja andmeedastuse taristu loomist. Pakutud lahendus polnud kaasaegne ja ei võimaldanud tuvastada alarmi käivitajat. Samuti oleks suurendanud loom tegevuse tõttu häirete hulka ja juurde oleks pidanud palkama täiendavaid ametnikke. Lahendusversioon C ja sellega töötati siis ka lõpuks edasi. Tegemist on siis kombineeritud tehnilise valvekorralduse süsteemiga, kus vastavalt ohuhinnangule ja sõltuvalt maastiku eripärast ning looduslikest tingimustest paigaldatakse piirdeaed. Lisaks rajatakse vähemalt 2 meetri laiune patrullrada ja vajalikud juurdepääsuteed. Paigaldatakse valehäirete tekkimise vältimiseks looma tõkkeaiad. Rajatakse piiriribale kaasaegne valve- ja seiresüsteem, sealhulgas hakatakse kasutama akutoitel mehitamata lennuvahendeid. Lahendus B, Dora. Nagu öeldud, oleks tähendanud minimaalseid lisategevusi maismaa piiril. See oleks tähendanud piiririba puhastamist ja tähistamist, purrete ja jalgsipatrullide liikumiseks algeliste rajatiste korrastamist. Tegemist oleks sisuliseks olemasoleva piiri hooldusega. Kui nüüd jätkata tehtud otsuste ülevaatega, siis 2015. aastal pandi Vabariigi valitsuse määrusega paika ajutise kontrolljoone koordinaadid ja anti siseministrile valitsuse mandaat idapiiri väljaehitamiseks. Vastavalt Vabariigi valitsuse tegevusplaanile on siseminister annud kuni käesoleva ajani regulaarset ülevaateid piiri ehitamise arengutest. 17. märtsil 2016. aastal võeti vastu Vabariigi valitsuse määrus, millega määratleti piiririba taristu elementid, piiripostid, patrullrajad, piirdeaed inimese kiire edasiliikumise tõkestamiseks, looma tõkkeaed, tehnilised süsteemid ja piiriseire seadmed. Aastatel 2015 kuni 2017 viidi läbi ehituse alustamiseks vajalik projekteerimine. Selle põhjal selgus 2018. aasta jaanuaris kogu idapiiri väljaehitamiseks vajalik investeeringute, püsikulude ja projekti juhtimise eeldatav maksumus. Maismaa piiril tähendab see kokku 135,6 kilomeetri ulatuses ehitustöid, mis on soiste alade ja kõrge pinnave tõttu keerukas ettevõtmine. Taristu valmides paigaldatakse piiriribale kaasaegne tehniline seiresüsteem. Vastavalt kalkulatsioonid esitati 15. veebruaril 2018 valitsuskabineti nõupidamisele. Need kalkulatsioonid olid esimesed, mis sidusid ehitustegevuse ja mahud konkreetsete looduslike tingimustega erinevatel piirilõikudel. Kokku projekteeriti 11 lõiku ja ehitusprojektidest tulenevaks idapiiri indikatiivseks maksumuseks saadi 188 miljonit eurot. Ehitusperiood kestab aastani 2026. Teine küsimus. Arvestades riiklike suurinvesteeringute rohkust, siis kuidas peab Vabariigi valitsust võimalikuks leida rahalisi vahendeid idapiiri välja ehitamiseks? Milliseid erinevaid alternatiive maksumuse vähendamiseks on kaalutud? Milliseid riigi muid kulusid kavatseb valitsus piirata, kui idapiiri hind koos ülalpidamiskuludega kerkib 320 miljoni euroni? Vastus. Alternatiiv arutati aastatel 2014-2015 spetsialistide tasemel ja valitsusele esitati püstitatud ülesanne täitmiseks kõige efektiivsem variant. Vastavalt valitsuskabineti 15. veebruari 2018 otsusele telliti piiriprojektile 3 välist ekspertide hinnangut. Esiteks küsiti siseministeeriumi Euroopa Liidu piiri- ja rannikuvalve ametilt Frontex hinnangud piiritaristu ja tehnilise seiresüsteemi kontseptsiooni tõhususe kohta. Frontex jõudis järeldusele, et Eesti kontseptsioon füüsilistest tõketest ja tehnilisest seiresüsteemist vastab Euroopa Liidu parimatele tavadele. Teiseks võeti ehitusalase konsultatsiooni ettevõttelt IB Telora OÜ hinnang.
projekti materjalide korrektsusele ja mahtude piirilõikude kaupa. IB Telora OÜ järeldas, et projekti maksumus on korrektselt välja arvutatud. Kolmandaks küsiti RKS-ilt mahu ja kulu hinnang piiritaristu ning tehnilise seiresüsteemi loomisele. RKS hindas, et finantsplaneerimisel tuleb arvestada võimaliku ehitushindade kasvuga ja sestap hinnati ehituse maksumus 188 miljoni euro pealt 250 miljoni euroni. Valmimistähtaega aastal 2026 kinnitasid kõikseks ekspertiisid, arvestatud on piiriehituse keerukusega kui teiste Eesti suurprojektidega, samuti Eesti ehitusturu võimekusega kiiremat ehitust ei pruugi Eesti ehitusturg võimaldada. Tuleb meeles pidada, et idapiiri väljaehitamist mõjutavad muud tegurid ja lõplik ajakava kujuneb alles pärast seda, kui on loodud kõik eeldused ehitustegevuse alustamiseks. Head arupärijad, teie kolmas küsimus. Millise ajavahemiku jooksul alustatakse erinevate suurprojektide ehitus? Milline on nende üksikute objektide maksumus? Ja kuidas maandatakse idapiiri väljaehitamisega seotud riske? Kuidas Vabariigi Valitsus planeerib endale võetud kohustusi hiljem täita? Vastus. Aastatel 2018 kuni 2020 jätkatakse juba alustatud tegevustega idapiiri ehitamise ettevalmistamiseks ja alustamiseks seirepositsioonide rajamisega Narva jõe äärde. Samuti alustatakse maismaapiiri väljaehitamist piirilõikude kaupa. Idapiiri ehitatakse välja sektorite ja lõikude ulatuses. Kogu idapiir on esiteks jaotatud kolmeks sektoriks. Nendeks on jõgi, järv ja maismaa, mida arendatakse eraldi seisvalt. Lisaks ei toimu maismaa sektori arendustegevused kogu 136, kui täpne olles 135,6 kilomeetri ulatuses korraga, vaid taristu ja seiresüsteemid rajatakse lõikude kaupa. Hetkel valmistatakse ette hanget lõikudele 1-4, aga kokku on maismaapiiril veel lõike, täpsemalt 11 lõiku. See võimaldab ühe lõigu valmimisel õppida, planeerida järgnevate lõikude ehitust. Kui rääkida tervest piiriprojektist, siis Vabariigi Valitsuse 26. veebruari 2015 otsusega eraldatud eelarves on planeeritud järgmised suured arendus- ja hooldustegevused. Esiteks, Narva kordoni juhtimispunkti projekteerimine ja rajamine. Teiseks, Vask-Narva teenistus koha juhtimispunkti uuendamine. Kolmandaks, Peipsi järvistu piirijoone pöördekohtade tähistamine. Neljandaks, Saatse kordoni piiriolukorra juhtimispunkti renoveerimine. Viiendaks, Värska, Luhama ja Piusa juhtimispunktide uuendamine. Kuuendaks, täiendavate maade mõõdistamine ja ostmine, ehitusprojektist tulenev vajadus. Seitsmendaks, elektriliitumispunktide rajamine kogu maismaapiiri lõigul. Kaheksandaks, idapiiri taristu väljaehitamine ja tehnilise seiresüsteemi loomine. Ja nüüd tuleb üheksandaks, piiririba hooldamine. Täiendav idapiiri rahastamise otsustab Vabariigi Valitsus järgmiste riigieelarve strateegiate menetlemise käigus. Siis on võimalik arvesse võtta idapiiri taristu väljaehitamise tegeliku kulgemist ja täpsustatud eelarve vajadusi. Lähtudes käesolevas prognoosist piisab Rahandusministeeriumi sihtotstarbelise reservi planeeritud vahenditest 2020. aasta investeeringuteks ja ülapidamiskuludeks vaid osaliselt. Seetõttu esistas Siseministeerium lisataotluse täiendava eelarvevahendite eraldamiseks juba 2019. aasta kevadel riigieelarve strateegia 2020 kuni 2023 protsessis. Head arupärijad, teie neljas küsimus. Minister Anvelt keeldus valitsuses Riigikogu liikme Andres Herkeli kirjalikule küsimusele tunnistamast, et protsessi käigus on tehtud idapiiri hinnas kalkulatsioonivigu. Kas ja milliseid kalkulatsioonivigu on tehtud? Miks on hind 2015. aastast alates uute hinnangute puhul mitmekordselt tõusnud? Küsimus läheb edasi. Kes vastutab?
avalikult eksitatud kalkulatsioonivigade eest personaalselt ja poliitiliselt? Küsimärk. Vastus. Lühidalt veel kord. Esimese maksumuse kujunemise taustast valitsuskabinet 26. veebruaril Anno Domini 2015 nõupidamisel esitas Siseministeerium Eesti Vabariigi riigipiiri väljaehitamise, tähistamise, tehnilise valve võimekuse arendamise ning loodava taristu ja valvesüsteemide investeeringute taotluse. Vastava memorandumi koostamiseks oli aega piiratud ja kogu eeltöö käigus tutvustati eelarvet kui põhimõttelist ja indikatiivset. Juurde selgitati, et kui valmivad maismapiiri ja Narva jõe patrulltee projektid, siis selgub tegelik eelarvevajadus. Idapiiri väljaehitamiseks viidi aastatel 2015 kuni 2017 läbi ehituse alustamiseks vajaliku teabe kogumine ja lisaks projekteerimine. Samuti ehitati välja kahele erinevale maastikutüübile katselõigud. Nende tegevuse käigus selgusid täiendavad asjaolud, mis mõjutasid olulisel määral idapiiri väljaehitamise tegelikku maksumust. Projekteerimise käigus täpsustusid 2018. aasta jaanuaris kogu idapiiri väljaehitamiseks vajalike investeeringute, püsikulude, projekti juhtimise indikatiivne maksumus. Projekteerimisel teostati geodeesia, geoloogiauuringud, mille alusel on selgunud, et ehituse keskkond on enamjaolt ebasobilik ehituspinnasega maa, soised alad, kõrge pinnavesi. Ehitustegevuse piirkonnas ei ole ehitusmaterjali hankimiseks karjääre, mille tõttu on kulukas täitepinnase juurdevedu. Samuti suurenes oluliselt juurdepääsutee rajamise vajadus ja selgus, et suurendada tuleb elektrivarustuse liitumispunktide rajamise mahtu, et teenindada plaanitud tehnilise seire ning valvesüsteemi. Aitäh! Küsimused peaministrile. Andres Herkel, palun. Aitäh, härra esimees. Austatud peaminister, kõigepealt ma arvan, et see 2015. aasta valitsus kolm päeva enne valimist ei oleks pidanud mingisugust numbrit välja ütlema. Sellega on ka teid pandud väga keerulisse olukorda. Aga minu küsimus on nüüd säärane, et see Eesti poolt praegu kavandatav 320 miljoni eurone piir on lõpuni tõhus vaid siis, kui Läti poolel on samasugune piir, et see jätkub. Nüüd te olete hakanud rääkima ka Euroopa välispiiri standardist viimati kohtumisel Riigikogu komisjonitega. Et ütelge palun, millal see standard siis võiks muutuda ka Läti vabariigi jaoks siduvaks või kohustuslikuks? Ja kui suures osas te näete, et meie kulud oleks võimalik katta Euroopa Liidu eelarvest? Aitäh! Aitäh teile! Kõigepealt vastab tõele see, et kui 26. veebruar 2015 otsus tehti, siis juuse oli neljapäeval, reede laupäev ja valimised olid minu mõttes 2015 1. märts ehk pühapäev. Kui palju oli seal valimiseelset ja mitte valimiseelset, aga üks on selge, et ega lõpliku ju sellist teadmist just sellest pinnase küsimuses ei olnud. Aga siin mitte nüüd jälle minna sellele, et mis oli siis ja mis on täna, võib öelda nii, et tegelikult seda pinnase küsimus saab teha, olgu see geoloogia ja geodeesia mõõdistamised ainult läbi projekteerimistegevuse. Ma tahan ühe asja veel ära siin öelda, et me räägime 250 miljonist. 250 miljonist, mis on selle, vabandust, 250,3 miljonist, mis on hetkel selle piiri maksumus. Kui me räägime sellest 320, mis ei ole ka vale, siis siia on juurde lisatud veel püsi või no ütleme siis igapäevased kulud. Investeeringu mahtu meie hetkel on teada 250,3 miljonit. Loomulikult siia tuleb veel juurde öelda üks lause. Ehitushanked. Et ma arvan, et see kindlasti see summa selliseks ei jää. Ta ehitushangete põhjal kindlasti muutub ühte või teise suunda. Nüüd Läti. Väga õige küsimus. Ja minu mõelest see on väga selline loogiline küsimus. Et kui me siia teeme sellise tugeva piiri, et mis toimub lõuna pool. Ka
arupärijate esindaja proua Külliki Kübarsepp ütles, et sinna ehitatakse, noh, ütleme siis tõkendaed või nimetas seda ühe suure kaubandusketi aia nimega. Ja me peame tegelikult, nii palju kui minule tundub, et me peame liitma siin kokku kaks asja. Üks on füüsiline piir ja teine on inimvõimekus. Ja Läti piiri valves on rohkem inimesi kordades, kui seda teeb Eesti politsei piirivalveamet. Ja meie teeme rohkem jälle läbi kõrgtehnoloogilise lahenduse, läbi, no ütleme siis, tugevamaga ehituse. Nüüd teie järgmine küsimus sellest ühtsest piiristandardist, millal see valmis saab? Ei tea. Ma loodan väga, et põhimõtteliselt me nüüd selle nädala ülemkogul selle heaks kiidame, et selle ühtse piiristandardi poole liigutakse. Punkt üks. Teie küsimus teine, et kas sellest võiks saada, või palju siis Euroopa Liidu poolt võiks sellele saada raha? See algab sellest, et kas kuidas suudetakse lahkumisläbirääkimised Suurbritanniaga ära rääkida, et missuguses kujuneb Brexit. Sellest kujuneb ka väga tugevasti, missuguses kujuneb järgmine MFF, ehk Euroopa Liidu eelarve. Kas seal võiks olla Euroopa Liidu rahastust? Mina arvan, et küll võiks olla. See on samamoodi Euroopa Liidu välispiir kolmanda riigiga. Aitäh. Peeter Ernits, palun. Ja juhataja, ettekandja. Ma olen ilmselt ainukene siin saadikutest, kes on viimati seal piiril käinud. Ja see on muljet avaldav, aga tegemist on ainult 3,2 kilomeetrise näidislõiguga, mis on pontoonide peal mädasoos ja ülejäänud vohab võsa ja ausalt öeldes midagi näha ei ole, kuigi neid kakukaamerad on ka mitmel pool. Aga minu küsimus on nüüd see, et noh, ühelpoolt raha ei ole, võiks on naljatada, et see 200 miljonit läks selle alkoaktsiisiga, et oleks olemas, aga ja kui nüüd 26. aastani tuleb see valmis ehitada, 132 kilomeetrit, ma räägin sellest maismaast, et järelikult peaks siis aastas olema kusagil 17 kilomeetrit. Noh, selle aastal ei ole midagi tehtud, kas siis järgmine aasta, mitu kilomeetrit seda järgmist lõiku sellel olemasolevale 3,2 kilomeetrile on kavas ehitada? Aitäh. Aitäh teile. Et nagu ma ütlesin, me alustame, kui rääkida maismaast, mida on siis tõesti kokku 135,6 kilomeetrit, et alustatakse siis nii nimetatud kolmik punktist ja liigutakse edasi põhja suunas. On hetkel arvamus, et see raha, mis on olemas riigieelarve strateegias, et selle nende summade osas on võimalik ehitada välja sellele standardile vastavad lõigud 1-4. Kui te küsite täpselt, mis aastal mitu kilomeetrit, see tähendab seda, et kõik need ehitushanked peavad minema ilma suuremate vaidlusteta ja jääma selle mahu piiresse. Öelda täna siin välja, et see on X või Y kilomeetrit ja kui on minul võimalus olla, kui te seda palute ja Eesti inimesed toetavad teie ees paari aasta pärast, ei öelda, et aga 2018 te ütlesite, et see on nii mitte kilomeetrit, et see on kindlasti ennatlik. Jah, loomulikult need lõigud on ära mõõdetud, iga lõigu taga on teatud kilomeetrite arv, aga ma veel kord ütlen, et see sõltub hästi palju ehitushangetest ja see sõltub loomulikult ka väga palju sellest, et kuidas kujundatakse 2019. aasta kevadel riigieelarve strateegiat. Selge on see, et see summa, mis täna riigieelarve strateegias on, et sellest ei piisa. Ja nagu ma ütlesin, 250 miljonit, et seal on igal juhul, on sellega iga aasta vaja edasi minna. Kas see tänane lõigud on muljet avaldavad? Jah, ehituslikult on kindlasti väga muljet avaldavad. Ka mina olen nendel testlõikudel käinud, aga teil on õigus, et testlõigud on hetkel kukesamm selles seda, mis tuleb siin veel järgnevate aastate jooksul teha. Aitäh. Külliki Kübarsepp, palun. Aitäh, hea esimees, hea peaminister. Kolmanda küsimuse üks
osis oli see, mida ma ei kuulnud. Et palun loetlega need veel suurobjektid, suurinvesteeringud, mida riik plaanib samaaegselt läbi viia idapiiri välja ehitamisega, sest siin siseministeerium inimesed on öelnud, et kui hakatakse ala näiteks Rail Balticat samal ajal välja ehitama, siis ehitusturg läheb nii kitsaks, et automaatselt esiteks pikeneb idapiiri välja ehitamise aeg ja teiseks me ei tea ikkagi selle hinda, tõenäoliselt ühiskonda tekib veel suurem küsimus võõrtööjõu sisse toomise vajadusest. Et palun nimetage need erinevad suurprojektid, mida samaaegselt proovitakse riigi tasandil ehitada. Aitäh. Nüüd ma olen paradoks ees, et kui ma hakkan neid nimetama, siis jälle öeldakse, et vastan pikalt ja räägin sellest positiivsest programmist, mida tänane valitsus teeb ja ta ise kohe küsite seda. No jah, küll, need suurprojektid, et te ütlesite ju välja, et loomulikult üks on ju Rail Balticu väljaehitamine, teiseks kindlasti sellesse perioodi jääb ka elektrituru siis sünkroniseerimine siis Mandri Euroopaga. Ma kindlasti arvan, et see oleneb väga palju ka järgnevast riigikogu koosseisust ja valitsusest, aga kindlasti on need suurprojektid, mis on taristuga seotud. Taristuühendusprojektid. Et ma tean seda, et siin on ju erinevatel erakondadel erinevad seisukohad, aga ma olen täiesti veendunud, et ühendused Tallinn-Narva, Tallinn-Tartu ja sealt edasi, Kagu-Eestisse välja, Tallinn-Pärnu-Ikla, need tuleb välja ehitada. Kindlasti Eesti mõistes need on sellised suuri investeeringud, suur taristuprojektid. Siia tuleb juurde leita kindlasti kultuuri ja spordi erinevad investeeringud, spordiobjektide investeeringud. Nii et, ja me ei saa üle ka ümber ka meie investeerimisvõimekuse kindlasti kasvust, näiteks kaitsekulude valdkonnas, mis on meie jaoks olulised. Aga no öelda, et otseselt nüüd need võtavad seda tööjõudu ära, siis ma arvan, et seal puhul seda ütleme, märkust või märksõna kindlasti ei ole. Aitäh teile! Raivo Põldaru, palun. Aitäh, härra esimees. Ja peaminister, eks selle piiriga on siin tekib igasuguseid mõtteid, et me teeme suuri kulutusi, aga naaber nagu ei taha teha, et hea kui saaks kuidagi jagada neid kulutusi, siis nendel ka ju hea, kui hea piir vahepeal on. Aga ma siin küsiks seda, et millised on arengud meie nii-öelda kaitseväkke siirduvate poiste kasutamisel piiril, sest siin üht-teist nagu liikus ja jutte oli, et nagu võiks kasutada teises küljest, et ei saa kasutada õppeajad ja kõik nii edasi. Et on siin mingid arenguid? Aitäh, ma saan aru, et te viitate, kui ma õigesti teie küsimusest saan aru Eesti patrioodile, kes igal hetkel on nõus Eesti kaitsma sellisele Aivar Riisalu vist mõttevälgatusele, aga ei, ma arvan, et see on positiivne. Ma arvan, et see on positiivne, kui räägitakse sellest, et piiri kaitsta paremini ja kõik ideed on ju teretulnud. Aga nüüd esiteks see võrdus Lätiga, et ma veel kord ütlen, et me peame arvestama seda, et Lätis on inimesi, kes tegeleb füüsiliselt piiri valvamisega kordades rohkem kui Eestis. Et see on nii. See on nii. Nüüd, kas tuua ajateenistusest inimesi piirivalvest, et ma ausalt öeldes ei tea väga, et oleksime otsustanud, et viia selline, noh, ütleme, relvastatud piirivalve piiril. Et ma arvan, et täna, mida ikkagi teeb politsei ja piirivalve amet, ütleme, rahutingimustes on hea töö ja nii peaks ka selle osas jätkuma. Aga see, kuidas seda idapiiri väljaehitamist nii ajagraafikus kui ka tugevdamist ja valvamist teha, et tuleb tunnistada seda, et või kui võtame näiteks 2015 selle 26. veebruari valitsusotsuse, ega siis ikka oli väga vähe, võiks öelda isegi üli vähe teada sellisest droonivõimekusest, droonide maha võtmisest, üldse sellisest illegaalsest tegevusest drooninduse osast. Täna on seda meil teada ju palju rohkem, ka see on tõstnud selle piiri väljaehitamise hinda. Ja ma arvan, et kui peaminister esineb siin 2021 näiteks kolme aasta pärast, siis
on võib-olla hoopis mingid uued võimekused ja uued, ütleme, küsimused, mida tuleb idapiiri kontekstis lahendada. Ja see ei ole üldse halb, et aga jah, nii et see on minu vastus teie küsimusele. Aitäh. Monika Haukanõmm, palun. Tänan, härra juhataja, lugupeetud peaminister. Tuleme selle piiristandardi ja Euroopa Liidu rahade juurde korraks tagasi. Et piiristandard Euroopa Liidus on, ma saan aru, suht ikkagi Eesti mõte ja tegelikult ka ettepanek ja nägemus lähtuvalt meie piirist ja meie kehtestatavast võimalikust standardist. Samas ei tundu see eriti realistlik Euroopa Liit sellega lepiks. Sest see võiks sobida ju Lõuna-Euroopasse, Itaaliasse, aga kui me võtame Soome ja polaarjoone, siis ma arvan, seal sellist standardit kindlasti ei ole vaja ja arvestades, et tegemist on ju tuhandete kilomeetritega. Aga oma vastuste ütlesite, et see, kas Euroopa Liit ja kui millises mahus seda meie piiri kaasfinanseerib, lähtub ka Brexitist ja muudest asjadest. Minu konkreetne küsimus on see, et kui palju ikkagi Vabariigi valitsus loodab Euroopa Liidust saada toetusprotsentides, aga kui ei saa, mis siis, kui Brexitiga läheb nii nagu läheb? Aitäh! Aitäh! Kui auväärt Riigikogu liige lubab, siis ehitame selle piiriga siis valmis. Ega siin ei saa mingit alla hindlust minu mõelest teha. Et me näeme täna, te tõite välja selle lõuna riikide ja suure surve Euroopa Liidu välispiirile. Olgem ausad, kui lõppesid maailmameistrite võistlused jalgpallis, oli ka meie piirile väga suur illegaalsete pagulaste surve. Täna see küsimus on pigem nagu meil Vahemerel, kui me räägime illegaalsetest pagulastest. Ma üldse ei välista, et see ühel hetkel võib olla hoopis teisel ilmakaarel. Nii et jah, on esialgsed arvutused olemas, kui suur võiks olla teoreetiliselt see Euroopa Liidu poolne toetus, aga ma veel kord ütlen, et igasugune spekuleerimine teades, mis on tunnetus järgmise eelarve vastuvõtmisel ka ja heakskiitmisel, ütleme siis, riigi ja valitsusjuhtide seisukohad ülemkogu laua tagalt. Eesti loomulikult toetab kiiret ja head lahendus meile, aga ma arvan, et see pigem juhtub peale Euroopa Parlamendi valimisi kui enne Euroopa Parlamendi valimisi. Aitäh. Ain Lutsepp, palun. Aitäh, härra esimees, austatud peaminister. Minu küsimus puudutab ühte unustatud seaduseelnõu. Kui kaugel on 5-kilomeetrise tsooni seadustamine, millega saaks võimalikuks piirivalve ja politsei kiirmenetuslikult toimingud ebaseadusliku piiriületamisega või muu ebaseadusliku piiri lähedasel alal tegevusega. Teatavasti on see seaduseelnõu kuskil toppama jäänud ja palun selle kohta selgitust, kas on kavas sellega jätkata või kõrvale panna, sest antud Schengeni piir Eesti on, oleks selline meede vajalik. Aitäh! Aitäh! No tunnistan, ei oska teile öelda hetkel, mis on selle menetluse etapp täpselt ja ei taha mina ka ajada siin valet juttu auväärt Riigikogu liikmetele. Teen kõik selleks, et lähipäevadel saate, kui teile sobib teie e-postkasti e-kirja teel ammendama vastus antud küsimusele, aga üldpõhimõttes, et lihtsalt midagi toppama jääb, seda olla ei saa. Nii et ma luban, et ma kindlasti pööran sellele oma tähelepanu, kui mul on võimalus siit Riigikogu kõnetoolist lõpetada antud keskustelu ja siin saalis siis hakkan sellega kohe tegema, et selle vastuse saaksite. Härra Lutsepp, aitäh. Hetkel Riigikogu liikmetel peaministrile rohkem küsimusi ei ole. Aitäh. Avan läbirääkimised arupärijate nimel. Külliki Kübarsepp, palun. Aitäh, hea esimees. Aitäh, hea peaminister. Mõned märksõnad, mis natukene olukorra teevad murelikuks. Minu meelest võiks valitsus ikkagi hoida seda nooti, et nad muretsevad selle hinnakujunemise pärast. Miks? Sest hetkel tundub, et praegune hind käib lihtsalt Eesti riigil üle jõu. Kui me veel räägime sellest, et hoolduskulu
iga-aastaselt on, küündib kuni 10 miljoni euroni aastas, siis see on märkimisväärne ja suur väljaminek, millega nagu järgmiste valitsuste ja ka ministeeriumi ja politsei piirivalve tegevuste areaal pannakse kinni. Et selles mõttes ei ole see mureliku noodi puudumine, ma arvan, riigimehelik. Ja piir on niivõrd oluline asi, mille jätkusuutlikust me peame kogu aeg meeles pidama. Jah, ma saan aru, et probleem on selles, et politsei- ja piirivalve amet tunnistab, et järelkasvu ei ole tulemas. Seda tunnistab ju tegelikult iga sektor, iga valdkond. Kuid see ei anna seda õigust, et me alavääristame või ütleme, et inimeste juurde palkamine või nende parem ja efektiivsem töö piiril ei oleks meie prioriteet. Vastupidi, meie inimesed peavadki olema meie prioriteet ja tänane politsei- ja piirivalve amet, eriti piirivalve pool, teeb ju head tööd. See, et olümpiajal selline rünnak toimus ja me suutsime sellele adekvaatselt reageerida, on minu mõelest tunnustus senisele tööle ja seda me peame kindlasti jagama. Vabaerakond on kindlasti seisukohal sellele, et piir tuleb välja ehitada. Aga me tõesti toetame riigikontrolli seisukohti või esialgseid arvamusi ja nad peegeldasid tegelikult valitsuskabinetis ka ministrid ja sealsed olevad olnud parteijuhid soovisid rohkem debatti ja arutelu, mis asi võiks olla see kaasaegne riigipiir ka erinevates variatsioonides, et praegu on ta nagu läbi selle näidispiirijoone väga üheselt defineeritud, aga tõenäoliselt on seal ka võimalik erinevaid lahendusi välja tuua ja eriti olukorras, kui me ei suuda vähemalt oma Balti riikidega, eriti Lätiga koostööd teha, et meil oleksid sarnane riigipiir, siis see nagu meid palju ei päästa, sest tänane piirivalve ameti inimesed juba on hädas sellega, et Läti poole pealt tuleb seda illegaalset tegevust. Tööjõuturg. Räägi mitte selles piiri valvamise mõttes, vaid ehitussektori osas. Tuletan meelde, et ka Eesti Panga president on siin puldis käinud ja mitu korda rõhutanud seda, et tööjõukriis on meil lähiaastatel ees. Ja seda kindlasti võimendab riik ise, kui samaaegselt ja mitte läbi kalkuleeritult käivitatakse lisaks idapiirile, nagu peaminister välja tõi, Rail Baltica elektrituru sünkroniseerimine, välja jäi veel näiteks üürimajad ehitamine, taristud ja need edasi. Me saame aru, et praegune valitsus ei ole olnud valmis välja töötamaks plaan B, et kui meie enda tööjõuturg ehitussektoris ei kanna kogu seda koormust välja, siis kuidas me suudame kontrollida ja Eesti riigile kasulikult tööle panna see probleem, mis tuleb kindlasti sisse, on see võrd tööjõu küsimus. Ma väga soovin, et me tegelikult tegeleksime selle teemaga avatult, mitte ei... Palun lisaaega. 3 minutit lisaaega. Mitte ei oleks nagu selliste tõsiste tagajärgedega, milleks on jälle näiteks ühiskonna lõhestumine antud küsimuses. Et me arvan, et riigina on kasulikum ise ennetavalt oma tingimused seada, aga see eelneb pikka ja avatud ausat läbirääkimist. Murelikuks teeb loomulikult ka see, kui peaminister ka täna mitmel korral on välja öelnud, et tegelik eelarveline vajadus kujuneb veel välja. No me ei saa tulevastele põlvedele seda sõnumit anda.
tegemist on niivõrd olulise objektiga ja kui me kogu aeg mõtleme, et homme tuleb see vastus või aasta pärast tuleb see vastus ja katsetame ja proovime, no ei ole vastutustundlik mitte ühtegi projekti ellu kutsuda, kui sa ei tea algust lõpuni selle kindlust on ta siis väljaehitamise osas kui ka selle ülalpidamise osas. Nagu nii Riigi Kinnisvara Aktsiaselts on öelnud, et te peate 7% arvestama ehituskulude tõusu aastas, aga näiteks Rail Baltico täna juba on tõestanud seda, et see ei pruugi olla 7% aastas, vaid me võime rääkida 18% aastast. Ja see on vastutustundetu. Et selles mõttes meie sõnum on peaministril seda, et palun vaadake kogu seda investeeringute potti tervikuna, vaadake, mis ohud on sellega seoses. Väga tõsine on loomulikult see tööjõuturuk, teiseks maksumus, seal hulgas eraldi veel tuleks rõhutada, mis on need tulevikukulud, hoolduskulud. Ja palun ärge kartke inimesi. Rakendame neid ja see, kui meie inimesed rohkem saavad panustada piiri kaitsmisele ja selle välja ehitamise, siis see on pigem tunnustus neile, et kui me ka teeme väga kõrgtehnoloogilise piiri, siis sõjaolukorras ta paraku ju ei päästa meid nagu nii. Et selles mõttes inimeste rakendamine, nende tunnustamine on peaks olema meie prioriteet. Aitäh! Peeter Ernits, palun! Hea juhataja, peaminister, kolleegid! Ma räägin ainult selleks, et ma olen jah, ilmselt ainukene praegu teie seast, kes on viimasel ajal seal piiril käinud. Väga hea. Ja mõned mõtted sellega seoses. Et sellest oli juttu, et selline tõeliselt selline, no ütleme, pakasuhha, see 3,2 kilomeetrit pontoonide peal sõida autoga rahulikult, vaata sellise veranda pealt, kuidas soolinnud seal ringi tatsavad, aga ümberringi on selline noh, tõeline padrik ja raskesti läbitav maastik, mida ma ka ise proovisin. Aga tõesti kakukaamerad siin ja seal ja ma kuulsin ka neidest plaanidest, uhketest plaanidest, mis plaanis on. Noh, droonipesad, kus hakkavad startima, noh, kõrge aed muidugi, mis on selle 3,2 kilomeetri peal praegu ja loomatõkke piir veel. Aga ja ma mõtlesin seal ja mõtlesin ka praegu siin, et kas meil on ikka nii uhket piiri vaja. Et alati on hea olla nii-öelda musterõpilane. Aga Euroopa Liidu piir on hirm pikk ja Eesti piir, maisma piir, kordan taas 132 kilomeetrit jääb veel teha. Ja kui ma kuulsin peaministri, mu siis väga hea, aitäh, ülevaate eest, eriti kui sa oled seal käinud veel piiril, siis see muutub nagu üsna elavaks, nii et väga põhjalik ja hea ülevaate. Aga ma mõtlesin, et kui 2026. Peab see valmis olema ja see tähendab ikkagi aastaid on päris palju. Ma ei ole kindel, millised meie suhted meie idanaabriga saab olema ja kogu maailma olukord. Aga kui meil on praegu ainult 3 kilomeetrit ja miks ma küsisin, et lihtne arvestus, et peaks siis kilomeetri või 17 kilomeetrit aastas tegema seda kuni 2026. Kui rääkida ainult maismaast. Ja vastust ma ei saanud muidugi, ega ei olegi tark öelda praegu, et pärast saab öelda, et miks ei olnud nii palju. Aga minu küsimus on ikkagi see, et kõik see on imeilus, väga uhke ja tegelikult oleks väga ilus, kui selline piir oleks. Aga ta on hirm kallis, kuigi tuletan meelde, et see, mis nii-öelda viltu läinud alkoholi aktsiisipoliitikaga nii-öelda Põhja-Lätit turgutati ja mitte ainult, noh, see on sama ind, millega võiks see piiri valmis ehitada. Nii-öelda, aga see selleks, et kas meil ikkagi on vaja nii uhket piiri, et
äkki saaks palju vähemaga hakkama. Ja liiatigi, kui Euroopa Liidus ühtse piiristandardit nagu ei ole vastu võetud veel, ja no sama Läti, mis seal kõrval on kohe, ja igal pool mujal on sootuks teissugune. Liiatigi, kuna ta tegelikult ju, kes tahavad üle piiri minna, liiguvad praegu seni. Muuseas, Eston Kohvri selle 120 selle piiriposti juures, kus ta üle piiri läks või viidi, oli just kohalikud piirivalvurid seletasid, et seal tuli Vene karu Eestisse, täpselt sama koha peal. Nii et rada on täitsa nii-öelda, ei ole isegi rohtunud mitte. Ja noh, see ongi see mõte, et see on ka meile, et kas meil on ikkagi nii uhket ja nii kallist piiri vaja, iseenesest on, see oleks tegelikult Euroopa Liidu, ma arvan, ma ei eksi, üks kõige uhkemaid piire. Aga kui see liigub ja see valmib väga pikalt, praegu on 3,2 kilometrit valmis ja tähtaeg 2026 ja praegugi pole teada, kui palju mitu kilometrit järgmisel aastal saab olema, siis see on ikkagi väga selline riskibisnes, kas meil jätkub raha, kas meil jätkub ehitajaid, kas meil jätkub muid võimsusi, sest tõesti kõike selle raha eest on vaja teha sinna ka elektriühendused, vedada täitematerjali sinna mädasoodesse, mida seal on küll ja küll. Et võib-olla saaks nagu odavamalt lihtsamini. Aga see ongi kõik, nii et igal juhul minge vaatama, kes seal on veel käinud. Riigikogu liikmetel rohkem ei ole läbirääkimissoovi, peaministril on, palun, peaminister Jüri Ratas. Aitäh, austatud Riigikogu esimees ja Riigikogu liikmed, kõigepealt aitäh Vabaerakonnale ja teie fraktsiooni liikmetel arupärimise eest, oluline arupärimine igal juhul. Ma arvan, et nii, mida ütles siit kõnetoolist Külliki Kübarsepp kui ka Peeter Ernits. Ja ma arvan, see põhimõte ongi see, või see põhiküsimus on see, et mida see piir peab tegema. Et mis asjadele peab ta siis vastu suutma seista? Et kui operatiivne ta peab olema erinevate, ütleme, juhtumite põhjal? Ja see on tegelikult see küsimus, mis tuleb siis avaliku debatiga ära vaielda. Et me oleme tänasel hetkel teinud, et piiri ambitsioonide tase peab olema selline. Sellel on annud oma hinnangu Frontex, nagu ma ütlesin. Ja loomulikult Eesti võib öelda, et aga me ei tee sellist piiri. Et meil on ju ka teised võimalused, ühest äärmusest teisele. Nii et ega selles mõttes, kui noh, põhimõtteliselt selle võib alati ju siis valitsus otsustada mingisuguse teise ambitsiooni taseme. Ja ega see debatt ei ole midagi halba. Et täna ütlen mina siin teie ees, et ma arvan, et see kvaliteet, mis on hetkel sinna piirile loodud, et sellega on õige edasi minna. Jah, loomulikult, Läti ehitab teist piiri. Aga kui me tahame ehitada Läti piiri, siis me peame tooma inimjõudu rohkem PPA-sse. Mitte 50, mitte 100. Ma arvan, ma eksi, kui ma ütlen nüüd üle 1000 inimese. Üle 1000 inimese. Nii et need ongi need valikukohad, et kuidas me sellega edasi läheme, aga minu mõelest see, mis on hetkel nagu lepitud, et vähemalt täna me stardime selliselt ja tõsi on ka see, et seda ütleb ka PPA, et sellest kolmik punktist üles põhja poole need esimesed neli lõiku on meie jaoks ka kõige olulisemad või keerulisemad. Kuidas et edasi minna, seda diskussiooni tuleb edasi pidada siis? Aitäh teile! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Järgmise arupärimise on esitanud Monika Haukanõmm, Krista Aru, Enn Meri, Jüri Adams, Külliki Kübarsepp, Andres Herkel ja Ain Lutsepp. Arupärijate nimel Monika Haukanõmm, palun. Tänan, härra esimees. Head Riigikogu liikmed ja minister, head külalised rõdul. 11. septembril esitasime 7 Vabaerakonna saadiku nimel arupärimise haridus- ja teadusminister Mailis Repsile ja teemaks viipekeele tõlkide väljaõppe lõpetamisest Tartu Ülikoolis. Natuke taustaks.
Juba 2002. aastal juhtisid viipekeeletõlkide kutseühing riigiametnike tähelepanu asjaolule, et on väga oluline käivitada riiklik koolitustellimus ja selle alusel viipekeeletõlkide süsteemne ja järjepidev väljaõpe. Ning pärast 4 aastat läbirääkimisi, selgitusi, korduvaid arutelusid käivituski esmakordselt Eesti viipekeeletõlkide väljaõpe 2006. aastal Tartu Ülikoolis. Olgu meelde tuletatud, et 2007. aastal võtsime siin Riigikogus vastu keeleseaduse ja selle keeleseaduse muudatusega anti eesti viipekeelele riigikeelega võrdne staatus. See tähendab seda, et umbes 1500 viipekeelsel kurdil on õigus kasutada asjaajamisel ja sealhulgas ka õppetöös suhtluskeelena eesti viipekeelt. Ning seaduse täitmiseks, siis nagu ma ütlesin, alustatigi Tartu Ülikoolis viipekeeletõlkide väljaõppega. Kahjuks on meil tänaseks teada, et 2006. aastal langetas Tartu Ülikool otsuse lõpetada üliõpilaste vastuvõtt ja sulgeda eesti viipekeeletõlki eriala täielikult või see õppekava sulgeda täpsemalt 20. aastaks. Kuigi peab tunnistama, et ja võib-olla see on ka väga hea, et viipekeelsete kurtide osakaal meie rahvastikus on suhteliselt väike, siis vaatamata sellele on tekkiv probleem suur. Ning rahvusvahelistele näitajatele tuginedes on viipekeele tõlke teenuse tagamiseks vajalik tõlkide arv 10% viipekeelt kasutavate kurtide arvust. Seega vajaks Eesti umbes 150 viipekeele tõlki. Kuid tuginedes kutsekoja andmetele on meil praegusel hetkel 21 kutsetunnistusega tõlki. Seega üks tõlk 40 kurdi kohta, Soomes on vastav suhe 1:20. Seega ei ole ka praegusel hetkel võimalik täita kõiki vajadusi. Otsus sulgeda viipekeele tõlkide õppekava on kaheldamatult vähikäik. See ei ole kooskõlas meie seadustega, meie põhiseadusega ja selle mõttega, et puudega inimest on riigi erilise hoole all, ÜRO puuetega inimeste õiguste konventsiooni ideega, töövõimereformi eesmärkidega ning ka 2013. aastal Haridusteadusministeeriumi ja Tartu Ülikooli vahel sõlmitud kokkuleppega, mis ütleb väga selgelt, et just antud ülikool vastutab eesti keele ja kultuuride õppegruppide eest, kuhu kuulub ka kaheldamatult viipekeel ja viipekeele tõlgid. Ajakirjandus juhiti antud teemadele korduvalt tähelepanu ka käesoleva aasta suve lõpul. Ning kus sellest kirjutas nii Regina Paabo, kes on Eesti viipekeele tõlkide kutseühingu esimees, kui ka Jari Pärgma, kes on Tartu Ülikoolis õppiv kurt tudeng. Ning tõlketeenus on ülioluline kurtide välja toomiseks isolatsioonist ja kaasamiseks igapäeva ellu, alates õppimisest, töötamisest ning kultuurist osa saamiseni. Kvaliteetne ja kättesaadav viipekeele tõlketeenus annab võimaluse osaleda ühiskonna elus, olla täisväärtuslik ühiskonna liige, olla panustaja, mitte käsipikas saaja, abisaaja. Seega pole viipekeele tõlketeenus mugavusteenus, vaid kurtidele eluliselt oluline kommunikatsioonivahend. Ning otsus lõpetada viipekeele tõlkide väljaõppe viib kurdid taas isolatsiooni, millest välja rabelemine on võtnud juba aastakümneid. Aitäh! Arupärimisele vastab haridus- ja teadusminister Mailis Reps. Palun! Lugupeetud Riigikogu esimees, head arupärijad! Kohe alguseks võib öelda, et suur aitäh teile arupärimise eest. Oli ka Haridus- ja Teadusministeerium sel teemal tänu arupärimisele täitsa tõsiseid arutelusid.
aga kuna arupärimiste vorm näeb ette küsimuste ja vastuste vormi, siis ma tutvustan nendele, kes võib-olla ei tea teie küsimusi, siis ka küsimusi. Esiteks, palun selgitage, millistele põhjendustele tuginedes langetas Tartu Ülikool otsuse sulgeda Eesti viipekeele tõlkide õppekavale tudengite vastuvõtmine alates 2016. aastast. Kuidas oli Haridus- ja Teadusministeerium nimetatud otsustesse kaasatud? Vastuseks. Õppekava lõpliku sulgemise otsustas Tartu Ülikooli senat 23. veebruaril 2018. Põhjendused olid järgmised. Huvi õppekava lõppimise vastu on väga väike. Väga väikese üliõpilaste arvuga õppe ei ole otstarbekas. Erialaliidu esindajad ja Haridusteaduse instituut olid seisukohal, et selline õppekava ei vasta enam ühiskonna vajadustele. Ülikoolil puudub sisuline kompetents õppekava toimimiseks. Õppe pigem tuleks üles ehitada osadena. Lisaks on struktuursed probleemid. Viipekeele tõlkide jaoks ei ole konkreetset tööandjat. Nad pigem peavad ise hakkama ettevõtjaks otsima kliente. Seega probleem on laiem kui vaid ühe haridusasutuse keskselt. Tulevikuks nähti kaht lahendust. Kas viipekeele tõlke saab lisarahastuse olemasolul koolitada täiendkoolituse vormis? Kaugemas tulevikus teevad selle töö ära ka masinad, mille tehnoloogia on juba praegu olemas. Ministeeriumi esindajad on osalenud mitmete sel teemal peetud arutelude juures, kus me oleme rõhutanud, et halduslepinguga on vastutus selle valdkonna arengu eest antud Tartu Ülikoolile. Nii nagu kindlasti ka Riigikogu liikmed ja laiem üldses vähem teab, siis hetkel on käimas ministeeriumi ja ülikoolide vahelised halduslepingute täitmise aruannete läbivaatamised ning käimas on ka läbirääkimised valmistavaks ette uut halduslepingute perioodi. Nii et igati paslik on praegu see teema ka siin tõstatada, sest oleme viipekeele tõlkide teema tõstatanud kohtumistel ka Tartu Ülikooli juhtkonnaga. Teiseks. Kui Tartu Ülikool ei soovi või ei leia võimalusi viipekeele tõlkide väljaõppe jätkamiseks, siis on riigi ja ennekõike Haridusteadusministeeriumi kohustus leida kõigi osapooli rahuldav lahendus. Kus ja kuidas jätkata viipekeele tõlkide väljaõpet kõrghariduse tasemel? Kas Haridus- ja Teadusministeeriumil on olemas selge tegevuskava, kus ja millal jätkatakse viipekeele tõlkide õpetamisega kõrghariduse, mitte täiendõppe tasemel? Vastuseks. Senistel viipekeele tõlkide õpetamise aruteludel on jõutud pigem selleni, et eraldi kõrghariduse õppekava viipekeele tõlkide õpetamiseks ei pruugi olla kõiki osapooli rahuldav parim lahendus. Ülikoolidel toodatakse tööturul vajalike inimeste ettevalmistumist. Küsijad viitavad erinevate riikide praktikale, milline on viipekeele tõlkide ja kurtide suhe ning prognoositakse vajalikuks tõlkide arvuks 150. Eesti probleemiks on pigem, kes tellib ja maksab kinni viipekeele tõlgi teenuse. Kurtide liidu andmetel on Tallinna, Tartu ja Pärnu tellinud viipekeele tõlgi teenust 2017. aastal mahus circa 170 000 eurot, ehk 5000 tundi, ehk umbes 600 päeva, mis on vähem kui 3 inimese aastane töötundide arv. Arutelud jätkuvad. Kas parem lahendus oleks täiendkoolituse kaudu viipekeele tõlkide õpetamine või oleks vajalik eriala mooduli loomine, mis on võimalik omandada ka erinevate erialade üliõpilastel, näiteks eripedagoogid, meditsiinitöötajad, sotsiaaltöötajad, juristid, filoloogid. Viipekeele oskus ei ole ainus võimalus kurtide kaasamiseks igapäeva ellu. Tänapäeval on kõnatuvastuse kvaliteet paranenud juba sedavõrd, et suudetakse inimese kõne esitada arvuti tekstina. Koos Eesti keeletehnoloogidega kavandavad Haridus- ja Teadusministeerium ja Tartu Ülikool pilootprojekti sügava ja raske kuulmispuudega Tartu Ülikooli üliõpilaste varustamiseks kõnatuvastusseadmetega, et testida nende kasutatavust pidevas õppetöös. Alates 2012. aastast tasub Eesti Haigekassaga sisekõrva implantaadi paigaldamise eest, mis võimaldab kurtidel väike lastel astuda ka kuuljate maailma. Nende edasise ravi ja rehabilitatsiooniga tegelevad audioloogid,
millist eriala ei ole samuti Eestis võimalik õppida, kuid MTÜ Audiere algatusel on loodud stipendium audioloogide koolitamiseks Suurbritannias. Haridus- ja Teadusministeerium on toetanud audioloogide stipendiumi väljaandmist alates 2014. aastast ja alates 2017. aastast on stipendiumi väljaandmine üleantud sihtasutusele Archimedes. Tänavu alustas Suurbritannias audioloogi õpinguid 5 stipendiaat. Kolmandaks. Kui eelmises küsimuses toodud tegevuskava siiski puudub, millal on plaanis korraldada arutelu osapooltega, kuhu kuuluvad nii teie juhitav ministeerium, sotsiaalministeerium, kurtide kogukond, viipekeele tõlgid, omavalitsused ja nii edasi? Haridus- ja Teadusministeerium räägib 2018. aasta lõpuks ülikoolidega läbi viipekeele õpetamise võimalused, kas siis täiendkoolitusena või moodulite pakkumise võimaluse erinevate õppekavade üliõpilastele. Halduslepingud perioodiks 2019-2021 sõlmime ülikoolidega aasta lõpus. Haridus- ja Teadusministeeriumi juhtimisel on alanud ka 2020+ haridus- ja teadusstrateegiate koostamine, mille käigus räägitakse partneritega läbi ka pikem vaade ning 2018. aasta lõpuks esitavad ekspertrühmad tulevikuvisiooni ettepanekud, milles baseeruvad arutelud partneritega toimuvad 2019. aastal. Keelepoliitika põhialused koostab Haridus- ja Teadusministeerium teisi ministeeriumi ja huvirühmasid kaasates 2019. aasta esimesel poolaastal. Aitäh! Küsimused ministrile. Monika Haukanõmm, palun. Tänan, härra juhataja. Hea minister! Kuulsime siin palju põhjusi, miks Tartu Ülikool ei soovi enam seda õppekava aktiivsena hoida, kui väike otstarbekus ei vasta ühiskonna vajadustele ja nii edasi ja nii edasi. Et muidugi võib ju täiend koolituse vormis seda hakata õpetama, aga tõlkimine, et toome siin kas või ingliskeele tõlke paraleeli, et tõlkimine ei ole ikkagi niisama lihtne, et kui seda anname õpetame täiend koolitusena, ja seda on vaja tulla siin näiteks Riigikogus eelnõusid tõlkima või kohtusse või kuhugi mujale, siis tegelikult see ei taga kvaliteetset tõlget. Ja ma sain kahjuks aru ka teie vastustest seda, et kui ülikool ikkagi otsustab, et ta sulgeb selle, siis väga palju ministeeriumil ka selleks teha ei ole, et kuigi arutelud veel toimuvad. Et mis sõnumiga ikkagi täna need kurdid, kes on ka siin kuulamas, koju lähevad ja tegelikult ikkagi ütlevad, et kas pannakse kinni või ei panna ja mis saab? Aitäh! Mis sõnumiga tähendab... Nii nagu mina saan nende küsimuste vastuste vestustes ja Haridusministeeriumi ekspertide seisukohtadest aru, siis see, et ta on täisprogramm ja sellisel kujul 2016. aastast täisprogrammina eraldi erialana otsus on juba tehtud, sellist väga suurt survet seda uuesti täisprogrammina avada ei ole. Küll, aga milles osas, ma usun, on võimalik küll täna põhjalikult analüüsida, on see, et mida te oma küsimuses ka ütlesite, et täiend koolitus ei ole piisav. Ja selles osas on Haridusministeerium pigem sama seisukohal, et me seiski peaksime koos leidma selle lahenduse, et ta on kõrgharidusõpingute, noh, ütleme siis nagu üks osa spetsialiseerumisest. Et keegi, nüüd on ise küsimus, mille juurde või millistele inimestele oleks ta kõige nagu parem. Kas me laseme üks kõik, mis eriala juures inimesel võtta siis see nagu teiseks spetsialiseerumiseks, võib-olla ka tulevikus peamiseks. No siin oli näiteid toodud filoloogide või juristide või eripedagoogika puhul. Ainukene asi, mida me peame ka arvestama siin, et me ei annaks välja vale sõnumit. Sest me tegelikult teame näiteks eripedagoogikas, kus me võtame järgmist aastast ka nüüd rohkem vastu, aga siiski on väga sugev surve. See on väga suur huvi ja nüüd kui inimene tahab tulla tulevikus näiteks eriliselt just seda osa õppima, ta ei pruugi sinna ligi pääseda. Nii et me ei tohi teda siduda ka otseselt ühe erialaga, milleks näiteks grupid on nii või teisiti täis ja siis öelda, et kuulge, et me ju lõime võimalusega näed keegi ei tulnud. Et sellepärast ma usun, et... Siin ütleme selle kurtide sihtrühma ja spetsialistide kaasatus sellel valikul kuhu juurde või mis osas. Noh, ma eeldan, et see tähendaks siis teatud moodulite ülesehitust.
seda oleks võimalik ülikooliga läbi rääkida. Eraldi eriala osas huvi väga selgelt puudub, väga-väga selgelt on seda tunda. Et no korra oli siin, noh, ma ei välista, et võimalik on veel mingisugune rahaline jutt, et näiteks kui selline rahaline ressurss juurde tuleb, aga pigem oli hoiak väga ettevaatlik isegi raha puhul. No ma ei hakka seda pikka selgitust tooma, aga ütleme lühidelt öeldes on siin viidatud teaduspõhisusele, doktorantuuri järelkasvule, õppejõudude võimekusele rahvusvahelist koostööd teha ja nii edasi. Et, no, et kui selles spetsiifilises valdkonnas hoida tervet õppekava üleval, nägemata sealjuures seda järelkasvu ja teadustööd, et siis on see, ei ole päris see, millega Tartu Ülikool tahab tegeleda. Nüüd täiendkoolitus on võib-olla jah, liiga madalaste. Et kuidas ja millises ulatuses ja millised need moodulid saavad olema, selles osas ma näen, et on ülikooliga võimalik läbi rääkida, seal uudas ka ressursid. Krista Aru, palun. Aitäh, härra juhataja, lugupeetud proua minister. Halduslepinguga on kõrgkoolile pandud teatud vastutus täita, vedada seda õppekava, juhtida seda õppekava. Nüüd kui ülikooli senat tegi otsuse, et see õppekava suletakse, selgelt viidates nimetatud põhjustele, kas siis kõrgkoolil ei lasu ka vastutust pakkuda välja ikkagi väga selge alternatiiv, mis rahuldaks ühiskonda, sest kõrgkooli üks ülesanne on siiski ikkagi vastutada ka oma ühiskondlik ja ühiskonna kui terviku eest, et kuidas siit ministeerium nüüd edasi liigub ja kas need kõnetuvastusseadmed, mis tõesti on ju katsetamisjärgus ja osaliselt olemas, kui võrd need on üldse läbi proovitud selles valdkonnas? Aitäh! Aitäh! Tartu Ülikoolil, eriti rahvusülikoolil, on väga suur vastutus ühiskonnas, aga see ei vähenda Haridus- ja Teadusministeeriumi vastutust. Et kindlasti on siin riigil ja ülikoolil koos vaja vastutada antud teema eest. Kui palju alternatiive on pakutud, on valmisolek, me peame ka arvestama ülikooli poolseid, ütleme eriti teaduspõhisuse argumente, kas meil on nad täna lõpuni läbi mõeldud, ei ole. Ei ole. Et millises mahus, mis moodulid, kuidas seda teha, teema on olnud üleval, aga sellest lõplikku lahendust ei ole. Nüüd, kas ma nüüd tegelikult isiklikult usun, et need arvutid asendavad täielikult viipekeele tõlke, ei usu. Ta on kindlasti leevendab, ta võib olla näiteks õppetöö jooksul tõesti nii, et kui sul on pidevalt võimalik noorel inimesel teksti haarata, lugeda, aga noh, inimesed on erinevas vanuses. Nende võime kiiresti teksti lugeda on väga erinev. Nii et noh, ta siiski saab olla ainult teatud juhtumitel. Ma kujutan ette, et tõesti ülikooli õppetöös on see väga hea alternatiiv, et sa saad tõesti kogu aeg loengus olla kaasas, sest noh, aga see on hetkel katsetamisjärgus. Kuidas ta tegelikult reaalselt hakkab tööle, kui hea ta on, seda ma siit puldist täna ei oska vastata. Täpselt nii palju on minul infot, et on katsetamisjärgus ja esimesed tagasisidemed on olnud head, aga jah, peame arvestama siin haridustaset, vanust, silmi, noh, mida iganes. Et jah, see ei ole kindlasti kõiki lahendusi pakku. Aitäh. Jüri Jaanson, palun. Aitäh, härra eesistuja. Austatud minister, te ütlesite, et infotehnoloogia arenda on aidanud elus või viinud edu edasi. Jah, aitab. Implantaadid ja kõvatõhestusvahendid aitavad kurte palju, aga uut põlvkonda. Me räägime tegelikult olemasolevast põlvkonnast. Me räägime neist, kes ikkagi vahe eri põhjustel vahe juurde kasvab, noh, kurtide kogukond küll tervikuna väheneb, aga nende inimeste arvi, nad jäävad olema. Nad on reaalsed inimesed ja
tuleb tähele panna, nende emakeel ei ole eesti keel, vaid eesti viipekeel. Nad ei oska seda teksti nii hästi, kui nad viipekeelt valdavad. Ja nad peavad ühiskonnas just sellega toime tulema. Ja praegu te räägite sellest, et ministeerium üritab Tartu Ülikooli kokkuleppele jõuda, et siis palun küsimus, Jüri Jaanson. Oleksid kõrvalalana. Kas edaspidi viipekeele tõlvid peaksid töötama kõrval elukutsena? Aitäh. Ma ei tea nii palju, kaugeltki nii palju sellest elukorraldusest, et oskaksin kommenteerida. Minul on ainult antud väga murelikult madalad kasutustunnid, mis pigem tahtsid, vist ma eeldan arupärijale vastamisega anda vihjet sellele, et me peame ka koos mõtlema, kuhu need inimesed edasi tööle saab rakendada ja kes sellest finansseerib. See oli, ma eeldan, haridusministeeriumi spetsialistide mõte selles juures. Kõrval eriala pakkumine on olnud ülikoolist, seal on olnud kaks põhjendust. Üks põhjendus on olnud see, et nad ise ei suuda seda õppekava täielikult teaduspõhiselt nii hästi üleval hoida, kuna neil ei ole piisavalt järelkasvu ja kõike seda, et hoida teda tervik õppekavana. Sellepärast nad on teinud ettepanekuta kuidagi integreerida ülejäänd õppe mahust. Selleks, et kui me hoiame teda kõrghariduse tasemel, et need ülejäänd ained tuleksid kuskilt teistest teaduskondadest. Mitte, et see inimene on kõrval erialaga, et kus ta saab oma baast teadmised ja kus ta saab ülejäänd, ütleme, sellised teaduspõhised teadmised. See on see mõte, et kas ta on eripedagoogikaga koos, kas ta on filoloogiaga koos, et see nüüd vajab nagu sellist... No siin on isegi meditsiinivaldkonda pakutud, jälle ma oleks natuke ettevaatlik, teades, kui tohutu konkurss on meditsiiniteaduskonda. Et me ütleme, et see on seal, aga samal ajal keegi seal sinna ligi, eks ju. Et me peame ikkagi mõtlema, et mis muud teadmised see inimene veel saaks, et tal oleks täielik kõrgharidus. See on selle ülikooli mõte, mitte et see on kellegi kõrval töö. Ja ma usun, et kui me suudame selle hästi läbi mõelda ja see on suunatud teatud inimestele, siis see tulem võib olla isegi parem kui praegu. See, aga me peame seda hästi mõtlema ja me peame nägema, et see on nendele inimestele ka lahti või vaba. Eks ju. Te vist ei lubata teist küsimust, aga ma olen selles mõttes olemas. Nii nagu mina saan aru sellele küsimustele vastuseid koostades, et Haridus- ja Teadusministeerium on valmis aruteludeks ja ülikool on toonud oma argumentid, miks ta on mures, miks seda edasi nii ei saa jätkata, aga siin ei ole lõplikku nagu otsust, kuidas minna edasi, et otsitakse seda kõige paremat lähenemist. Rohkem Riigikogu liikmetel küsimusi ei ole. Avan läbirääkimised arupärijate nimel. Monika Haukanõmm, palun. Tänan, härra juhataja, hea minister, suur tänu nende vastuste eest. Kuigi ma pean tunnistama, et vastused olid sisulised, asjalikud, aga see toon, mis siin kõlama jäi, oli rohkem kui murelik ja kurvaks tegev. Et tegelikult nagu süda läks veel raskemaks, kui ta oli enne arupärimist, sest ma lootsin, et siit tuleb selline vastus, mis annab natukenegi lootust. Meie kolmas küsimus oligi adresseeritud sellele, millega minister lõpetas. Et jah, kui Tartu Ülikool tunneb muret, et ei ole piisavalt huvi, neil ei ole töökohti, neil ei ole väljundit, siis tegelikult see ongi lahenduse otsimine, ongi erinevate ministeeriumite koostöös. Kus tuleb tellimus ja kes maksab teenuse eest? Ehk siis tõlke teenus, nagu me teame, selle vajadus on väga suur, kättesaadavus on väga halb, tõlke oleks rohkem, kui oleks võimalik teenust pakkuda ja meil oleks maksijõulisi kliente. Aga Eesti Vabariigi kõige olulisem seadus on põhiseadus. Ma tooksin sealt siiski antud arupärimise kontekstis välja kolm olulist punkti. Ja mis rõhutab ka seda, et see lahenduse leidmine on riigi ülesanne ja sellest ei peagi vastutama ainult Tartu Ülikool. Ja meie põhiseaduse preambulus on öeldud, et kõikumatus usus vankumates tahtes kindlustada ja arendada riiki, mis peab tagama eesti keele ja kultuuri säilimise läbi aegade. Ning seda täpsustab paragraf 12, mis ütleb selgelt, et kõik on seaduse ees võrdsed, kedagi ei tohi diskrimineerida tema puude alusel seal hulgas.
Võtame siia juurde veel keeleseaduse, mille kohaselt öeldakse, et eesti keel on iseseisev keel ja eesti viipekeel on iseseisev keel ning viibeldud eesti keel on eesti keele esinemiskuju. Ning sama seaduse paragraaf 3 või lõige 3 ütleb, et riik toetab eesti keele piirkondlike erikujude kaitset, kasutamist ja arendamist ning iga muu keel peale eesti keele ja eesti viipekeele on võõrkeel. Ehk siis seda seadusandluse poole pealt on väga selge sõnum öeldud, et kurtidel on õigus kasutada oma emakeelt, milleks on eesti viipekeel. 12. aastal võtsime me vastu ka ÜRO puuetega inimeste õiguste konventsiooni. Ja seal on üks tüviartikkel, mis kannab numbrit number 9 ja räägib ligipääsetavusest. Ja ka seal on väga selgelt öeldud, et selleks, et puuetega inimestel oleks võimalus iseseisvaks eluks ja täielikuks osalemiseks kõigis eluvaldkondades, peab riik, just nimelt riik, mitte keegi teine, tegema kõik selleks, et tagada puuetega inimestele teiste inimestega võrdsetel alustel juurdepääs, seal hulgas teabele ja suhtlusele, nii linnas kui maal. Selleks peabki riik tegema kindlaks ja kõrvaldama juurdepääsu takistused. Me teame täna, mis need juurdepääsu takistused on. Üks, et meil ei ole viipekeele tõlke. Kaks, et meil ei ole kohalikes omavalitsustes võimekust osutada seda teenust ja inimestel ise osta seda teenust. Et tegelikult me neid teame. Nüüd on oluline leida need lahendused. Jah, seaduse jõustumisega ja Tartu Ülikoolis 2006. aastal alustatud viipekeele tõlkide väljaõppega oleme saavutanud selle olukorra, kus kurdid on kaasatud ühiskonna ellu moel, mida mitte kunagi varem ei ole olnud. Ja professionaalse viipekeele tõlketeenuse loomise ja pakkumise toel on tegelikult just kurtide kogukonnale avanenud see uksed, mis on siiamaani olnud ju suletud. Nad õpivad, nad töötavad, nad osalevad ühiskonna elus, nad on aktiivsed ühiskonna liikmed. Implantaadid on väga oluline ja kindlasti teatud hulk lapsi saavad sellest ka abi. Infotehnoloogiast on kindlasti meil abi, aga see ei asenda viipekeele tõlkide vajadust. Lähtudes eeltoodust on muidugi väga kummastav ja tegelikult ka lubamatu viipekeele tõlkide õppekava sulgemine ilma selleta, et meil ei ole käega katsutavat lahendust laual. Pealt nähe väikest gruppi puudutav otsus on väga pikaajalise mõjuga. Täna pannakse see kinni ja uute viipekeele tõlkide jõudmiseni võtab see väga palju aega. Kuid ma palun lisaaega. 3 minutit lisaaega. Kuid kui me mõtleme sellele, et meie põhiseadus ütleb ka seda, et iga ühel on õigus haridusele ning haridusseadus ütleb, et koolikohustuslikud on kõik lapsed kuni 18. eluaastani, seal hulgas ka kurdid lapsed. Kuidas nad siis saavad haridust? Me tahame, et nad rakendaksid võimalikult parimal moel oma andeid, oleksid kaasatud. Kuigi me tunnistame, et olukord ei ole praegu hea, siis seda saavutatud edusammu tagasi keerata ei tohi, see ei ole lihtsalt lubatud. Ning tihti teenuste mahtude planeerimisel lähtutakse ju ainult kurtide vajadusest viipekeele tõlke teenud järele. Tegelikult aga ei vaja ju viipekeele tõlki mitte ainult kurdid. Sama väärselt vajavad tõlki ka kuuljad inimesed, et viipekeelsete kurtidega suhelda. Nii näiteks vajavad seda tööandjad oma töötajatega suhtlemisel, koolitustel, koosolekutel, aga kuuljal ametnikul kurdi kliendiga suhtlemist. Muidugi me võime ju väga irooniliselt ju öelda, et lugegu suult ja õppigu suult lugemine ära, ei olegi viipekeele tõlki vaja. Sama küüniliselt me võime ju öelda seda, et aga õpime siis meie kõik kuuljatena ära viipekeele tõlgi. Ka see on üks variant, aga need ei ole ju ükski väga mõistlik lahendus. Viipekeele tõlkide teenus on just kui sild nende kahe erineva kogukonna vahel, sest kurtide kogukond on väga suletud kogukond olnud, mis on muutunud järjest nagu avatumaks. Jah, lisaks sellele, et meil ei ole piisavalt ei viipekeele tõlke ning teenuse osutamise mahud pole piisavad, ma ütleks, et tegelikult on natuke selles süüdiga meie sotsiaalhoolekande seadus. Ja see, et praegu kehtivad hoolekande seaduses ei ole kohalikul omavalitsusel enam toodud kohustusena osutada viipekeele tõlke teenust, mis eelmises seaduses oli. Toon näite, et sest kohalikul omavalitsus on piiratud ressursid ja ka erinevad tõlke teenuse saamisel erinevad piirangud ilnevad,
kui näiteks Tallinna linnas saab viipekeelne kurt kasutada viipekeele tõlketeenust maksimaalselt 2 tundi kuus. Kui nüüd püüda ette kujutada, et ühe inimese suhtlemine on piiratud 2 tunniga kuus, siis on kergem ka ilmselt aru saada, kuivõrd takistatud on tegelikult kurdi inimese hakkama saamine kuuljate maailmas. Ja kui vaid arvestada, et Eestis on ainult 21 kutsetunnistusega viipekeele tõlki, korrutades tõlkide arvu tundide arvuga, siis tõesti ühel viipekeele tõlgil ei olegi täiskoormust ja see ongi probleem. Ja sellepärast nad ei tule ka õppima, sellepärast on nad alatäidetud. Ja seega me jõuamegi tulemuseni, et tegelikult saab oma 2 tõlketundi kuus ära kasutada iga teine kurt ainult, sest meil ei ole kuskil neid saada. Tegemist on siis tõsise probleemiga, kuid küsimus on kurtide põhiseaduslikes õigustes suheldan oma emakeeles ja Eesti riigikeeles. Nii arupärijad kui Eesti Kurtide Liit, me tunneme sügavat muret, kuidas järjest kahaneva tõlkide arvu juures kurtide kogukond Eesti ühiskonna ellu ikkagi kaasata, kuidas nad saaksid ise enda eest paremini seista. Ja oluline on ka see, et kas me peame leppima olukorraga, kus kurtide kogukond muutub veelgi suletumaks kogukonnaks kui praegu. Tegelikult see on meie kätes, Haridusteadusministeeriumi kätes, Sotsiaalministeeriumi kätes. Aitäh! Jüri Jaanson, palun! Aitäh, härra istungi juhataja, austatud minister, head kolleegid. Kurtide, just viipekeelsete kurtide kaasamine on nende inimõigus, on nende põhiõigus. Nende kaasamine ühiskonda, nende võimalus ühiskonnas hakkama saada ja vastupidi ka, et nende teiste võimalus nendega suhelda. See ei ole lihtne, see ei ole võimalik ilma viipekeele tõlgita. Ma tulin pulti sellest, et rääkida kas või juhtumist, mis oli siin septembris riigi või siin samas toimus, et oli koosolek, kus selguse paaripäevase etteteatamisega oleks väga vajalik olnud ka kurtide esindaja osalemine. Kahjuks ei saanud osaleda, sest kahega päevaga ei olnud lihtsalt võimalik viipekeele tõlgil osaleda. Aga asja teeb kurioosumiks just see, et tegelikult seal näiteks vaegkuuljad osalesid ja vaegkuuljate jaoks osales selle koosolekul 3 kirjutustõlki ja nendest 3 üks, kes oli seal kirjutustõlgina, oli tegelikult põhihariduselt viipekeele tõlk. Et väga sukkene olukorda tuli sinna kirjutustõlgina, sest ta oli tellitud kirjutustõlgina, aga põhilise oma ta on viipekeele tõlk. Ja kuna teda ei saanud viipekeele tõlgina kasutada, siis kurtide esindaja ei saanud sellel koosolekul osaleda, siin samas Riigikogus. Aga laiemalt tähendab see seda, et tegelikult nendel inimestel, me räägime siin tööturust, me räägime haridusest, kõik on õige, aga need inimesed tahaksid ka ühiskonna elus ka laiemalt osaleda, näiteks teatris käia, näiteks seminaaridel kuskil või kinos või ükskõik milliste vaba üritustel osaleda. See on neil piiratud just viipekeele tõlkide puudumise pärast. Et siin ei ole mõtet rääkida infotehnoloogia arengust, et see on tänuväärne just nende uute kurtide, sündivate kurtide puhul on see lahendus, aga olemasoleva koguskonna suhtes ei ole mingi lahendus. Ma arvan, et samamoodi ei ole siin mõtet süüdistada ka sotsiaalolekande seadus, sellepärast, et kohaliku omavalitsuse korralduse seadus ja see sama sotsiaalolekande või mitte olekande, vaid see ühesõnaga kohalikel omavalitsustel on kohustus selgitada ju tegelikult välja inimeste abivajadus ja vastavalt sellele lahendus leida.
Nii et sotsiaalhoolekande seadus iseenesest siin midagi ei paremaks ei teeks, kui seal viipekeele tõlkide kohustuslikkus nagu sees on. Siin on taga rahaliste vahendite puudumine. Aga see, et me lisaks rahaliste vahendite puudumisele kohe selgelt anname sõnumi, et viipekeele tõlke me enam ei koolita, no see mõjub esiteks väga halvavalt kurtide kogukonnale, et see tõepoolest see kogukond muutub veelgi suletumaks. Ja teiseks, kogu see ligipääsetavuse teema, mida me siin Eestis ikkagi püüame arendada, see, ma ei tea, ma kutsun üles ministrit ikkagi maksimaalselt pingutama selle nimel, et kurdid, no vähemalt neil oleks usk, et nende eest, et nad siin Eestis on hoitud ja vajalikud. Et maksimaalsed lahendused ikkagi selleks viipekeele tõlkide koolitamiseks, ehk nagu siin enne öeldi, et nad on sild tavaühiskonna ja siis selle nende ühiskonna vahe, et need sillad oleksid, kui neid ei ole, siis läheb asi ikka väga käest ära. Aitäh! Riigikogu liikmetel ei ole enam soovi, ministrilt samuti mitte, lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Arupärimine, esitatud Krista Aru, Andres Erkeli, Monika Aukaname, Enn Mere, Külliki Kübarseppa ja Ain Lutsepa poolt arupärijate nimel. Krista Aru, palun! Lugupeetud härra Riigikogu esimees, lugupeetud proua minister, head rahvaesindajad. Eesti Vabaerakonna 6 saadiku nimel esitasime haridus- ja teadusministrile arupärimise, mis puudutab just ühte teemat, mis oli siin saalis ka arutlusel natuke vähem kui aasta aega tagasi. Minister koos oma ministeriumiga tuli välja väga tõsise seadus muudatusega nii erakooliseadusesse kui põhikooli- ja gümnaasiumiseadusesse ja väide, kinnitus, soov kõikidel seadusmuudatustel oli see, et tugevdada kaasava hariduse rakendumist meie kõikides kooliastmetes. Eesmärk ise on väga ilus, väga õigem, arvan, et me kõik toetame seda, et iga laps saaks tema jaoks parima hariduse, et ta oleks hoitud, et ta tunneks ennast koolis hästi ja et see hea haridus tähendaks ka seda, et laps saaks tema võimete kohaselt ka õppida. Selles ettepanekus oli väga palju kahtlejaid, kartusi oli kooliõpilastel endil, kartusi oli lapsevanematel, kartusi oli õpetajatel, koolijuhtidel, kohalikel omavalitsustel ja kõige rohkem võib-olla sellel spetsialistide ringkonnal, kes on logopeedid, sotsiaalpsühholoogid, et kuidas on meie koolimajad valmis selleks, et see kaasav haridus tõesti rakenduks paremini, kas meil on õppevahendeid piisavalt, kas meil on küllaldased tugispetsialiste, kas me oleme ühiskonnana tervikuna selleks valmis. Minister oli asjale väga hästi mõelnud, tal oli ka vastus sellele ja lootus sellele, et need tugispetsialistid on nad siis logopeedid, psühholoogid, eri pedagoogid, sotsiaalpedagoogid, et need on kusagil leidnud endale vahepealsetel oludel rakenduse muus sfääris ja et kui toetada kohalike omavalitsusi piisava rahaabiga, tõsta ka tugispetsialistide palka, et siis me saame nendest kitsaskohtadest üle. Nüüd meil on alanud uus kooliaasta, juba mitu kuud käib uus kooliaasta ja meie mure ongi seotud just nimelt sellega, et kuidas need seaduse muudatused siis tegelikkuses on rakendunud.
Kas neid tugispetsialiste jagub koolides? Kas nõustamismeeskonnad, mis koolivälised nõustamismeeskonnad sisse toodi uue nähtusena, kas need on tööle rakendunud? Kuidas kohalikud omavalitsused on suutnud kõikide nende muudatustega toime tulla ja kas seadusesse sisse toodud selline uus võimalus, abiõpetaja staatus, kas selle abiõpetaja rolli mõtestamisega on ka tegeldud, kuhu on jõutud ja võib-olla ka kõige tähtsam küsimus, kuidas meie praegused õpetajad on ikkagi valmis olnud selleks muudatuseks, kuidas kool on saanud nende muudatuste valguses oma tööd siin alustada. Küsimusi on 6. Ma loodan, et haridus- ja teadusminister loeb ise küsimused ette, siis on tal ka parem vastata. Aitäh! Arupärimisele vastab haridus- ja teadusminister Mailis Reps 15 minuti jooksul kõigepealt. Aitäh, lugupeetud Riigikogu esimees, head arupärijad! Kõigepealt lubate üks lause eelmise arupärimise lõpuks, et homme on järjekordne arutelu meil ülikoolidega, avalik-õiguslike ülikoolidega, et siis nii teema viipekeele tõlkidest kui ka siin selles arupärimises tõstatatud ja meile kõigile väga olulisel teemal eripedagoogika, logopeed ja koolitustellimus, eks nad ole meil jälle laual. Nüüd küsimused, vastused. Proovime 15 minuti sisse panna, kuigi ma ei ole kindel, kui kiiresti ma suudan tekste ette kanda, aga annan oma parima. Missuguste rahaliste vahenditega tagantakse koolides õpilaste individuaalsetest vajadustele vajalik õpitugi? Mis ulatuses, missuguste tähtaegade eraldub Haridus- ja Teadusministeerium kohalikel omavalitsustel õpitoo rakendamiseks lubatud haridustoetust? Kuidas on tagatud erinevates toeliikides eraldatud rahaliste vahendite sihipärane kasutamine? Nii nagu head arupärijad juba mainisid sissejuhatuses tuge vajavate laste toetamiseks suurendati 2018. aastal oluliselt kohalikele omavalitsuste erahüldhariduskoolide pidajate riigieelarvest toetust. Munitsipaalkoolide pidajatele anti 2018. aastal lisaraha enam kui 23 miljonit. Seal hulgas tõhustatud ja erituge vajavate laste tegevuskuludeks ja tugiteenusteks 17,4 miljonit. Toetusfondi kaudu antavale haridus- ja teaduskulu toetusele lisati 3,1 miljonit tulubaasi kasvu üldist tuge vajavate laste tugiteenuste võimaldamiseks. Riigieelarvest munitsipaalkoolide kulude katmiseks eraldatava toetuse arvestamise aluseks on Eesti hariduse infosüsteemi ehk EHIS järgne õpilaste arv planeeritavale aastale eelneva aasta 10. novembri seisuga. Kohaliku omavalitsu üksustele riigieelarves kui üldhariduskoolide pidamiseks antava toetuse, jaotamise ja kasutamise üldised põhimõtted on sätestatud Vabariigi valitsuse 6. veebruari 2015 määruses number 16. Tõhustatud ja eritoe õpilastele antav rahaline toetus hõlmab nii kõrgemas määras õpetajate palgatoetust kui ka tegevuskulu toetust. Riigieelarvest antava tegevuskulu toetuse kasutamist täpsustab põhikooli gümnaasiumi seadus, mille paragrahv 82 lõige 3 punkt 4 kohaselt võib vald või linn tegevuskulu toetust kasutada õpilastele tõhustatud ja eritoe rakendamiseks ning tugispetsialistide tööjõukulu katmiseks juhul, kui tugispetsialistidele tagatakse õpetajatele kehtestatud töötasu alammääraga samaväärne töötasu. Tegevuskulu toetuse eesmärk on toetada tõhustatud erituge vajavate õpilastele vajalike tugiteenuste kohandatud õppematerjalide vahendite keskkonna pakkumisega seotud kulude katmist. Haridus- ja teadusministeerium jälgib kooli poolt sisestatud andmeid EHIS-e õpilastele rakendatud tugimeetmete osas ja võrdleb neid kooliväliselt nõustamismeeskondadelt saadud infoga. Neil juhtudel, kui EHIS-e põhjal leitakse, et kooli poolt märgitud meetmed ei ole vastavuses soovitustega, selgitatakse täpsemad asjaolusid ja nõustatakse kooli õpilaste toe pakkumisel. Süsteemselt õpilase toe pakkumate jätmisel algatatakse vajadusel järelevalve menetlus.
Kuidas on õnnestunud koolidel nendel pandud kohustuste pakkuda erivajadustega õpilaste üldist tuge ruumide ja õppevahenditega ning kindlustada eraldi spetsialistide erivajadustega õpilaste õppekoordineerija tugispetsialistide olemasolu täitmine õppeaasta alguseks? Missuguseid meetmeid tegevusi plaanivad koolid ellu viia 9,5 miljoni euro toetusest väike lahendused ja õpilaste integreerimiseks tavakoolides Euroopa Regionaalfondi toetus? See oli kõik küsimus. Vastuseks. Tugispetsialistide teenuse tagamine ning haridusliku erivajadusega õpilase õppe koordineerimine on olnud koolide ülesanne juba 2010. aastast. 2018. aasta seadusemuudatusega nähti koolipidajatele ette täiendavad vahendid erivajadustega õpilaste toetamiseks. Põhikooli gümnaasiumi seaduse kohaselt määrab koolidirektor õpilasele vajaliku toe väljaselgitamise ja rakendamise korraldamiseks haridusliku erivajadusega õpilase õppekoordineerija. Tavapäraselt täidab koordineerija ülesandeid kooli tugispetsialist või koolides, kus on loodud eraldi tugikeskus, keskuse juht. Näiteks on nii Saue gümnaasiumis või näiteks Jüri gümnaasiumis. Rakendusuuringute keskus Center 2016 aastal valminud kaasava hariduse uuringu üheks soovituseks oli eraldi haridusliku erivajadusega õpilase õppekoordineerija ametikoha loomine suurtes koolides. Tänaseks ongi paljud koolid seda lahendust kasutanud. Näiteks Järveküla kool, Tabasaru, Keila, Tartu, Hansa, Võru, Kreuzfeldi ja nii edasi. Õpilase arengu toetamiseks tagatakse koolis õpilasele vajadusel vähemalt eripedagoogi, logopeedi, psühholoogi, sotsiaalpedagoogi teenus. Tugispetsialisti peamine ülesanne on õpilaste erivajadustega tuvastamine ning õpetajate nõustamine, kuidas kohandada õpet, millised õppematerjalid, metoodilise võtteid kasutada. Põhiline vastutus erivajadustega õpilase õppe korraldamisel on aga õpetajal. Teatud piirkondades on ilmnenud puudus tugispetsialistidest. Samas olemasolevad tugispetsialistid ei tööta aga täiskoormusega, sest väikestes maakoolides täiskoormusega spetsialisti tihti ei vajatudki. Seoses haldusreformi tulemusel moodustanud suuremate kohalike omavalitsustega saavad olemasolevad tugispetsialistid töötada paindlikumalt. Tugispetsialiste on võimalik koondada kohalike omavalitsuse üksustesse, mis teenindab ühe piirkonna koole. Riigi eraldatav tegevuskulu toetus võimaldab tugispetsialistidele maksta ka väärilisemat töötasu. Riik on suurendanud koolipidajate võimekust, andes senisest suuremat rahalist tuge. Kohalik omavalitsus otsustab koostöös koolidega, kuidas tagada tugiteenuste kättesaadavus aga parimal moel. Haridusteadusministeeriumi 10. aprilli 2018 määrus number 12. Kaasava hariduse põhimõtte rakendame üldharidus koolides perioodil 2014-2020 on kehtestatud meetme koolivõrgu korrastamise tegevuse väike lahendused HEV-õpilaste integreerimiseks tavakoolidesse, see on nüüd selle 9,5 miljoni küsimus, eesmärkide ja tulemuste saavutamise toetuse andmise ning selle kasutamise tingimused ja kord. Toetuse andmise eesmärk on suurendada üldhariduskoolide valmisolekut rakendada kaasava hariduse põhimõtteid, mille kohaselt üldjuhul õpib haridusliku erivajadusega õpilane elukoha järgses koolis ning võimalusel tavaklassis osaliselt või täielikult. Toetuse taotleja võib olla nii kohalik omavalitsus kui erakoolipidaja. Kaasava hariduse taristu arendamiseks on võimalik taotleda toetust nii hoonete kohandamiseks vajalikuks ehitustöödeks kui ka hariduslike erivajadustega õpilaste vajaliku sisustuse seadmete õppeabivahendite ning õppematerjalide ostmiseks. Taotlusvoor on avatud alates 12. juulist 2018 kuni vabade vahendite lõppemiseni. Info taotlusvooru kohta on kättesaadav sihtasutuse Innove kodulehel. Hetkel on esitatud üks taotlus ja esitamise faasis on 28 taotlust. Kuidas on käivitunud Rajaleidja võrgustiku baasil toimiv kooliväliste nõustamismeeskondade töö? Projektiperiood lõpeb aastal 2020, kuidas tagatakse projekti jätkusuutlikkus. Põhikooli gümnaasiumi seaduse paragrahv 47 lõige 1 kohaselt korraldab Haridusteadusministeerium soovituste andmise õppekasvatuse korraldamiseks ning tugiteenuste rakendamiseks. Nimetatud ülesande täitmiseks on sõlmitud haldusleping sihtasutusega Innove. Kui varem kehtinud regulatsiooni kohaselt andsid soovitusi nii maakondlikud kui ka üleriigiline nõustamiskomisjon, siis nüüd on kõigi meetmete soovitamine viidud maakondlikule tasandile. Spetsiifilist õppekorraldust ja mahukamaid tugiteenuseid vajavate õpilaste vajadusi hindavad koostöös lapsevanemate, koolipidajate, koolidega nõustamismeeskonnad.
kuhu kuuluvad erinevate valdkondade spetsialistid, kelle soovitused on koolipidajale ja koolile täitmiseks. Kooliväline nõustamismeeskond tegutseb ühtsete teenustandardite alusel igas maakonnas Rajaleidja keskuses. Õpilastele vajaliku toe tagamine on jätkuvalt Haridus- ja Teadusministeeriumi prioriteet ja riigi tasandil soovituste andmisega korraldamisega jätkatakse ka edaspidi. Kuidas jõuavad nõustamismeeskondade soovitused õpetajateni, kes vahetult erivajadusega lastega tegelevad? Koolivälise nõustamismeeskonna soovitus tehakse taotlejale teatavaks isiku poolt taotluses märgitud viisil. Peale soovituse andmist liigub teavitus otsuse tegemist Eesti Hariduse infosüsteemi, mis peale kool küsib lapse vanemalt nõusoleku soovituse rakendamiseks. Pärast seda, kui vanem on andnud õppeasutusele nõusoleku soovituse rakendamiseks, kannab nõustamismeeskond soovituse 5 tööpäeva jooksul Eesti Hariduse infosüsteemi ning see muutub koolile nähtavaks 12 tunni jooksul peale nõusoleka märkimisest ehisesse. Eesti Hariduse infosüsteemis on koolipidajale ja koolile vanema nõusolekul nähtavad koolivälise nõustamismeeskonna soovitused tugiteenuse ja koolikorralduslike meetmete rakendamiseks. Samuti saavad kool ja koolipidaja näha, milliseid meetmeid kool on õpilase toetamiseks varem rakendanud. Kui õpilane vahetab kooli või asub õppima järgmisele haridustasemele, on haridusasutusele, kus õpilane õpingud jätkab, nähtavad viimase 3 aasta jooksul koolivälise nõustamismeeskonna soovitused ning eelmises koolis rakendatud meetmed. Ehisesse kantud infole ligipääsu korraldab direktor. Muu hulgas kantakse koolivälise nõustamismeeskonda antud soovitused ka õpilase individuaalse arengu jälgimise kaardile. Viiendaks. Kui palju suurendas ministeerium käesoleva õppeaasta alguses riikliku koolitustellimus psühholoogidele, logopeedidele ja eripedagoogidele? Kui paljud koolidest olid suunnitud õppeaastal alustama vajalike tugispetsialistideta? Vastus. Riiklik koolitustellimus kaotati kõrgharidusreformi käigus juba 2013. aastal ning riigi vajadustest tulenevad peamised kohustused lepitakse ülikoolidega kokku nendega sõlmitavates halduslepingutes. Õppekohtade planeerimisel lähtutakse muuhulgas tööjõuvajaduse prognoosidest ning tugispetsialistide järgmise aastate vastuvõtu arvu kujundamisel lähtutakse OSKA Hariduse ja Teaduse raportis välja toodud vajadusest. OSKA haridusvaldkonna tööjõuvajaduse uuringu kohaselt on tulenevalt tugispetsialistide kasvu ja asendusvajadusest perioodil 2018-2025 iga-aastaselt vaja täiendavalt üle 75 tugispetsialisti. Seal hulgas 25 logopeedi, 42 eripedagoogi ning 11 psühholoogi. Psühholoogia magistriõppesse on vastuvõtt viimasel 2 aastal olnud Tallinna Ülikoolis 15, Tartu Ülikoolis 25. Kokku on vastuvõtt psühholoogia magistriõppes 40 kohta. Tartu Ülikooli eripedagoogika ja logopeedia magistriõppe vastuvõttu arv on 2 viimasel aastal olnud 40. Tallinna Ülikooli on vastuvõtt eripedagoog nõustaja erialale kasvanud 25-lt 40-le. Kokku on 2018. aastal vastuvõtt eripedagoogika ja logopeedia magistriõppesse 80 kohta. Tartu Ülikool on valmis suurendama nii logopeedia kui eripedagoogika vastuvõtta, aga alates 2019-20 õppeaastast praegusest 40-lt 50-le, ehk siis 25 logopeedi, 25 eripedagoogi. See on 2019. aasta vastuvõtt logopeedi eripedagoogika magistriõppes 2 ülikooli peale kokku 90 kohta, 25 logopeedi ja 65 eripedagoogikas, mis vastab ka OSKA hinnangulisele uue tööjõuturu vajadusele. Tugispetsialistide teenuse osutamiseks võtab direktor kooli tööle vajalikud tugispetsialistid või korraldab teenuse kättesaadavuse muul viisil. Eesti Hariduse infosüsteemi andmetel põhjal on üldhariduskoolides tööl 11,158 tugispetsialisti. Seal hulgas 359 sotsiaalpedagoogi, 272 logopeedi, 232 koolipsühholoogi ja 295 eripedagoogi 448 koolis. See on 85% kõikidest üldhariduskoolidest.
koolides. Samas ei kajastu hetkel EHIS-e tugispetsialistid, kelle tööandjaks on koolipidaja, näiteks Pärnu või Viljandi linn, või kes osutavad teenust muul alusel. Kuna järjest enam on koolipidajad, kes kaaluvad koondada oma tugispetsialistid ühte keskusesse, siis osutub tugispetsialistide teenust kõikide piirkonnakoolides, on plaanis käesoleva aasta lõpuks EHIS-esse kanda andmed ka nende koolid töötavate tugispetsialistide kohta, kellega tööleping on sõlminud koolipidaja. Kuues küsimus. Kui kaugel on ministeerium jõudnud abiõpetaja rolli ja ameti ülesannete täpsustamisel? Kas on välja töötatud Eesti haridusmaastikule sobivaim abiõpetaja rakendamise mudel? Siis vastuseks on abiõpetaja roll ja ülesanded on kirjeldatud õpilase toetamiseks koolidel välja töötatud juhendmaterjalis. Hetkel on abiõpetaja kvalifikatsiooni nõuded koolide otsustada. Ettevalmistamisel on määrus abiõpetaja ühtsete kvalifikatsiooni nõuete kehtestamiseks. Aitäh! Küsimused ministrile. Krista Aru, palun. Härra juhataja, aitäh, proua minister. Te lugesite paperilt teile täiesti mitte omaselt. Kiiresti kõik maha, oli palju numbreid, palju arve. See, mis mul jäi nagu tundena sealt, oli, et kõik on väga hästi. Öelge siis nüüd palun otse, kui palju on neid koole, kes tegelikkuses on hädas sellega, et tugispetsialist ei ole, abiõpetajaid pole ja õpetajad, kes töötavad igapäevasel klassi ees, on mures, sest nad ei tule tegeliku olukorraga toime. Aitäh! Aitäh, hea küsija, et kuna nii põhjalikult oli Haridusministeeriumi töökas mesilaspere nad ette valmistanud, siis ma olen juba enne mõelnud, et arupärimiste vorm võiks olla nii, et saadame kirjalikud vastused ette, siis me diskuteerime siin. Aga nii on. Võib-olla oluline märksõna on siin see, mida me siin saalis oleme ka korduvalt arutanud, et ega tugiteenused ei tulnud ju viimase seaduse muudatusena esmakordselt. Tal on olnud siin paremaid ja halvemaid aegu, aga no, selles mõttes on ju tõsi, et see diskussioon on käinud 2010. aastast peale. Ise küsimus, kas suures põhikooli gümnaasiumi seaduses pea 8-9 aastat tagasi kohalikud omavalitsused selle kohustusena päris omaks võtsid, jõudsid ju lausa kohtuni välja. Ja lõpuks kohus ka tuvastas, et sotsiaalpedagoogi puhul ikkagi tuli uus kohustus. Aga eesmärk on ju iseenesest oluline, et kõik lapsed tunneksid ennast koolis hästi ja saaksid oma võimete kohaselt parimat haridust. Mis vahepeal juhtus on see, et üks muutus on toimunud, küll on väga vähe aega mööda läinud. Et need õpetajad, kes olid tegelikult eri pedagoogid, aga vahepeal ümber suunati nimeks õpetaja selleks, et nad saaksid samas palgafondis palka, on uhkelt pea püsti nüüd uuesti eri pedagoogid. Et seda me näeme küll ise küsimus, kas nad alati on EHIS-es ümber vormistatud, aga vähemalt kui niimoodi kooli minna, siis need inimesed saavad nüüd uhkelt öelda, sest pigem täna on isegi uhke olla eripedagoog, sest sa oled nii otsitud eriala, kui siis ütleme tavaline klassiõpetaja. Nii et see muutus on toimunud. Teine muutus on toimunud, et koolid, lapsevanemad ja väga kaunis õpetajad ise on muutunud ka nõudlikumaks. Et kui siin veel üsna hiljuti oli üsna tavaline, et kooli rahvas võib-olla ei osanki minna koolidirektori või omavalitsuse juurde sooviga, et ta tahaks näiteks spetsialisti, siis nüüd ollakse valmis rohkem kirjeldama oma nagu sellist soove. See on ka positiivne. Nüüd, kui palju nüüd on, mis veel on muutunud? Rajaleide keskustest on inimesed osad läinud tagasi kooli. Seda ka põhjusel, et koolide palgafond on konkurentsivõimeline. Et kui mingi hetk rajaleide selgelt maksis rohkem, siis täna on ta pigem nii, et ühe ja samal tasemel. Ja kui sa oled hingega eri pedagoog, ma ei taha öelda, et rajaleide keskuses ei ole, aga ütleme, siis tegelikult oma lastega pidev niimoodi reaalne töötamine on selgelt huvitavam, kui ütleme sellised juhiseid anda. Et seda me ka märkame. Mis muidugi omakorda tuleb tähele panna, et tegelikult ka seda teise tasandi abi on vaja ja et me ei tohi rajaleidjad sisuliselt kaotada. Kui palju nüüd on reaalne puudus? Ei ole numbrid läinud paremaks. Enamik
vähemalt, aga noh, jälle pool aastat on alles ju möödas, eks ju, noh, päris rakendamisest. Meil endiselt statistiliselt on suurem osa tugispetsialistidest väikse koormusega. Kas siis on see, et nad on tegelikult näiteks õpetajad, kes teevad seda oma põhitöö kõrvalt, neil on olemas erasektoris piisav klientuur ja nad tahavadki koolis väga väikse osaga olla. Eriti me näeme seda tervishoiuasutustes, et kui neil on võimalik näiteks haiglas töötada, siis nad on koolis väga väikse osaga. Või on seal kolmandad põhjused, et seda, see vajab nagu lisa uurimist. Kui palju koolid otsivad? Väga erineb. Võib olla nii, et me lapsevanem ütleb, et tal ei ole tugispetsialisti koolis, me võtame kooliga ühendust, siis on juhtumeid, kus on isegi näha, et seda vajadust on olemas, aga teadlikkus on väga madal. Et seda ei saa alati öelda, et kui koolis ei ole tugispetsialisti, ei ole sellepärast, et nad ei ole leidnud. Et ma ei taha siin koole süüdistada, aga ütleme nii, et see muutus arusaamast on ka erinev. Ja nad tahes tahtmatult tekib vähemalt nagu suuremates keskustes, on ikkagi nii, et mingid koolid tegelevad nende lastega rohkem kui teised. Et pilt on varieerub. Nüüd, mis on nagu ühine näitaja? Ma pigem rääkisin hetkel siis ütleme sellise eripedagoogikast. Nüüd logopeedid osas on ühine ühiskondlik arusaam, et neid ei ole piisavalt. Lasteaiad ütlevad praktiliselt kõik, et võiks olla kohe, homme ja palju. Nüüd kui niimoodi rusika reegli järgi öelda, siis noh, umbes plus-miinus 1000 logopeedi võiks olla umbes, kui oleks kohalikel omavalitsustel valmis palgafondi, siis tegelikult võiks nagu tööle minna. Aga noh, eks me siis päriselt peame siis vaatama üksikul juhtumel, et kas tegelikult lasteaial on seda palgafondi, seda logopeedit palgata, sest laste juhataja võib näha, et see on vajalik, laste õpetajad võivad näha, et see on vajalik, et kas nüüd on igal laste see palgafond on ise küsimus. Aga logopeed on juurde vaja väga palju ja hetkel on ülikool valmis 25 aastas. Ja mis on tagasiside veel, mis on oluline võib-olla siin ära märkida, on see, et kui Tallinna ülikoolis on väga selge suund võetud, et eripedagoogikas tulevad inimesed pigem, kes töötavad ja on mindud tsükliõppe peale ja paindlik õppevormide peale, siis Tartu ülikoolis see hetkel nii ei ole. Eriti logopeedias, mis on päevane ja seda on väga palju meile Haridus- ja Teadusministeeriumi palutud, et ka see on üks teema, mida siis homme saame rektoritega arutada, et kas siis tõesti on veel, järsku on ikka veel võimalusi, kuigi ülikool on hetkel vastanud, et inimressurss on piiratud ja logopeedi vajab pühendumist. Liina Kersna, palun! Suur tänu, hea istungi juhataja, austatud minister, suur tänu veel kord ka huvitavate vastuste eest. Kui ma jõudsin õigesti haarata, siis te ütlesite, et 85% üldhariduskoolidest on olemas tugispetsialist. Ma olen käinud Riigikogu liikmena juba 70. koolis ja tõesti paljudes koolides on olemas tugispetsialist, kuid nende tugispetsialisti või tugispetsialistide koormus on niivõrd suur, et tegelikult nad reaalselt tööd üks-ühele lapsega või ka õpetajate nõustamist ei suuda teha piisaval määral. Viimases õpetajate lehes kirjutas Tartu Ülikooli eripedagoogika osakonna juhataja sellest, kuidas võiks siis rohkem eripedagooge turule saada. Te olete seda kindlasti lugenud ja minu küsimus on, millised on teie ettepanekud, kuidas me saaksime kiiremini turule rohkem eripedagooge? Aitäh! Nii need numbrid siin minule teile vastamiseks ettevalmistatult on välja otsitud ehisest. Numbrid on sellised, kas nüüd kõik jah, ühesõnaga, absoluutnumbritest ta nii on, kas siis kõigis on 85% on nüüd olemas, aga peab ka tunnistama, et siin on numbrites ju toodud kõik kokku. Et võib-olla ühes kohas on logopeed, teises on eripedagoog, kolmas sotsiaalpedagoog, aga neljandas on kõik olemas. Kuidas juurde saada?
üks, no ütleme, et eks neid lahendusi pakuvad ühiskonna erinevad liikmed palju. Ma usun, et võib-olla märksõna oleks siin stabiilsus. Kui siin 2010 see seadusemuudatus tehti, siis läks ju vaid mõni aasta mööda, kui see palgafond ära kodus. Ja just kanti hästi segaseid signaale, mis selle palgafondi kadumisega oli, ja lõptulemus öeldi siis, et tegelikult on vahva, kui on Rajaleidja keskused. Et mis on oma jagu ka hea, nõustamiskeskus peavad olema. Aga jah, koolide koha pealt oli veidi erinev. Et üks märksõna, mida hästi paljud noored inimesed ka öelnud, on see, et kui nad teaksid kindlalt, et nüüd nad võivad olla päriselt ka eripedagoog näiteks, ta võib sellele pühenduda, huvi on väga suur. Väga-väga suur, väga tihti on see seotud mingi isikliku kogemusega, kus minnakse seda õppima ja tehakse seda tohutu pühendumisega. Nii et ma usun, et see palga, et ta oleks samaväärne õpetaja palgaga ja liiguks samas tempos. Et see oleks võib-olla üks selline, et sa näed, et sellel pühendumisel on nagu eesmärk ja tulevik. Arvan, et stabiilsus teine usun on jätkuvalt see, et me siiski peame koolitustellimust suurendama, kuigi koolitustellimusena see ei ole, vaid see on valdkonnale suunatud, eks ju, vahendid. Ja kolmas, nüüd mis logopeediasse puutub, see on väga spetsiifiline teema, et küsimus on see, et kas me peaksime seda võimalust õpetada logopeede laiendama ja juhul kui, siis kuidas? Et see on väga tundlik teema, logopeedi liit on selles osas olnud väga ettevaatlik, aga sellisel kujul, nagu me täna koolitame 25 aastas, see ei täida mitte ühtegi ei tänast tööturu vajadustega, ka rääkimata siis näiteks 10 aasta perspektiivist. See juurdekasv on selgelt liiga väike. Et kas me siis lubame siiski mingit täiendkoolitusena, lisaõppena seda, vähemalt osaliselt, et see on võib-olla selline kõige akuutsem teema. Nüüd psühholoogide puhul on veel eraldi teema. Psühholoogia huvi on väga suur, aga koolipsühholoogideks spetsialiseerub suhteliselt vähe. Ja nüüd ongi, see on ka üks läbirääkimiste teema halduslepinguga, et näiteks Tallinna Ülikooli psühholoogide puhul, kuna seal on selgelt see teadmine õpetajakoolituses väga hea, võiks võib-olla olla selline rõhk psühholoogia õppes suurem just sellisele koolipsühholoogiale spetsiifiliste vajaduste puhul. Et harjutada neid inimesi, kes psühholoogias seal õpivad, ka mõtlema selle võimaluse peale juba päris alguses peale. Et ka see on üks signaal, mida me oleme soovinud ministeeriumi poolt ülikoolile anda. Aitäh. Andres Herkel, palun. Aitäh, härra esimees, austatud minister. Minu täiendav küsimus tuleb arupärimise küsimusest, kolmandast küsimusest, et see vastus oli hoogselt ettekantud ja tuli siin vurinal, aga minu mõelest see osa jäi üsna lakooniliseks, kus me küsisime siis seda, et need nõustamismeeskonnad Rajaleidja baasil, nende projekti periood lõpeb millalgi ära ja kuidas tagatakse see jätkusuutlikkus. Ma hoomasin ainult seda, et igal juhul see on tagatud, aga nii palju kui ma tean, seda Rajaleidja tegevust on toetatud ka Euroopa Liidu rahadest ja riigikontroll on korduvalt pööranud tähelepanu sellele, et 2020. aastast tuleb meil ise hakkama saada. Ehk minu küsimus on suunatud sellele, et kuidas on tagatud see jätkusuutlikkus ja kuidas on tagatud selle rahastamine. Aitäh! Aitäh! Väga hea küsimus. Innove on väga suur asutus. Sihtasutusel on mitmed erinevad rolle ja tema eelarve on ka üsna arvestatav. Nüüd need rahad, need programmid, mis on alustatud Euroopa rahaga, esiteks muidugi nad jätkuvad ka peale 20. aastat. Täna juba ju enamik programm on pikendatud siin 22. ja 23. Aga nii või teisiti Euroopa raha on Euroopa teatud perioodiga. Siis neid me vaatame järjest läbi. Näiteks karjäärinõustamise teema, mis oli Innovel väga oluline, on kokku lepitud, et see samm-sammult läheb üle tööturu teenuste puhul siis töökassasse.
ja arendatakse siis koos Innove parimate spetsialistide ja töökassa spetsialistidega selline kompleksne karjäärinõustamine. Nüüd Rajaleidja on üks peamise ülesande, mis on Innovele seatud ja lakooniline vastus täpselt nii ongi kõlanud, et eelarve on midagi, ütleme, programmi lõppemine ei saa olla midagi, mis peaks takistama antud teenuse tagamist. Nüüd hea küsija tahab kindlasti täpsemalt teada, ega ma võingi ministrin öelda, kuidas see päris elus toimib, ongi see, et eks meil on mingid programmid, mis lõppevad, mingid programmid tulevad jälle peale, mingid põhitegevused peavad kogu aeg säilima. Heal juhul võib seal muutuda, ütleme, mingisugused ülesehitused, et vahete vahel võetakse mingid inimesi projektipõhiselt tööle või midagi sellist. Rajaleide puhul tugispetsialistid ei ole võetud programmipõhiselt tööle. See sai sealt väga selgelt tõuke, sinna suunati raha selleks, et õpetajate palgafondi tõsta ja teatud Euroopa rahasid tõsteti siis sinna kasutusse. Igal juhul väljumistrateegia on see, et teenused peavad olema tagatud. Kas see tähendab mingi muu Innove ülesande ümber vaatamist? Võib-olla see tähendab haridusministeeriumis mingisuguseid lisataotlusi, et see on ütleme järgmise aasta kevade ja riigi eelarvestrateegia läbivaatamise teema. Nii nagu me teame, Riigikogul on siin veel, kui mitte selle, siis vähemalt järgmisel kindlasti ka teemasid, mis Innove teatud tegevustega on seotud ja ka sealt võivad mingid vahendid vabaneda. Aitäh. Ain Lutsep, palun. Aitäh, härra esimees, austatud minister. Minu küsimus puudutab eelnevat teemat, mida käsitles juba Andres Herkel. Rajaleidjates töötavad karjäärinõustajad ja karjäärinõustamine viiakse sihtasutusse Innove. Millist kvalitatiivset muudatust sellest oodatakse? Milline on selle muudatuse eesmärk? Mis peab muutuma? Aitäh. Et sihtasutuse Innove alt viiakse nad töötukassasse, ehk või töökassasse nüüd on see nimi. Ja põhjendus on siis see, et kuna me oleme seadnud ju kõiki eesmärgiks, et riigis oleks vähem bürokraatiat ja riigis oleks vähe dubleerimist, siis täna nad olid Rajaleid ja sihtasutuse Innove all Rajaleides, sealt nad liiguvad nüüd töökassa on see nimi. Liiguvad sinna ja lähevad kokku, ka töökassas olid olemas täpselt samad tegevused. Nad käisid koolides nõustamas, tegelesid individuaalsete ja gruppi nõustamistega ja selgelt kaks dubleerivat tegevust. Ja nüüd otsitakse, terve selle aasta jooksul on toimunud väga palju arutelusid, kohtumisi inimese tasandil, et kuidas need kaks tegevust nüüd panna kokku ja kuna Rajaleidjas olid nad programmipõhiselt ja töötukassas on see tema põhitegevus, siis võtta need parimad eksperdid ja tõsta töötu või töökassasse. Ja nende ülesanne saab sama olema, tegeleda karjääri nõustamisega nii üksikute kui gruppi nõustamistega. Ehk siis nad käivad koolides, teevad individuaalseid nõustamisi, kui nad teevad ka siis ütleme selliseid loenguvormis terve klassi tegevusi. Millised saavad olema eksperdid alates 2019. aastast? Kas nad saavad olema või ka edaspidi? Kas see inimene oli ennem Rajaleides või ennem töötukassas? See nüüd oleneb igast üksikust piirkonnast. Sest kohati oli näiteks Rajaleides väga jõuline tiim olemas või meeskond, naiskond ja on tehtud väga selge otsus, et see kolib üle töökassasse. Aga teises kohas on öeldud, et toimub individuaalne siis ütleme kandidaatide läbi intervjueerimine. Nii et see on natuke erinev. Kas on mingi kvalitatiivne hüppe meie poolt vaadatuna? Ei, me olime karjääri nõustamissüsteemiga väga rahul. Meil algas ta väga kondiselt. Väga raske oli koolidele selgeks teha, mis asjad on ja mida nad teevad.
usaldus koolide vastu oli kasvav, tekkisid sellised väga head kontaktid koolidega. Aga selline, me peame ka ju aru andma ühiselt, et kui me siin loome mingi selliseid suuri loosungeid, et optimeerime riiki ja kaotame dubleerimist, siis noh, see oli üks nendest kohtadest, kus kaks ministeeriumit nägid, et toimub selge dubleerimine. Nii et see on see põhjus, miks ta nii tehakse. Inimlikult iga inimese tasandil selline muutus on rahutust tekitav, aga me anname kõik oma parima, et parimad eksperdid ei kaoks süsteemist ära. Aitäh. Monika Haukanõmm, palun. Tänan, härra esimees ja minister, aitäh vastuste eest. Saime väga teame ja saime aru ka sellest, et spetsialist on puudu ja tegelikult kuigi neid tuleb juurde, mitte piisaval kiirusel ja selles ajaperspektiivis, nagu meile võib-olla vaja on. Samas me teame, et see variatsioon, millest on eri vajadused, on väga suur. Ja kindlasti ei saa mitte kunagi olema nii, et kõik on korralikult ettevalmistatud, kõigeks valmis ja nii edasi. Aga meil on olemas väga häid keskusi, mida võiks nimetada ka lisaks Rajaleidjale sellisteks koolideks, mis on kompetentsikeskused. Võtame siis kas või Masingukool Tartus või Konstantin Pätsi nimeline Vabaõhukool Tallinnas ja neid on tegelikult ju veel päris mitmeid. Et minu küsimus, et see niikuinii meil ei ole spetsialist, et kas on ministeeriumil sellised mehhanisme, et kuidas soodustada sellist õpetajate õppimist nendes kompetentsikeskustel ja vajadusel isegi laste nagu võib-olla mingiks perioodiks toomine mingisse kompetentsikeskuse, et kuidagi rajale saada. Kas seda on mõeldud, kas see on reaalne? Aitäh hea küsimuse eest. Kompetentsikeskuse ja parima teadmise puhul jaa absoluutselt. Et kõik õpetajate täiendkoolitusel kaasatakse neid spetsialiste, kes täna nendes koolides töötavad. Koolid ise on valmis nõustama, kuidas me seda, näiteks see sama teise tasandi nõustamist võib-olla veel rohkem neid töötavaid inimesi ära kasutama, eks see on meie pidev töö. Et noh, kohati vahel tundub, et nad on isegi väga hõivatud, sest noh, tõesti ju küsimusi on väga-väga palju. Ja just tihti eelistatakse sellist kogemust, et hea, noh, ma ei tea, Monika, et kuidas sa selle olukorra lahendasid, meil on selline situatsioon klassis. Nõustamine üldse on ju väga keeruline selles mõttes, et iga üksiku juhtumi puhul ei ole võimalik seda üksiku külaskäiguga vaadata ja see on olnud ka kohati selle rajaleid ja kui ta on väga kaugele väga põgus, kriitika, et sel hetkel, kui te tulite, siis oli üks olukord, aga noh, järgmisel hetkel nädalaega seda last jälgedes on teine. Aga nüüd lühidalt, milliseid võimalusi meil veel on nende koolide kaasamiseks? Mina erivajadusega laste puhul ma eriti ei kujuta ette, et see laps ise seda koolikeskkonda väga muudaks. Mingid teatud juhtudel, aga noh, pigem jah siis ikkagi spetsialistide liikumise puhul. Sest noh, oleneb kui erivajadust me räägime, aga noh, näiteks need, kes meil koolikeskkonnas kõige enam võibolla on seal autismi ja Aspergeri sündroomi, seal ütleme spektriga laste puhul see keskkonna muutus võib olla väga keeruline. Et seal see stabiilne olukord on pigem oluline. Et nüüd koostöös selle 10-miljonise meetmega on see nõustamine väga-väga oluline. Et kohati see laps võib sul seal olla, see kooli võib olla väga väike kogemus ja kui meil on täna võimalik ka aidata päriselt, et noh, näiteks tuhakse sulle ettepanek, no ma olen neid näiteid siin ka toonud ennem, et teatud juhtudel aitab näiteks sellisest üsna väiksest investeeringust näiteks, et ise, et üldjuhul see laps saab klassiruumis väga hästi hakkama, aga täna vahepeal vaja nagu ennast välja lüütada, siis hollandlased on kasutusele võtnud ja nüüd ma tean mõned meie koolid ka, on lihtsalt vaikuse klapid. Et lihtsalt ta saab, ruumis on ta edasi, aga ta saab lihtsalt ennast vahepeal välja lüütada. Üli lihtne, parisaja eurone investeering annab selle võimaluse või näiteks eraldatakse klassiruum veidi teistmoodi, kasutate teistsugust mööblit, kus ta on vahe sein. Et sellised väiksed asjad koos rahalise investeeringuga on midagi, mida me saame, aga neid saab ainult siis kasutada, kui seal koolil on oskus küsida ja keegi, kes tuleb päris praktiliselt appi ja ütleb,
et antud lapse puhul me jälgisime, vaatasime, et need on need probleemid, mida te saate lahendada. Et ega see väikeklassidesse suunamine võib mõne lapse puhul olla just vastupidine, sest väikeklassidesse kiputakse suunama väga erineva diagnoosiga lapsi kokku. Ja sellel ühel lapsel võib olla teise erivaadusega lapsega palju raskem koos õppida kui võib-olla näiteks 20. klassis, kui tal luua need võimalused. Nii et see on nii individuaalne. Et vastan, ma ei teagi, kas nad nii tihti ametlikult seda teevad, aga üli tihti teevad nad nii, et üks õpetaja küsib teise käest ja nad on hästi avatud. Et nii just selliste spetsiifiliste juhtumite ja pigem just nende autismi Aspergeri puhul, aga need näited olid teil õiged tuud. Need koolid on need tavaliselt. Võib-olla see veel 2-3 kooli juurde lisad ongi see ring, kes neid nõustub. Aitäh! Aitäh, minister Mailis Reps! Riigikogu liikmed ei küsi enam täna. Avan läbirääkimised arupärijate nimel. Krista Aru, palun! Aitäh, härra Riigikogu esimees! Aitäh, proua minister! Selle eest, et nii hilisel tunnil, nii tühjas saalis, nii sisukaid ja asjale teemale keskendunud vastuseid meiega jagasite. Tegelikult on ju maailmas vähe päris uusi asju. See sama kaasav haridus toodi sisse eestikeelsesse haridussüsteemi sellel ajal, kui eestikeelset koolivõrku ja kooliharidust hakati meil arendama. Siis ainult öeldi lihtsamalt. Me tahame anda parimat haridust igale lapsele vastavalt tema vajadustele ja vastavalt tema võimetele. Aasta oli tõesti 1906, nii et väga ammu vaevalt, et meie sealt elusaid ja väga elevaid mälestusi teamegi. Kuid mida ma lugesin täna siin ministri vastustest välja, siis kogu see temaatika on ju niivõrd suur, et me jõudsime puudutada ka oma arupärimisele antud vähese aja jooksul ainult väga sellist selget pealist pinda, kuidas olukord on, kui palju on spetsialiste, kus midagi on puudu, kus on nõrgad kohad, kus on tugevad kohad, aga me ei käsitlenud ja ei puudutanud üldse võib-olla kõige tähtsamat lüli. Need on lapsed, õpetaja ja see kooli maja koos kõikide nende tingimustega, mida see maja ja klass ja koolioone tervikuna peab pakkuma siis igale lapsele. Ja siin on üks meie aja ja selle kauge aja suuri erinevusi, et aastal 1906 kuni 1910 räägiti põhiliselt just nimelt sellest, et me peame keskenduma ka sellele, et meie õpetaja, kes töötab nii erinevate lastega, et ta oleks kõigile ühte moodi autoriteet. Et ta oleks autoriteet sellele lapsele, kes alles veerib lugemist, aga ka sellele lapsele, kes loeb Sorinal suuri Jenoheva romaane tollel ajal. Ja võib-olla siin ongi üks võib sellised võtmekohti, mida me ükskõik mis küsimust haridusest puudutades peaksime alati paremini läbi tunnetama. Mida üks või teine muudatus tähendab kogu selles süsteemis. Ja kust on tulnud kõik need kahtlused üldse nende muudatusettepanekute ja kiirustamise suhtes? Need ongi just tulnud ju sellest, et me oleme võib-olla vähe rääkinud, kui väga oluline see muudatus on kogu sellise meie haridussüsteemi ja hariduse kui suure vajaduse mõtestamiseks. Me nagu häbeneme selliseid sõnu korrata ja räägime väga palju nendest tehnilistest, kohati väga tehnilistest üksik asjadest, aga jätame väga vähe
aega sellele, et rõhutada selle hariduse ja kogu selle süsteemi terviklikust tähtsust ja selle kahte võib-olla kõige olulisemat osa, keskset mängijat selles süsteemis, see need on tõesti lapsed ja see õpetaja. Ja mida peaks kogu selle suure temaatika juures veel kord läbi mõtlema, on, et kui me seda kaasavat haridust tahame edasi nii hästi ja tõhusalt rakendada, ja see on põhimõtteliselt õige, siis kas ikka on väga õige ja vajalik kuuluta või näha seda, et need kodulähedased koolid on üha rohkem määratud kadumisele, vaid me peaksime siin ka kogu seda koolivõrgu haridussüsteemi korrastamisel mõtlema sellele, et kõige olulisem on väikesel lapsele vastavalt tema võimetele ja vajadustele käia ka kodulähedases oma enda koolis. Nii et siin on ka selle haridussüsteemi, mis niigi on väga mitmekesine kokkupuutumus kõikide teiste meie elu valdkondadega. Nii et jõudu, proua minister, ja aitäh! Rahvasaadikutel ei ole rohkem kõnesoovi, ministeri ka ei ole kõnesoovi. Lõpetan selle küsimuse arutelu. Vaba mikrofon Riigikogu kodu- ja töökorra seaduse paragrahv 157 alusel. Kohtume homme.